O te whatalawhatu I le tunu ule nei tai au fau, wha maa lor whalau manuia. Si whonga le lau mua wa mataria lana tautua I le aso whareili o le aso sifuru whae o le masino iulai lua whelua sifuru tolu. Alo mai au le tātou sānu ngā lotu o le ataita ia le sunga le toi ina whaatonu. Ia Reverend whaatuli tuli setu mai le kālesia, whaapotopotonga ke usiano Samoa I Heart Valley. Usi mai a le whaafonga. Ia vi ia le atua I nei tai au. Ma le fua mai whanunga le lei si o tātou atunu. E whātalofa antua I le pa ia le au whaafonga le nei tai au. Mai se le li pule ma le au whainga ruenga o le whafonga o Samoa. O le lau mua o Aotearoa. Tālofa lava. O maia o le a tātou tāpua I atu I le atua. Tātou talo. Ua usu atu lo o tanu I o luma le li ie le nei tai au. Ina se ie whaafonga ina lo mātou loto whaafetai tele. O lau tau singa I le pō o mawai atu. O le whaatupuina o le mālosi ma le fia I fe au mga luenga o le nei aso. A o le tāpua inga o a osi nei. La ngona lava lo mātou whaatau wa. A o lau fio mātou te loto te tele ai. Fio maia mo I mātou we ala I lo nganga. Wha ia ina mea mātou te whai. Mātou tau tala ai I lo lofa ma lo wanga le lei. Ina ia fo I lava le vi inga I lau fio. O la mātou talo lea le li ie. E ala atu I lo suafa Yesu le li ima le whaola. Amene. Le a tātou pese atu I le atua I le vi inga o saunia. Ole tusi faitau ole mātaio I lon tau pues fung malevalu ole fai up mua e whangata mai le fai up e iwa
whaafafonga ia fionga pa ia le atua o te whaitauina. O le aitu aso wa ne ai le au so ia Yesu o whapeane. O ai e sili le malo le lang. Na wara au atu ai leo Yesu i tamaititi. O whatu i ante ia i o lantou luma o whapeatu. E moni o te whaiatu i ante o tau. A le li ua o tau. Ma avea i a pei o tamaiti. Tau te le sao lava i le malo le lang. Le nei, se wha mauralo o ia i ante ia e pei o le tamaititi nei. E sili lea i le malo le lang. Ai se talia si tamaititi whape nei o nolo ungoa. O ia talia oa. O ai se na te whatau suai se tasio i lantou nei e whatawa. O e whatuatua i antea. E le lei lea tangata. Pe ana no noa se mahana. Se maa olo tele ilo na ua. Whaangoto ina o ia e le moana loto. O i TALOFA i laulangi i mea e tau suai ai. Awa e o mai lava mea e tau suai ai. E ao ai. Ae ui lava i lea. O i TALOFA i lea tangata. E o ngai ai i le mea e tau suai ai. A whai foi. E te tau suai i lo lima po lo vai. Ia tu ese. Ma e la foi. E leiona e sao i le ola. A ua lima moto. Pe pipili. Ai le anga pe ala fo ina oe i le afi whaavau mo lima e lua. Mo vai e lua. A whai foi e te tau suai i lo mata. Na sali e seia. Ma e la foi. E le leiona e sao i le ola ma le mata e tasi. Ai le anga pe ala fo ina oe mo mata e lua i le afi kena. Whaamanuia mai le atua. Ia nā fionga o whaitawina i le nei tai ao. Na ia tū maua tupe ia te ia le vi inga. Ma le whaamanu o le whanetanga. E whaavavau lava. Amene. O le whaiupu e lua ma le whaiupu e tolu. Whailea ma autu o le nei aso. Ona wala awa tuai leo Yesu i tamaititi o whaatu i ante ia i o lantou luma. O whape atu e moni o te whai atu i ante auto. A le li hua o tau. Ma avea i a pei o tamaiti. Tau te le salava i le malo le langi. O le se sili na whai ele au so. O ai e sili i le malo le langi. O le au tū le nā o le nei aso. O ai e sili i le malo le langi. Ma nei a fo i le sili mo i tātou le nei tai awa. Awa o se fesili e anoa ma tāua. Awa o le upu sili. O se upu whātupu vevesi. O se upu whama lepe a inga. Whama lepe nu. Ai mai se lava o le kālesia ma au lotu. Awa e sini o umalava po ai e sili. Ai mai se lava e na mua mai. E le vā ma e na muni mai. E o lava fo i pa ia whale atunu. Toso mai lava i whainga au lotu ma e kālesia. A malele fo i mawhetalai. Ia whaalo longo tangata uma maustai. Ua le ngata e nā. A ua toso mai e fo i mawha ai longa o le ata mai. Tu langa whale malo i ngā luenga. Ai meise fo i o le tamao a inga. Whaali le poto. Lau le mativa. Nisi o a inga. Male vai o isi. Ai lawan si la fia Yesu whawhitau le nei o na taimi. O le ao o mai lava i o tātou foi taimi i nei. O le tau wanga po ai sili. E ese le anta mai o le li.
i le fofoina o le whawhitauli. O whaleo mai e lona au so i a te ia le whawhitauli le fasili. Oi e sili le malo le lang. E fasili mai po ai e sili. Ai tala noa tangata. I e loto mauralo. O se fasili e tā tele. Ua whai ma upenga e tātau mi ai la ngona. Ma i ata tau o isi tangata. E fasili mai po ai e sili. Ai wala au Yesu i tamaititi. Ma whaatuhi o lato luma. Moni o te whaiatu i a te outou, a le liua outou ma vea, i a pei o tamaiti. Tau te le sao lava i le malo lang. O le malo, o tala i ina, e Yesu, o le malo, e le o se malo sa ili eini vi inga, pe sa ili e fo ini au tautua. Ai o le malo, e te au nai moisi. A tonu o le tamaititi na wala au e Yesu. Na wala au a sau loala. Ma nofo i le mea na whaasino i ai. O le winga le nā o le wala au sau loa. Ma nofo i le mea e whaasino i ai. Le ali a mi o le nā o lo sa ili e Yesu. Wala au loa sau. Ma nofo ma whaalongo. O le whaalongo ma le ustai. Whai mai se tasio. O li whai se auta ua i engelani Archbishop wa William Temple. O se whai se au tauta ua tele i Peritania. Whai mai ai, I never sought and never refused a position of greater responsibility. Tele i sa ilia hau. O tele i whaafitia fo i se tūlanga e tō fia ia e tele ni ona tiute e whaatino ina. O le filosofia le nā le whai se auta tauta ua o le kalesia. Na te le whaafitia se awanoa e au nai. Tusa lava pe whaingata na te talia lava. E muli i le mea e whaasino mai e Yesu. A o se tasi o whai se au Amerika. Whai mailan na whaamatalang. E lei tele so na au ina. Ai mo o tau. Tau ma whai ia maua uma o tau whailonga. Ma whao ngā le lei mo le atua. A wā ilana vai. Ua tele le awata mai. Ai ua whaalu lo lātou malosi. Ma le ata mai le sa ilia o le tamau ainga. Ma mea tō tino. I le tele o lātou tuspasi. Mo lo lātou lava le lei ma le whamoe moe. E maua ise tūlanga mawalunga e lau ilo ai. Sau nia e le atua lo tātou tūlanga mawalunga e le lalangi. O i tātou o tamaiti. O lana whanau. I le whaiupu e iwa i le whaiupu e. Whaiupu e fitu e o le whaiupu e iwa. Whai mai Yesu o i TALOFA. I le lalolangi. I mea e tau sua i ai. I lātou ia e whai. I lātou o ewa ai i tangata loto mauralo. O ni polonga i ai lātou. Leiso lātou au ngā. A wao i lātou tangata le tau o loa ma e mātitiva. E whai mai Yesu. Sili ai le tangata. Ona noa se maailo na ua. Ma whaangoto. Io e se le matu ia o upo le ali.
ai o le tauili na o le tangata na te le talia. Me se a i lantou whantoa o mai. Whantoa lantou i loa. O mai e poto mai e whaamao popo mai. Lantou a o e wha e le aiso lantou whantua tua. O i lantou e tamaititi lo lantou i loa o Iesu. O i lantou na o lo fetalai a Iesu. E pei o tamaiti lo lantou whantua tua. So se mea e whai atu lantou te whalongo maustai. O le whawhita au li tele nai nei aso u tātou whailoa. Whawhailoa i tātou e ia ti ngā ma ia whaingta. Mese lava lo tātou tili aru mai le fia awai. Ma fia tāpua i le atua. A ua vaai mai i tangata i ate i tātou. Ma lantou whaia ne winga pei i tātou o ni tamaiti. Tātou o tangata e talia leli. O le tamaititi e mana o pea i le fia ola o oina. O le vainga le nae mātango fie i le atua. A tātou le to e whana nau pei o tamaiti. E la ngona le fia i so se mea na te ai ma se mea e whalongo ai. A o se mea foi e tu atu i ante. E o i le langi lo lato fia. E le ngata inan. E le na o le tamaititi i a talia. A i a talia e ia le li. O le wana talia tamaiti. Lantou e whaamaro la loina ma whatau wa. Lo lantou manatu i le iti o tamaiti ma le whatau wa o tamaiti. O iele na. E le fia i ai leli. A o tamaiti i a lantou loa ma lantou stai. Ma lantou fia. I mea lofa le tua e tufa mai i ante i lantou. Lantou e tau whaase. I lantou foi. Lantou te whatu o tua nai. I a tamaiti. I lantou na. E le o i aini manuia. Ioe. Lo tanto o tunu whawhonga i nei tai au. O lo tō wala awina ma lo tanto wala awina. Ia whai i tātou tamaiti. I le malo le atua. Tātou te talia i le ato toa. Mea ua tufa mai. O mea lofa mo i tātou. O le manatu au tuo le nei aso. Hei ona whaitauina o ai sili. O la Iesu o le tangata whataua. E sili il tamaititi. E sili il tangata whatoa tofu mai tutonu o le ola whatutua. Awa a whaiatu le tala e wala au atu fo i e sau lava. Nofo lava. O le whalongo maustai. Tātou antunu ue, tele a inga o malepe. Tele au lotu o malepe lepe. Tele foi whapo tonga, ale antunu, ua tālu iai ma whaalongo iai ma vaai iai. E whaasolo a ina malepe. Ai sea, e manatu a e na mua mai, o ilatou e sili. Whaalongo mai, a whai atu loa le tala e whai loa. Ioe, o mea alofa le atua e tufa mai. Ia i lantou o e whatau waa i lau sila ma la tātou waai.
a o Iesu malana silsila. O i lātou nā wae loto maulalo. I lātou tonu nā e fia iai. A wā lātou te maua le loto wha maulalo. Whai i lātou. Ma e o i le mālo le langi. A wā e le tau se tangata loto wha maulunga. Wha sau sili. I le mālo le langi lo nangafa. Ngata ia i lalo nei. Le atu no pele. O Iesu wana whaali mai. Ia tātou talia i lātou. O tamaiti. Ai mese foi i lātou. E tamaititi lo lātou whātuatua. Lātou nā mai tātou uma. Na maliwa i lo tātou li i whaola o Iesu Keriso. Ia manuia tele ngā luenga o le nei tai au, i le anga le lei mai o le atua, tātou talo. Whaafitai i lo wao o mai i le li ie mo i mātou. Whaafitai fo i mo le awanoa ua mātou tala noa lau tele ai i lo watunu. E ala i le poto whanei ono po. Ma le au nanga o lau au whai ngā luenga. Ina ia tofu le fale, le maota ma le laua o mātou tangan, ma whaafonga i lau lava a fionga pa ia. Whaafitai mo nei awanoa mātang o fie, mātou te whetuwha ia i ala i le whātuatua, e aoa o ina hai i mātou, ina ia mātou pe i o tamaiti i le loto maulalo, e vala au. E whaalongo foi, maustai. Mātou te o antu wai i o luma ma le whaalongo tele. Ina ia tele mai o manuia i o mātou lunga. Ai mese foi o lau filifilia o i mātou. I lau lava ngā luenga o whai. Whaafitai mo hala ua e whaasino mai mo i mātou. Whaalelea ai le soifua ma le ola au na o tangata. Ina ia mātou poto ma le fia o le ainga e tasi. E tino e tasi e toto fo i whātasi. E whialo whani ma whialo lo whai. I tutonu o mātou kalesia. Lea li ie lea tua. Whaafitai ia o onga le lei. A wae le fia la o fio i e vai ino. Ai mai se foi o le whaai longa tangata. Whaafitai tele le li ie. O ti ngā ia ua mātou whaia mo oe. Peitaina e ono sai e tau ave lama. E tau ave lama i lo tino ma lo soi fua atoa. Na ofo ina mai. Ina ia whai matau langa o le lenga. Ia iai so mātou wala e se ala fau e fatu atu. Mātou te sāwa wali atu ai i lo mālo e whawawau. Ia tū mawia e la o fio le vi inga. O le pule umalama. Nei se ia o le whawawau. Le li ie. E lena nā ina a wā ua e sila fia i mātou taitau tasium. E o lava i mā faufaunga o le tangata lava ia. O faufaunga ua whai le fia sili. O faufaunga ua whai le fia iloa. Ma le fia tauta ua. Whai ma mea ua tele ina fulitu ai nisi o uso. O tangata e fia whātasi mai. A wā ua mātou tau emu i a te ilato. Ua mātou wa ai maulalo fo i a ilato. Ua manatu fo i o ilato e leo ni tangata au ngā. Leli ie. Ua mātou whaia lava whaamasinonga mois. A ua le mawhai o na whaamasino fo le tangata ia i a te ia. Mai lo hai. O i mātou lava. O le fotu le anga masei.
le li e a fai ua mātou le whaalongo ma le fia whaalongo pēr I lo whetalai mai le o le sili I lau silsila o le tamaititi e loto ma na e whatuina I lumo le au so ma o ao ia te lato ina ia lato I loa o nā lof matalia whatamaititi mea mātou whai ina ia whaile nā mō vinga whamangalo mai lo watunu a whai ua se sa mātou au o nang mai se foi ni o mātou mawhauwhaunga e mare pele pe ai mawhtanga mawhanwhan ai o iatu I lawa fio whamangalo I mātou I le toto keriso lo mātou ali I whaola silsila alofa mai I sio nei I sio mātou watunu I le nei aso se au mga luenga ua ta ape iai o tangata whatutua. Ia o whatasi ma le alofa o lau fio. Tupu pea lo lato whamaone le whatino ina o lato tiute. I se au mga luenga ua wala uina iai lato. Mātou la ngona fo I ma le loto whaafitai. Nai o mātou uso antangata le au maori I nei aso. O le aso o te fuateina. O le aso o le tausanga fau. A matai ona te sāwa vali mo lau fio. O le aso foi e vaaya e ai I le langi. I fetu na lato taita iala I lo lato so I fua au ona. Whamanuia I lato. Whamanuia le nei aso. Ua whamanatuina. Ia whailea maola fau mo I lato, ma I mātou uma. I le nei e tunu ua mātou no nofo ai. Whamanuia na I o mātou ta māma tina mātutua. I lato o e mamai ua, fia maua le fisosoan. I anga le leitele lau fia I ate I lato. Lato foi ua whao soso ina le lio le lalangi. I lona whaoso so mai ia I mātou I mea mātango fie wa ai ai. E whatupu ina fo I le leanga I o mātou lo. Neli I e fe soa soa ni mai. Ina ia whatu I la loina mea leanga uma o le nei o lang. Ina whatu mawina lo mātou fie fie. E ola mo lau fie. Whamanuia le whongor lau mua. E li pule ma le au whai ngā luenga. La lato ngā luenga whai pēr. I lea tae au ma lea tae au. Ka manuia I mātou uma I se au ma ngā luenga I lato ua usu atu. Ia I lau fio mo I lato. Lato te maua I le oli ma le fia o le whamaon. I le whatino ina o lo lato walauin. Lato ua mamai. Anga le leila fia. Lato o whano noa, le tuai whamawhanawhana lau fia. O mātou te tālo lava ia. O tuai I o luma ma le loto whamaulang. Ia e whafonga ina whailo whinanga. Ai le o mātou loto. Ia I lungo le au whafonga. Lungo si o mātou atunu atoa umanei. Mai se foi si o mātou tunu nai o mātou ai. Le manu I e te le oe le tual tama. Le anga le lei silsili ese o ke riso le whaola. Ia mā futa ina pe I mātou e lo wanga. Nei e whawawau lava. Amene. O le nā ua whawhonga le tunu o te tātou saunu ngā lotu o le taio nei, le ngate leo nei vai aso atoa, tāpena ina le sunga I le whaiwhiauto ina whaatonu, ea Reverend Whaatuli Setu o le Kalesia, Whaapatotonga ke Usiano Samoa I Hunt Valley. Ea o le melea, ea mole tuele ngā whaafitai tele lava lau sunga, whaafitai mo tātou saunu ngā lotu ni vai aso, ea o le tatalo fo ia le tunu,
ia ngale le atu ma whamanuia atu, i lau songa ma whalitua, no whaalo, whapefo tapo inga le kalesia, ia manuia le nei aso mfuafuanga, ia manuia fo le tapina atu, fuafuanga, o lo naso sa o mua, haftai lava. O toi luas furu valu minuti o na tāne o le iwa, tāne o le valu, toi luas furu valu minuti o na tāne o le valu, il mele ia, o le atatu o sa o lo tatu proklame le ata tai au, no le tatu taimi, whaftai te lava le tatu tunu. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile ata o le tai au. Laugh of the morning. I'm at my apple feet to the van out, so fonga lo mua, ata o le tai au. E o le tātou porkalame le ata le tai au, nei fu tātou wheloa I pe whio na masani ai tai au ansa whareili, tālofa lava, a ma lōn whanau manuia, ia oa mai oe male ainga le tai au, ia tālofa lava, o le laumua o le usila le aruato I tātou whasalaunga, o le tautua le nei risi whonga le laumua Wellington, le tālofa lava, ia tonu sa manuia ma lōlongo le pō, mga luenga sa whenga i le tōtele, e le ua le wha I wholnia, so fo, I o le aso ma lōlo, so malo lo nei o tono le walua tau sanga tanu no famna tu ni sila le so nei fa popo I malo lo nga le fainga luenga ma onga ya tau tu lava nei le malo lo ya fia ia nga luenga fa salalau televise fale talavai ya fale o bakery ya le mawel fala fo ma tio tai au pampensini fale mai ya fui mu fiso leo ia to tele ina to ele malolo ya sonei ia o no tau tu ina o to ia malo to malu le fo la ele tau tu ala si fonga le mua eu folo fa to in fatalo fa to ai ele pa ia la fenga lunga to fie le tua talo fa lava dai tamam tina ma tu le to tau si lo lava lo sai tel tonu ya na to fie ala mai lava di tai au fa le lotu le lima sa o lava o mer termine ia ma lo lava swinga na lo langa tua lo fol tangata no fale lava ia fa no longo le tio fa tai tele lava mo tapo inga fa tai de talo ia lo mo ia fo tau tu nei la o tu tapo inga ma la o tu talo fa fere tu fo ia ma lo se le tu no ma lai fa nau fa le pe fo la to malanga mai ia mai fo o tu ua ia Wellington e posesi vai no usila malanga mo ia to fa inga malanga ia sa le mua tau fa mua le fo la tatu wanga ia tu fo ia o nei o le aso atai au, ma le sa, tu se tolu aso ia maloloa. Ia ona, to ia ilo leo ngā luenga ma onga i le aso ngafua.
Ia pe ona tātou loa toi fo i tamaiti a onga i le nā vai yaso. Ia o le tautua le nei mo o si fonga lo mua am talila na tautua. Tātou lo i le fale mai ma le fale pui pui lo fātou por kalame taini ala ula fala. Espesenga vi inga o le si fonga le lo mua. Malofa tai te fatalofa tu ia o tu umala foi a polo tu ia lo fatalofa mai family mai ia family at foi fatalofa tu lita fo tala o le tau mo le nei taimi o me lo fiso lo vai tau le so langi le nei tau fa pe foi le aso tai au langi le tau lo winga o le taimi ia e mo le vau
tulou. O le aso sa, o linga mai e paolo le aso sa, o le aso ngofua ma le aso lua, o le aso fau e matualangi le ia le tau. Aso lulu, ma le aso tofi, o le aso fau e wha malu malu. O le aso fareile e langi le tau. Ia o le malu lua le soe valu, o le mafanfana e se fulu mo le ono. E tau le mata faonga le ia aso malu lo. Ia fa pe alu so faiva, ia o e ilo lava le me tau na fai fa mua lava le usao le mu. Fai lo fo ise o le ainga po fe alu to faiva le iaso. Wellington na sua le tai ne le vaveao to e 5 minute le lua le vaveao. Pe le tai Wellington le 5 minute te le valu le tai nei. To e sua le tai le te le titio le lua e le au auli nei. Ona to e pele o le tai Wellington le to e lua sfultolu minute i le iva i le pona nei. O poli lua, ia o le na pe le tai nei le vaveao la te tasi. Sua le tai i le to e sfultolu minute i le fitu i le tai o nei. Pe le tai le to e 2 minute i le tasi i le au auli. Ona to e sua le tai le to e 5 minute i le valu le pona nei. Le tala na o le tau ma le tala o le tai. Ia o la foino tupe le yaso ia. Tasi tala ni usila ma ua lau tupe Australia iwa tasi sene. Tasi tala ni usila ma ua lau tupe Amerika i ono lua sene. Ia o le tala fiti le soa tala taulu sfulfa sene. Tasi tala ni usila ia ma ua lau tupe fiti tala taulu fa sene. Ia whaftai foi leanga le nei utatu ainga i Samoa le utala ono lua sene tupe le soa. Tasi tala ni usila ma ua lau tupe Samoa e tala ono sfulu lua sene. Ia ma le paanga tonga le ua. Tasi tesi tolu ono le paanga tonga i le asole nei. Tala ono sfulu lua sene le wil tatu tupe pe afia la fosa usele ni le yaso. Ya, manu te le ina fuafuanga o le lei tai au ma le lei yaso le tatu. Tino, ula mano whamilianga wa soifua. Awhai o whafonga mo nei lo was whanau le aso sfulu whane o le masino yu lai manu i tele lo was soifua. O le emaili level na pe afia main whamilianga as whanau at samoacapitalradio.co.nz. O lo ili tatou tusi whaitau o le sol, tusi a whailaunga iwa wheu pa sifulu. Whailaunga iwa wheu pa sifulu lo ili whaitau le nei. O mea umaua e iloa e whaia e o lima. I nā whaia ia malo malosi. A wae le eise ngā luenga po o se mawhau, po o se iloa, po o se poto i le tunga mau. O lo o e alu atu iai. Io e. Ia, ua whamau nia lava le tusi u tātou ilo foi. E o umma tātou i tunga mau. A whamaila le foi tau ma whaminato le whailau. O mea umaua e iloa e whaia e o lima. Whaia ne iloa manua maua lo malosi. A wae le eise ngā luenga e whaia. Po o se mawhau, po o se iloa, po o se poto i le tunga mau. O lo e alu atu iai. Ia ma o alu atu iai. Tatawaine i le tele o tangata mau mea ma i la tau e a. Ia. O la ua la tau iloa ea la so mai noti. Ia. Tatu si e whasoa la tau tamau ai. Awani mele le e fia whai la so nei. Whai manu o maua lo malosi. Ia wa atu se i whai pia matua. Ia ua teimina ua mau atu le malosi ua whai ifo. Manu ia lo waso i fua le pesa nei mai a Willi Tavita. Whamanu ia ilo waso i fua. So mawana whaile atua A ese ai ole nei aso malona taua Wa ato ai se si tau sanga wha au popo lo so i fua Mono le lofa o le atua Malana pule wha so i fua Wai ele tangata wai o manatu mai ai Le tele o nei tau sanga wai a foa i mai Fohi le atua le vi inga le wha manu ma le wha whetai Aua ua ono mea matatau wai Ia manu Ilo wa sofana, Emmanuel.
toa so whanau. Lea tua ele ma se ualo na fina ngalo. A sa moli moli le nei aso e ale le tatalo. Lea tua whaafofonga tatalo. O lea tua e tali mana o ia fo'i e mali e ai o tātou mana o whaafita uli whetai ai le o langa o mai o le tino e tapa tau tali ai le malanga whaafetai lea tua i lana wha malo lo mamana mai malo si ai maula i le tele o nei tau sanga e Manuelo waso whanau e Manuelo waso whanau e wha Manuel lea tua i lo waso whanau Manuia to waso whanau, e manuia to waso whanau, e wha manuia le tua, I to waso whanau. Ia fia la ia le tele o au me alofa. Se me alofa sili nai le mana vaola o le fina malo le atua o le tia e le maseua awa e wha I fo I le moto ai e toli fo I le matua mai le tau pati mai o ai ngana lua Venga wa aia ia e mamana lea tua Tātou te talo ia wha au popo ina e lea tua O nisi aso na se mana o laua tua ia whaia pelo fina ngalo Ia Manuelo waso whanau Ia Manuelo waso whanau So whanau, e manuia te waso whanau, e manuia te waso whanau, e wha manuia le tua, I tō waso whanau. Le aso tatou ria le aso sfurfau iulai. O le aso nei tusanga e tasi valu iwa o na mai ai ia le malanga wha misiona ia al tangata nei maununga foi le kalesia o le aso fitu toi fio mai o Elder Joseph Henry. Ia Elder Joseph Henry Dean. Na malanga ta amilo I Samoa le sol tusanga tasi valu iwa o na amata i le aso sfuru valu e yuni. Ia il tusanga e tasi valu. Tasi valu. Ia ai na mai ala ile aso nei tusanga tasi valu iwa o tu sai lua tusanga ola na misiona na malanga ta amilo ai Samoa. Ia mangalue ai. O le aso nei tusanga tasi iwa o fa na saini ai e tui manua Elisara. Ia se whengainga le vaa malo tele o meleke tu ina tuele motu o manua I lalo le vainga al malo Amerika. O le aso nei tusanga tasi iwa tolu lua na fato ai loa ai el pale mia o New Zealand ia o ia foi le minister vai fa fo New Zealand na taimi te usanga te siva tolulua o George Forbes fapea o ia iloina o le fai unga te usanga la valeta siva tolulua o la mai al fa salanga o le te ia le mau ia o Olaf Nelson ia o lena ia tau ma fai ia fa umila no fo New Zealand em fa sala i pea ia o le tulanga na ia i fa pea le manuia lon tau fai
ia ai o le aso la le te usanga te siva tolu ono na malanga ilo i Samoa ta ita i o maun fa asala mai ni usila o Olaf Frederick Nelson ia na whapena ona so sonia isi ana whanau teine i lato whainga malanga na lato o whaatasi Samoa le so o Sina, o Kama, ma Olive i ngoa o whanau teine sta malolea o ta isi Olaf Frederick Nelson malanga i Samoa le so te usanga te siva tolu ono mai alon whaasalanga tuli ni usila o le aso nei i le te usanga e luafe ma le lua na se Silverstone o le malo falani o Jack Weiss Chirac. Ia whapea o le aso e fia i fōi ma whilo i ma le tunu. Ia whaafio fia tuale si ali i malanta mai whana. Whana le Palestine se tulo. Aina misi. Tanga lole li le whaasanga lanta mai whana ia te ia. O le manatu o la ua la vea le Palestine. Ia na vavena o tua il moto tangata mtawhia o ia ma ave ilo leo. Pe alana ta uon wha mawina i tono talafasol pito wa ana pātonu la ana la vea le tamalo Palestine le. Se manua le aso nei se manua maliwa te usanga luafa malua. Tato talana to e mon whapuponga tai masani whaftai.
Tasi minuti ono tue le tale le vanu tai ona sforeile le so malo no ni usila nei e al pese mersunga jo fai lua ta longa a mata le malusa mo sfurima te usanga nei o le sto na yo va so mo le so sfurlua le o you lai ta aloi mal au malo sia ya pani ya o le tu ul tatu au po le la malanga tu ya pani le au po o malanga foi o wa le ta longa fai tulia ya tele foi ta longa fa yo ngol va so nei ya fi aile au ya pani ma le sfulima filfiliani usila o le au o le peleki ma le au Africa South Springboks faita longa i Mount Smart Stadium ya ukilani ile aso atayao ya ma le vavela sa o le au le Pumas ya Argentina ma le au Australia le Wallabies ya fa pela faita longa le Warriors ma la piliki ya foi eu mai mo le fa un le va yaso ya le idea so malolo yo tele lo po au fu angol le yaso ya ki mai pela ulitio e o tu lavana le lima de fiafi ia le tatu tua ai alo mai tatu tana nei mai Samoa faftai So i fo manuia lo tatu tunu i le nei fo yaso fo ai ole fai unga fo ole va yaso tiu te mga wenga mfe au. Alo mio se whao poponga o tātou tala mai Samoa. O loo i eil whanau nangol komsena o ntangal wenga o leo leo, au pa au longo i tenu Filipo, e na ia iai se isi foi numera whao popo malo le malo e sili atu maleafe, e tā pena pena i mo le taringa malo a Samoa i le tausanga fau, e le fontanga te itai o malo le taupulenga leo suia mai Samoa. Whae loea ua pa au, e silia ma le ono se furu malo le malo na whaatauto ina le tausanga te nei, silia ma le wha se furu le tausanga nei, ai o lo mo o mia pese isi wha o poponga, mo le wha moe moe le tausanga fau. E lima se furu ma le ono atunu o le taupulenga o le a fono mai i Samoa, e mai le atu Afrika, Caribbeane, Amerika, le atu Europa, Asia ma le Pasifika. Wa lua se fulma le ono le au whae o whaontanga tanu mai tausanga na amatalia i le awhiva se lau fitu se fulma le tasi. Mai tu wha asole ia tunu o le taupulenga mo le tailua tausanga. Rwanda le sa whai ele whaontanga talu e nei la aso so oi ma Samoa, mai na silia ma le ono awhe le au sufono sa awai, e au fia i ma wha urulunga o malo e lua se fulma le iwa. O le tāpenanga le nei wha moe moe tā ua mo le atunu, o lo ngafa lea malimtanga wenga le waa i fafo a Samoa. O le lata i le tu lai ono le waweawa na le la, ai alu ese lo ma le wafo wa whaangote sa valalo se tasi o waa a le ofiso whainga whaiva, ma le uta o pole whaalalatai a sa tāpena mai le lua vaiaso, ma le wha moe moe o le a te tau i ngā taiane o a fio anga e lua o whirifilia mtanga luenga, a fio anga o whale whaama piula. O se tasi neo wha moe moe ngā le malo ma le ofiso whainga whaiva, e na ia maupea le i a mō whaangotanga whainga whaiva le atunu, e le ngata o i a makete atu i whafo a o le whongatau ma whafoi o tātou lawa tangata, e ala i le au whai whaiva le atunu. Le whionga le minista o whaato angam whainga whaiva, le whionga la auli le o tempola te Valfosia Schmidt, na ia toe whaamanatu le atunu o le tāwa tele o nei fua whanga le malo, e manui ai tangata lau tele. Ia, o le whamoe le so ina ia whakipi ina nei me whainga luenga. O i lava le paia man mamalu o tātou atunu o ngā i o ngā sami ia. A le o tātena le lei whamoe o tātou tanga luenga ina ia paua. E tūlanga o whangotanga ina ia o whanga whakasi. Ia ma whingota upa ia o ngā sami, mai o ngā sami. E mawhai eina maua ia ma whingota ese a wale ngā ina lau whaiwhaiwa mō tāmawhitanga le tero. La so nafi sa papi na ai fōi mo tere sa la whai ngā tai vai ma leu muenga ia ma kia. Wha moe moe lava le tasi. Nā mai tau te vai mai lava i penga whamtalanga ia olo o a ngai mai le neipolo keti wha wau. E whapi ina pēr tātou kore la lata ai mai te fōi tūlanga o tātou pole mamau, e a nia i tātou o lia ma whawhamota la poa. A tai au nei la mona le ngā mawhawhatai, o tanga ruenga le FFA,
tātou whaipaanga uma e le SBT, ai mai se i a tātou Palo Amerika, malato uma lava lo iai whanoi moe lo latou sosoani mai i tātou tāpenanga umu nei. Ia, tāu se ia le rofo le tua i lo wale tau tai au nei. Ia leo ngato whatasi mai latou o mai whatutua whapuina, Te talo atu le fionga le minista e nuu mawhio anga o lo te tau i nai neipo le whangota. Ina i o latu tau sia mawhaia, ona sa iei fo inisi o pole whangota sa whaalenga ina inisi o tau sanga o mawae, e nisi o le au whai whaiva. O lo iei se moi mitinga le whaamasino le whaamasinonga whaai tu malo, le fionga leota Raymond Schuster, ina ia fausia se no whanga po sa mota, e whaapitoa le mo le toe fōfōino soi fuanga o televou la iti, lea o lo momoli atu pe luma le whaamasinoga e sori ngā tula whono. E ui o lo iei au unanga o lo whaatinoa lea fo i fuanga, peitai e nā o le whaatasi le vaiaso. O whaasalanga whaafalipui o lo tuina i tupulanga televou, wa maita wina le finangalo o leota, wa leo se fofo le leile mo lātou whaafita auli, e mo miai se no fuanga mautu, e whaatino ai fuanga yaso uma, e toi fuafua se soi fuanga fau mo i lātou, anga i atu ilo lātou lumanai. Peitai e ui i ia moe mitinga, ai o le whaafita auli o le liailo se vaianga tupe whaatino ai fuanga i pei o nei mo mia. O atunga lunga o le whaamsinonga le temile nei mo lianga o tupulanga televou, o lo o anga i pei lunga le whitawa o whai o le lātou i mo li atu mai le se fulu tausanga e o le se fulu maleon tausanga le mātutua. E whaamaumonga o le lua fe se fulma le valu, e toa se lau fitu se fulma le lima i lātou na mō lia. Lua fe se fulma liva, e se lau valu se fulma le lua. Lua fe lua se fulu, sa le mautu whaamaumonga o na o le whaama e o le COVID-19. Lua fe lua se fulma le tasi, se lau lima se fulma le wha. Lua fe lua se fulma le lua, se lau fitu se fulma liva. O le tausanga nei, mai a Januari le masino unifa to amavae, e toa lua se fulma le valu i lātou na whaama wina. E iei ni so whaala puputonga whaakerisiano o lo lātou apo ina tupulanga televou, o tupulanga mai a onga teitasi, ina ia una ia leo langa whaaleanganga, e pui puia pe lavea ina mai ai lātou, mai soli ngātu la whono. O le vai aso newa sai ni e le fionga le minista wa onga ta longa maanga nu, le fionga se ula yoane tu au, e whaipa anga ele malo sa Mobile Company le Samsung i New Zealand, e visosoani una ia i whana wa onga i mata upol whaasai e nisi, matematika, whaateknolosi mal whainsinia. O le whainga pa anga o se tasi leo matati a wa ausia le matanga luenga wa onga ta longa maanga nuu, e te pu e le soi whanga o ino alo ma whanau, a le atu nuu i tutonua onga. O TALOFA wia mai sa mo morfa i uhan leifa yaso, manuia tele le tātu tunuu, whaasoi fuia. TALOFA lava o talafou ma le si ufofongo le lau mua mo le nei tae ao, o le aso se fulu whaiu lai lua afe lua tolu. O le aso o o whaamamalui nai le aso tā ua o le matariki po o le mata alii i le ngangana Samoa. O le tausanga lona lua le nei ua whaamamalui nai i totonu o Aotearoa le aso malo lo o le matariki, o le amatanga o le tausanga foa Maori, ma whaatau ai fetu e iwa i le talitonunga a Maori, la tau te taia laina le tutoonga ma le seleselenga o fua o whaatoanga. E tele whaafiafianga ma whaamoemoe o lo whaanga solo i le atunu o atoa e whaamamalu ai le matariki. Ua whaasalaina se whai pisinisi malana au whainga luenga e toa lua i Northland. Sa la tau whaangai o ia ma whaia ni tusi fo lau se i ni whainga tau whaavalea e au fia i malai sene aveta avale ma ID mo ma lo au whaatasi e whaatau watu i isi atunu o le lalolangi.
O lea vaenga na tula ai lumo le whaamasinonga whaavao mālo I whanganui le aso na nafi. Ma sa whaatau I whawhato New Zealand I lungo le ini taniti ID, ma tusi whalau sese I Amerika, Peretania, Kanata, Japani ma Ausitalia, pei ona reportia ele ofiso tiute. E se fulu afe tā laua whaasalai naile ali ipuli o le pisinisi ya Anthony McNally, ma nofo wa aia I le tolu maasina, whaapea malana au whainga luenga e to alua. E tusama le toa se laua li ima tamaita ai ilea o ngā musika I le University of Victoria, na tu ufatasia se konoseti I le awauliana nafi I le University, whaalia tuwailo lātou te I le tele o ngā luenga whaia o ngā o le awha amuta. E tusa o le tasio vai tolu o whaia o ngā ilea o ngā musika, o le awha amalolo mai I ngā luenga, e au fia I totonu o le lua se lau ono se fulu o ngā luenga, o le awaea mai le University. Na tautino ele malo I luma le whaamasinonga, lo lātou le muli ta ia o la lātou tu la fono o le suinga o le tau, na whaia I le masina o te se mataluai, a o iai lalo le taita inga a Jacinda Ardern, na molia se vasenga o lo ia le malo, ina ua le muli ta ia tu unga o le tu la fono o le Zero Carbon Act. I se ngai o inga na whata I ai le whaamasinonga mo le taimi mua, na tautino mai ai le malo, o lo o sao le wasenga o lo ia, ma o se sasi lea I le malo, o le ata pena lo ia mo le swing o le tau, e toe wala au le mata upu I le masina au kuso. Na whaafetaia I le peristene o le wasenga o lo ia, Brown Carruthers le malo, mo le tautino ina o la lato sasi I lea mata upu. Ua silio na vavele sawa o le siitia I lunga o tau mafa talu mai le awheiva se lau walu fitu I New Zealand. E tasi te simaliono pasene na siitia I le tau mafa I le masino Yuni, o se siitanga tele lea I se masina talu mai le amatanga o le tausanga. O le tau o fuala au aina ma fuala au faisua, na siitia I le valu te sima le tasi pasene I a Yuni. E iwa te sima le lua pasene na siitia I le tau mafa I fale ainga, ma le se fulu tasi pasene na siitia I a ano manufasi maia. O le atoi whaafoi se tasi o iwi Maori, se tasi o whanua na whaasao mo le whanua tanu I Rotorua, ma o le awhisosoani lea mo le whaungo whale I lea vaenga o le ai. Na whaalawi loa whaalawa I tele mai ele pule ngā nuu, e tolu te sima le 5 hektea o le whanua o le atoi whaafoi atu I le iwi, o se tasi o polo ke te le pule ngā nuu na amatalia I le lua whelua tasi, e iwa afe fitu se lau wha se fulu whale e mo o mia le whausia ina I totonu o le isi tolu se fulu tausanga o lumanai, o le aso valu o au kuso e tapuni ai le whaatalatala noanga o lea mata upu. Ua whesilingi ai le toa tele o tangata nao o atu mo tonga fitinga I se tasi o fōma I nifo I Aukilani, le mafua anga na mawhai ai o na whaawao na whaawhainga luenga ina se tasi o fōma I nifo, sa whaamalolo le tū mau. Sa whaamalolo mai le aso lua se fulutasi o mati le ali fōma I a Dr. Jacob Goldenberg mo se taimi le tū mau e le Total Health Dentistry I Ponsonby o na oni suesuenga. Pei taina whailoa le ti o New Zealand, sa whaauau le au nanga a le fōma I totonu o le tolu masina taluai. E valu afe lua se lau whaasfulu valu tā la le isi siti o se tonga fitinga na whaia e Goldenberg, o no afe fitu se lau tolu iwa tā la le isi siti, mo tonga fitinga e lua a Rao Jing. Pei tai, e le I whaataun uina le isi tonga fitinga. Na whato a maua muliane e Jing o le fōma ai o lo o whaamalolo. Na talo sanga Jing e toi whaafoi atu lana tupe, pei tai, e le Italia tu lava le fōma ai. E silia ma le tolu se fulu pasene o upenga o fesota inga pasi au kilani ua tapunia. Ona o le afa au wausol te te e ave pasi. O le te o le ono I la fiafia na nafi, na maua mai ai se pepa o whamatalanga mai le ofisa o fela ua inga I au kilani. E whaapea ele I maua se whaai unga I le whaatalatala noanga, na whaia I le va o le New Zealand Pass, o le kamupani pasi pito sili na te lei au kilani, ma le junio ave pasi. Ua tau fiai ele New Zealand Pass malanga uma pasi le aso, ma ua whaamalolo le tuma wai ave pasi e au noa ma se tutongi mo le taimi nei. E tele malanga pasi e le o whaatauna uina I le aso I au kilani, bei ona ripotia e le TV tasi. Tala mai le Pasifika, na vave ona tali le palemia o le atu Solomona e pui le malo o saina mai tu ua inga e whaapea, ua malama se tangata I vaenga pitosili o na tāua I le vano no foai o malo e lua. O le vai aso nei lea na asiasia tuai manase songa vare, I le atunu o saina masainia nisi o malilienga.
E au fiai se i o enga ngā lulu e whaatasi ai leo a mālo e lua, whaapea ai ma le tatālanga o le ofisa o le ame pasa a le atu Solomona i Beijing. Na lipotia e le Voice of America, e whaapea uauna ina e le United States ma Ausitalia, le mālo o saina whaapea ai ma le atu Solomona, ina ia whaalawi loa hau ilinga o le malilienga lea o le anga lulu e whaatasi ai a la leo. Na sau nosonga vare i le autu stala i saina, o le whainga paanga malo o taua tunu o saina, o le awala lea e whaanga solo ainga luenga i le lumanai. O le whaamanatu a le palemia o le atu Solomona, pe ona ia toi whaamaoti ai i sana saunoanga, e whaapea e le aise tasi e anaina le Pasifika. E le tua whale fo i le atu Solomona maisi atunu o le Pasifika i so o se atunu o le lalolangi, ma o i la tau atunu o atuto atasi, e whailava e i la tau a la tau tonu. Ai ua whaiti o ina i le taitai o le tua ngai le atu Solomona Matthew Whale, le palemia o no sana saunoanga i Beijing. Le ana ia whaapea tua i sui o le malo saina, ua tulau ele i lona nuu po o lona ainga. E le talawhea ngai i se palemia o na whaia se saunoanga e whaapea o saina o lona ainga. Pe ona saunoa le taitai o le tua ngai a Solomona. Ma ua wala awai i le palemia, ina ia vave o na whaamanino hana saunoanga na whaia. Talafowia mai le si ufofongo le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. Alfa fona te rau tātou fau, ia aftaunia fau e tāse Salem Sam mai Samoa, ia ma ana wha solo i nei i Wellington. O le taimi o lea ua 15 minute ua te ene le valu, e fo le swinga o tātou porkalamele nei aso e pei o le aso nafile na tu ina to le porkalamele o tala laurungo le vai aso, to tātou nei le afo le iwa. Afo le sifuru o le porkalamele o le ase singa e le whangaloina o no whianga i mai o le tino, manu i tau le nei o langa, le uta pena mai le sunga le whawhinga Reverend Whapepele teitu ave mai le kālesia na Sarita Samoa i Gracefield i Lower Hutt. O le talawhiawhia mo to iau kilani. E whaafe whainga maranga pasi se manue a whaina i le aso nei. A le ualonga mai, o le a whaataunu uina lava e le tolo poina. Pe o nei ale waweao le na i oe eitu e lua, e whaauau whainga malanga pasi le so, rono minga. O na ia pasi ia sa fuafua e eva lau whau malu le aso nei. Ia le lau uto e oe whainga luenga. Ia wha malo lava, ia te uto umalava. O lo ngā lui e pasi, ia po uto e pasi e ukilani. Uri uto whaivol nei aso. Ua sa tau wha fefe e pasi ia le purenga pasi e mesele ai o ukilani. O le a oe ave pasi. Ai o fua o matangata i le aso nei, ia rono minga. E matua i ngā wālare, pe alu al tiso, masua au, matulanga whapena. Ai le se tupe maua. Ia le uto e fo i tūlanga le lei. Ia le mele, ia talusia, ia tutongi lei nei tangata whai ngā luenga. Ia e le fe tau i le tau le soifuanga o lo e nei, ma tutongi le sa iai mua mua. Ia lono ina tau le whapale ni le tau le soifuanga o lo iai. Ia ma tutongi o nei tātou tangata. Ia wā tele tangata Pasifika o lo ngā lulu e fo i la wunanga o pasi. Ia, manui o tau whaiva nei aso. Tatou a mata e sina whawhiwhianga le mūle o le tai au. Ia mali penino tia whau ina o sulfitu minute o te ene le valu. Si ufonga o lo mua i Wellington e.
Leo to ama TALOFA bitoa ale digital i asfari le tasi e fa ilonga ta lima se lau tala cash te ono manu malo ai pe ala fo sau top up lus tala New Zealand pe sile tu fo i ainga i Samoa mai si antunu o le Pasifika e anga va ai fo i la to e fa ngale to tu ale click X e la fo ai se le ni Samoa tonga fiti ma Vanuatu fa toni lo sau top up lus tala pe sile tu mai dairy supermarket ma pamu pensingi mo so wa ai te ono manu malo ai i fa ilonga tu pe ta lima se lau tala i asofaraile taitasi. Digisal, better together. O le whaasisilanga tāua, e whaamana atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasi iwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau i lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia ai vaenga nei, o le ale te me mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le taimi mō mua, whaftai. Malo whaftai e le tātou whasilanga le ia te ulutai o nei, e a pewhuna whaino atu le vai aso. A whapea oe o se whaia onga o maua sau tikiri whaia onga wa onga amata, o le avanola le mo oe. O lo fia maua se whaia onga ia tu mau ia full time tu mau lona tūlanga i te tonu o le o ngā mata le e whakasa o ngā mata i Newtown e o le se lauvalu sfuru o le street ia le tauna le lei oe le tautala i le ngana Samoa ta maiti ia la atau whiangai e i lalo le lua tausanga malano i fo le 5 tausanga le mātutua ia ave lau tu si talosanga ia e avatu i le i meli lea e whakasa o ngā amata at extra.co.nz ia e whailau tusi ia whaatasi ma le CV ia mani au reference se lua. Reference la ia tu sao ni tangata sto lua e whaamaunia oe. Ia ona e la fōa lole le dress le na ia pe visili ia seidi fiti le o wha tolu valuiva lua o tolu fitu. O wha tolu valuiva lua o tolu fitu. Whaangata tu style sanga ile se lusi furu valu e ulai. Ia po le masina nei i le tausanga le nei lua awhia lua tolu ia whaftai lava seidi fiti ia o le center manager. Ia whaftai nisi leo tātou whaasila silanga mo le nei tai au ina uti ele valu minute lusi furu mele ono a lo le tau ata i malo fo i le whaio le whaiva i so o se mtatam so o se tiute o lo o ua iai po lo ingalu iai. Ia ute i loe e le se mafuanga la vave fiala i fua pa vapeo le aso malo matua falor pito i afu i fai le se malo longa ia wa la val malo longa ia o fol malo si wai telefon fuanga i fai le nei aso ia mo tatou fe malanga e le misi le aso fale la tupu i lunga ala tele fua o le aso pe alu se malanga ia pe no fo le fale ia pe vai se paka vole avita mai te fata fawai avele mani fai pula o ni moli apu fanguvai sanuisi ya tapua ya leo matua vole le tau fe turi solo ta maiti le ngata mola to fia ya mo fo la no fa malo stino nei ta maiti pa fai wo fiu no fo le fale wale langi le tau ile so ya ai o la tasta to pese ya o le fa wo wele ni se vai ngol tato proclame e fafte ya tu la wo mai e la vo ki me lo ni tio fa longo lo fatele atu proclame mo o le tai au tu tu al si fo le mo
Fianga la vea i Samoa me le sunga i le ala i fola lau vale sua. O le taimi o le ua toi luas fulo na minuti ana tāle o le iwa. O le i tangata i ua whaasala mai runga i whanganui. O le mafuanga. Ia ua maua tai lava ia whainga le auto tolu lea. O le lato pisinisi. La tau te ngao sia tusi folau atu na uma whaata watu. E le tusi folau Amerika, Britania, Kanata, Japani, Australia. E whape foi ia IDs, foi ia card, ia ale United Nations, e whape foi ia malaisene a veta vale. Le lopo i lea mauaila i sene lea na ngau itu pele isi vaenga. O le pisi nisi. O le whasalanga la leo te vai atu i. E le eise se whawhale pui pui. Ai e whaasala fo i lea e o e whainga aluenga mō tangata leo tele. E ta i sfuru wafe tā la sala le toa lua. Ale toa tolu le ta i sfuru wafe tā la uma. Ai toa lua la e whaasala i o e whainga aluenga mō tangata leo tele. O le sto tasi e lea i e whaasau. Pe ila leo wingo le tala. Ia ia pisinisi tau whawalea whape wanga wetupe. O leisi fo i lava e ngau te fia whamanatu atu. Te iloa e to tele o tātou ia e whaonga ina le api le ta o le messenger. Ia po le Apple na o le messenger. Leo ua whaingo fia e fso ta inga le teimine i so o se tangata i lalulangi. Whaonga e fo i le video po le ata e pue. Pe whaonga e te matamata tua i se isiolo wa inga po ila whatilua tala noa fuafuanga i Samoa po fia lava. O le rapita inga le fia watu. Ua iei lava nisi o tātou ua whaina i fo ina. I le whatete inga la wa. O lea ualu le tau whawalea nei lungo la u Facebook. Su e uma po ia uo. Ia maua loa le tele wa uo. No foloma whaonga lo uata. E whai ei se Facebook fo. Ai lafo fe autostusia ia uo. E whape nei la se fe autostusia. Ia whapela o tasi maiava la uo lea pe fia se laua uo. Ia lafo lolo fe autostusia fo le lea tasi whamon mole. Fia maua la wala so soni fia mo se tupe o no le ua. Po le asa oi ta lafu po se meo loka ia u. Ia mo masina tupe ia oe watu male account. Ia ona muti vale le alofa o tasi. No fo lo matu le tupe le account lea. Ai le oa. O le tangata lea ua ia whaonga ina lo uata. Ia ma talaanga. E whai eila na tau wha se. O le feseri la. E whawhewhena e si kia o la uo moi lea ua manau. Mise so son. O le sina fesili. E te fesili. O te fesili e toi e te oe.
e mānei ala ua so uma i te maua i altau whavalea lea, e whaonga i le api leo le messenger. O le ala u whainga e whai e mauti no, se isi olo ua inga lea. Wa leisi tu leu te iloa. E se nisi o tatou ua inga mau o, aisi whapea inu le messenger. Ai ei tangata i o la tau whai e le whainga na. E ona e se ai lea. Wa leisi tu, e te tauna ia oele, e tauna si a kia po oele ingoa lea no le account. Ai vai atu ai le o, ia le tauna e veise tupe. Tauna e vilia fo le telefoni te lupa tala noa, pe vili langa messenger, tu angele video lo whafsanga i le lei. Ia, aua lavana i whaia se tonu e au noa malo si le fia ma mauti noa. O no lea fo ua, ia ene utatu tangata o nā whaina i se leni le tūlanga lea. Ai a vea o se whafangu ma se whaamanatu. Ia mō tātou. O lo tātou iei lea so malo lo le matariki. Pe ia o lea so nafile na maa whaasoa tu ai. Ia iei fo se vaenga i te fia whaasoa mai a nafi o na umare taimi a lasa i nisi ni walau mai. Vili mai le tolu walu lima lu o whātasi, pole o whātolu walu lima lu o whātasi. Ia e whesuisu ia taimi o le tausanga, a o le taimi whape nei, ia e whamanatu ai le matariki, po le taimi lea o le tausanga fau a Māori, i tausanga uma. Tausanga uma e whamanatu ai pe o le lātou lea, tausanga fau i lātou tūwhoi maanga. E manatu e fwoi whetu, ia iwa le na tau lau atu i lea sona nafi. Ia i fwoi ni fitua sa mo e si le fia i au fia tua nafi le tātou whasoa. E mana e fwoi lo vili mai whai lo mai. Tasi lua tolu wha lima ono fitu walu iwa. E iwa la fitu ia le ngana Māori e tau le ururangi. Wai puna o rangi. Hiwa i te rangi. Wai iti. Wai tā. Pohu tu kaua. Tupu a rangi. O le tupu anuku ma le matariki. Ia o afu o fetu umana a le whamanatu. E o lapo na nei le tau te o ai whafope alangi le i le tau. Pe i loa atu la fetu nei. Ia le wa tatou i loa uma le tatou tali tonunga le ia. O mea uma i o le fuafuanga. O la e tau wala au mai a tatou. E iai le na whaia i lātou. Pea e so le salamo e se furu iwa. O lo tau mawhai mea uma le fuafuanga. E tau tatala mai mawhai loa mai. E iai le na whaia le fuafuanga. Ia o le ua whai loa le tātou so Māori. Io la mtanga leo lātou tau sanga fau. Ai e sa o fōli mon maule a mai nunga i. So stangata ai si atu ia oe ma watu tango i poloka. Ta pē e se marau api leo le messenger. O mai tau wina leo ngā te leo le api leo le messenger i tātou tangata. Whaingo fie na vili ai a inga i Samoa asi. Ia ma whao ngale video fo ile mata iai, matala noa tu silo matua, mastoina, ma le a inga i Samoa. Pe whai fuise ngā luenga, ia vili ia whaalima ia o leua, avel whale alunga o leu. O leo ngā ia, ai e ui mai noi nā leu tau whasese. Ia te lelo mone whale tonu e meisea, pe a se mo ia ia se isi o tātou. O le katoliko sa fotu ia o lo fautua ia onga ia whea alfani si fonga le lau mua sfuruiva minute le iwa.
Ke misa solo ili taulanga paleanga ima meto tino tangata. Tuia ona winga tau palea i pua ainga. Ele maua i ni au pi inga na le to ilalo papa male pa aluma ina. Samoa mana tua TALOFA e tasi. Samoa mana tua TALOFA e tasi. Ate fianga mai le kalesia katoliko i sa fotu fautuanga moa onga ina ia fealofani i o matua tango ia i e whaile mea onga ai tuu fusu anga i la tō lo tau fituli tono le mai ai fusu ai mama waila tō tupe ai amana tu volta mai titi e le onga ia i fia fusu malanga sa o ia ukilani ia tō le tai David tua ia o ila fusu ia i le aso a vea o ni champini o langi i le au panga mama po so se au panga lava ai tuu le onga i tamaiti i la fia onga ai alu o e fusu tono le maia. Whamaumonga ia na mai tono le ono masina talua i na mai a me. I oso fa inga fo ia ta o ram rates ia po le o fo leo tamaiti ta avale whaleanga whale o loa mwhaia na tu os fa inga a vei mea o ngā. E tolu se lau valu se fulu oso fa inga na whaia tupulanga talavou. Tolu se lau valu se fulu. Oka solo. Ia e lua se lau sifuru valu i la tau, ia pe lua se lau sifuru valu mai osfa inga ia, sa mawhaio na mōlia. Ia e tele i lava le nuu leo waikato, ia ma le nuu lea o au kilani. Mena lau whea tuai, ia ai e ila anta meiti wha pefo leu lava vali. Anu ta alo ta anongo le whaipele. Le lopo lo nu mana ina ai tuu ia o loa le aufai o loa mfale o loa le aufai fale o loa. E o atu e itangata e la tau tupe fa ia la tau whatau.
e pio se whaamanatu mana ia le nā. Whanoro atu tātou tana mai Samoa ia o mana mia lava e le tātou mālo ni leo stotele a wā tāpenanga o le whono le tausanga fau. Whono le whai ia o ke topa lua whenua whā. Vai te ua whailau whai poiponga ia o ke topa i Samoa ia o le matua tumu o le tātou tunu. E mauti no aile ai mani whalitai ni mālo to e avanoa le taimine na. Luma mai o ke topa matua ko ke topa le matua tumu ia e fua oi. Whai oe le tonu te ua whailau as fia i Samoa ia o ke topa i ona le ofi lea ma le oi lau malanga o le tausanga whau e tupu e le vaenga le nā. Tāru si e mauni leo. Ma tau ina fwoi wha unga leo leva ia so le tātou tunu. Tau whai pēr mtanga luenga ia tupu pē lunga nu mela o i lātou tau tuina si o tātou tunu. Ia o tēlo fwoi. O le solo inga fau lea ruatu ne ia laua o ina leitu la fono ia o le whaatinonga o le ngā luenga. Manuia fwoi whai ngā malanga o tau e malanga i Samoa. O le isi tu e mana e fwoi tala tuaile leina. Tātou ia e malanga so. O lea mai tau ina le whaasea nisi o lea tunu uia latu o loa ili malai wa alele. E to tongi ai la latu la fonga i o loa a vatu. E le i te usi se lo manatu o lo mawhawhaule i ai ufaisi leva. A whaase lauta la le tau o loa o nai a mata ino tongi lau tax. E pa te tongi le tiute o lau o loa. O te le lope sa o lo manatu ai whaasa o mai seisi wha mone mone. Peise si nāru na tamai sa mom sana o loa, ise telefoni fau, o sana laptop fau, o loa fwe vatu tu. Ia, po le ala, po se camera fau, me po ata fau, pe fia le tiute na tiute le mlai valele. O fai tionga na nisi le tunu o loa malanga, ai ta tau na tātou i loa. E le fa peo o loa tau tu e vea o mai sa moe, e le ini tiute, e iai tiute o isi o loa. A o le mea te tauna tātou i loa. E ta tau ona au mai la ofisa tiu te le malai vālele. Se li siti a te oe, o lea li siti, e te vai e olo iai le ingoa le ofisa le tiu te ale mahalo Samoa. A wafa pia mai o le la fonga e tutongi e tolu se lau. Ai le se li siti au mai, e fa fealana i lola e anu tupe le tātou mahalo. Ono na winga. A siringia o se tupe to tongi te tau na e ta pale li siti. Ma so se wau nanga fo i tātou tunu, a pele fo i nea tunu. Tau ana e ta pale li siti e wha mauni ai. Walu lau tupe i to tonu, o lea au nanga ma lea tau tua. Pea no whamtala li se aso mea na tupu i stasi o ainga. Sa tongi lo na tau whanua, i whanua fo i lea i lalo le Samoa Land Cooperation, Salasi. Melan tupu. Ia, o te i le vato le tusi le salasi. Pe ono e pe tolu pe whama sina le o te tongia le whanua le ainga lea. Ia, ae whawhetai le mata ala o le ainga. Na whaaputu o mali siti ma teu malu. Ia mtau le iei fo iai tono ainga tina e. Ma ngafa e teu le le tusi fo lau. Pepa whanau, pepa whai pui po le ainga. Na vela mali siti. Ia alu loa le tamao le ainga, po le tangata le ainga le alu o maawe le tusi le ofisa le o le Samoa Land Corporation. Tu ue le tusi whaile la tau tala fo fola i Malisiti. Ma maua e, o lea la iei le ula le whai ngā luenga i, o le whai ngā luenga le, o le ngaoi o le tupe. Ia whai loa sosu e ngā maua loa, ia tuli loa tangata whai ngā luenga na, ai toe numi le tusi le salasi, Fapa ua tu tono nala pisi. Ia o la sa o le ainga. Ai se e i tangata le ngā o i tonu i. Wala no whamtalata le lea o no mau e wha mauni ai. Tā ua le li siti. Ai alu tu tongi. A mai fo le li siti siaki le lei. Po iai lunga o fikas. Ia po fo inu mea le fitu e lau tā lale na tongi. Po iai fo ilunga upu $700. Ilunga upu. Vai po iai le stamp, pero mato tusi li sikti le i. Ia le stamp, sa mo Capital Rino le i lunga. Saula e whai sauli siti. Ia e... Vatu ia oe li siti na si akia umale o vaenga ia e te li tu ualtata ofisa. E whamanato toi fo. Iso se tupea na tongia i neisi whasana launga o le donation. E ma whaina talo sanga i le Indian Revenue. To e maua mai le tolu% o lau tupele na.
tasi vai tonu. O lo tu pela lo nga fa da tongi le ono se la o to mo le lua se la uta la mo le ai au ti pe ai tango e tau sanga. O le si la fa mena tu le tato por klame. O le winga o le fesilia na la vatu i fetu o Samoa. Fetu umai tau te vai ilu ngolangi. Ai ailu na fa ai ngoa ina le tato. Tino o fa te ta inga la vatu o le fetu wau. O le fetu ai o le fofonga. Au o fa ai ngoa e Samoa. O le fetu wau. Le lau tato ilo umai le fetu wau ma le taime o soa e ai. Ima le taime va ai ai. Ia, o le tasi na fa ai ilo taime e Samoa. Ia, o tato ilo tato no lo le fa ai ilo taime. O le taime fa ai lo. Le taime iau no ma le vai le wati. Ia le whaelo taimi lea Samoa leo te manatua. E whapea. Vivini loa mua halu lo tatou sopo. Nā fwoi lau whaelo mai nā le taimi. O moa pe a vivini mua. O le si whaelo taimi a Samoa. Ma sa nau whalongo ia soia mai. E oso lo le fitu ao. O tatou tai le awa. O alu le whaivato ia ina. O le si whaelo taimi a Samoa. E tangi lo alisi. Halu lo tatou lama tipi bo lama soni voi le wa tau mo mai failo taimi na zam ya iwa aina se wati na fa o me o fo anga fu e taimi tatou pela le wingo le fsili o le fa mena to ma o le la to matariki fe tu ye iwa no tu atu ngoa o le wala to fa mena tu o la matanga le o la to wi tau sanga fo le si ka le na le tau le luna calendar a sa mola o ali se fe tu e whaai ngoa e Samoa o a fo ini fisota i ngā ia fetu ma se lenga ma taimi o lau ele ma le sami. Ia, o le au mātutua na u whaalongo i tala ia yaso i au a mou mangalo atu. Ia, i eisi si o manatua, ia tala tātou la ina fi whaasoa ma. Ia, lele, tala tātou pese ma le penina o tia whau. Si fonga le neo le lau mua i Wellington toi ono minute o le tā leo le iwa le asomalo lo o tātou iai. Mai o mano le vovea e fia whalo Sauna saulea E a eti e nei lau pasika ai o sue hena A ai lau kaiwa E la te asoa o ola taula liloi La mama sue tupe lau tauli Ole ala foi le mana mea hela o la sui puai Tua i moana Tua i moana Tua i moana Tua i moana tatu matala Ea Vai mai a sau Petua i moana, petua i manu Sau i au pele, sau masina i kuwa i malu Se inua le amoi, i te mao le nu Bolo mai o mano le vale au E fia whalawa Sura soleo Ia eti e nei lau pasika Ai o sua e hena A ai i lau kaima E la te asoa oi o la taula hiloia Lau mama sua tupe lau tauli O le alo whai le mana mea hela o Pasu i puai Tua i moana Tua i moana Tua i moana Tua i moana tatu matana Ea Mai e sau Tua i moana Tua i manu Sau i ala o pele Sau masina i kuwa i malu Se inu ane
I te maole no. O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Malurua te love pese le heavy tama ia ona o le teimi o tātou tala mai sa mom telefous me le whaafonga le utari iwa. So I manuia lo tātou tunu i le nei fo i aso fau, ai ole whai unga fo i ole vai aso, tiu te mga luenga mwhea au. Alo mio se whao poponga o a tātou tala mai Samoa. O lo o iel whanau nangol komsenda o tanga luenga o leo leo, awa pa aulongo i tino Filipo, e na iai se isi foi numera whao popo malo le malo e silia tu maleafe, e tā pena pena i molitaringa malo a Samoa i le tausanga fau, e le fontanga te itai o malo le taupulenga le usuia mai Samoa. Whae loea ua pa au, e silia ma le ono se furu malo le malo na whaatauto ina le tausanga te nei, silia ma le wha se furu le tausanga nei, ai o lo mo mia pese isi whao poponga, mo le wha moe le tausanga fau. E lima se fulmarono atunu o le taupulenga o le a fono mai i Samoa, e mai le atu Afrika, Caribbeane, Amerika, le atu Europa, Asia ma le Pasifika. Wa lua se fulmarono le a wha e fontanga talu mai le tausanga na amatalia i le a feiva se lau fitu se fulmaritasi, mai tu wha asole atunu o le taupulenga mo le tailua tausanga. Rwanda le sa fai ele fontanga talwe nei la so oi ma Samoa, mai na silia ma leono afe le au sufono sa awai, e au fia i ma wha urulunga o malo e lua se fulmaliva. O le tape nango le nei wha moe ta aua mo le atunuu, o lo ngafa le malimtanga luenga le waa i fafo a Samoa. O le lata ili tu lai ono le vambeawa na le la, ai alu eselo ma le wafo wa whangote sa valalo se tasio waa a le ofiso whainga whaiva, ma le uta o pole whaalalatai a sa tāpena mai le lua vaiaso, ma le wha moe o le a te tau i ngā taiane o a fio anga e lua o whirifilia mtanga luenga, a fio anga o whale whaama piula. O se tasi neo wha moe ngā le malo ma le ofiso whainga whaiva, e na ia maupea le i a mō whaangotanga whainga whaiva le atunu, e le ngata o i ai makete atu i fafo ai o le whongatau mawhafo o tātou lava tangata, e ala i le au whai whaiva le atunu. Le fionga le minista o whaato angam whainga whaiva, le fionga la auli le o tempola te Valfosia Schmidt, na ia toe whaamanatu le atunu o le tā o tele o nei fua fuanga le malo, e manui ai tangata lau tele. Ia, o le whaamanoi le so ina ia whakpi ina nei me whainga luenga, o i lava le paia man mamalu o tātou atunu e anga i o ngā samia.
Ale o tātena lei wha moi mo tātou tanga lenga ina ia maua. E tūlanga o whango tanga ina ia o whanga whakasi. Ia ma whimo tau mai ia o ngā sami, mai o ngā sami. E mawhai eina maua ia ma whimo ta ese a wale kau ngā ina lau whai mo tāmo tanga le kero. Laso nafi sa paki nai fo mo tele sa la whai ngā tai vai ma leu muenga ia makia. Wha moe lava le kasi. A mai tau te vai mai lava i penga whakatalanga ia olo o a ngai mai le nei polo keti wha wau. E wha ki ina pēr tātou pole la lata ai mai te fōi tulanga o tātou pole mamau. E a dia i tātou alia ma wha moita la poa. A tai au nei la mona le nganga whaatai. E tanga ruenga le FFA. Tātou whaipaanga uma e le SPC. Ai mai se ia tātou Palo Amerika. Malato malava lo ia i fa mo lo lato so ni mai i tātou tāpe nanga o nei. Ia, tā se ia le roko le tua i lo wale tau tai au nei. Ia le ungato whatasi mai tātou o mai whapitoa whapiina. O lo ia le lato to mai whapitoa. Te talo atu le fionga le minister e nuu mawhio anga o lo te tau i nai neipo le whangota. Ina i o latu tau sia mawhaia. Ona sa iei fo inisio pole whangota sa whaalenga ina inisio tau sanga o mawae. E nisi o le au whaiva. E se tasi o TALOFA le si ufonga le lo mua le neva yaso, sa ta ua le swafo le fionga le minister. O lo i seine se whontanga whaatasi ma lau malanga na filifilia le au whaiva ma lau whaiva atu anga le atu no. Na ripotia lava i lalo whaamtalanga na tu ina mai stasio sui o le mtanga luenga. E malanga whaatasi le fionga le minister o whaatu anga mwhainga whaiva. Mai lātou na filifilia le whontanga i saina. O lo i eise mo i mitinga le whaamasino le whaamasinonga wha ai tu malo. Le fionga leota Raymond Schuster, ina ia fausia se no whanga po Samoa, e whaabitoa le mo le toe fōfō ino soi whanga o televola aiti, lea o lo momoli atu pe luma le whaamasinonga e sori ngā tula whono. E ui o lo iei au unanga o lo whaatinoa lea fo i fōa whanga, peitai e nā o le whaatasi le vai yaso. O whaasalanga whaafalipui pui o lo tuwina i tupulanga televou, wa maita wina le finangalo o leota, wa leo se fofo le leile mo lātou whaafita auli, e mo miai se no whanga mautu, e whaatino ai whanga yaso uma, e toi whawhai se soi whanga fōmo i lātou, anga i atu ilo lātou lumanai. Peitai e ui ia mo e mitinga, ai o le whaafita auli o le leailo se vaianga tupe whaatino ai whanga i pei o nei e mo mia. O atunga lunga o le whaamsinonga le temile nei mo lianga o tupulanga televou, o loo a ngai pe lunga le whaitawa o whai o le anto e mōli atu mai le se furu tausanga e o le se furu maleon tausanga le mātutua. E wha maumonga o le lua fe se furu male valu e toa se lau fitu se furu male lima i lanto na mōlia. Lua fe se furu male iwa e se lau valu se furu male lua. Lua fe lua se fulu sa li mautu wha maumonga o na o le wha mai o le COVID-19. Lua fe lua se furu male tasi se lau lima se furu male wha. Lua felus lua se lau fitus formaliva. O le tausanga nei mai a Januari le masino unifa to a mawai e to a lua se formalivalu i lātou na whaama wina. E iei ni so wha la puputonga wha kerisiano o lo lātou apo ina tupulanga televou. O tupulanga mai a onga teitasi e na ia una ia leo langa wha leanganga e pui puia pe lawea ina mai ai lātou mai soli ngātu la whono. O le vai aso newa sai ni e le fionga le minister wa onga ta longa maanga nu, le fionga se ula yoane tu au. E whaipa anga le malo sa Mobile Company le Samsung i New Zealand, e viso soani una ia i whana wa onga i mata upol wha sai e nisi, matematika, wha teknolosi mal wha insinia. O le whai ngā pa anga o se tasi leo matati a wa au sia le mtanga luenga wa onga ta longa maanga nu, e te pu e le soi whanga o ino alo ma whanau a le atu no ui tutonoa o ngā. O TALOFA wia mai sa mō morfa i uhan neiva yaso, manuia tele le tātou tunu wha soi fuia.
toi whatalofa atua le whaupoponga o talafou mo le nei tae ao. O le waweao na leila, na toi whaasilasila mai ai ele kamupani pasi ale New Zealand Bus i Aukilani, o le atoi awe i tua le solo te e na tu e whaia, ai o le a whaau malanga masani a pasi le aso, ina ua mai ai se fono na whaia wha atope i le vama le unio ave pasi, e winga i totongi o le au whainga wenga. Ele ili wana whaeloa mai ele unio ave pasi, o le ala tau ufafua tumalanga i tangata whioa ai e au noa ma se totongi, o le au wala lea e whaali atuaili te e i le maulalo le si itanga o totongi na o folata mai. O le i unga whono na whaia i le waweao na leila, o le ato e au ili nisi o whaamatalanga i se taimi o iluma. O le aso o whaamaluina i le aso tāua o le matariki po o le mata ali i le ngangana Samoa. O le tausanga lona lua le nei ua whaamaluina ai i totonu o Aotearoa le aso malolo o le matariki. O le amatanga o le tausanga fōa Māori, ma whātau ai whetu e iwa i le talitonunga a Māori, la tau te taia laina le tutoonga ma le seleselenga o fua o whātoanga. E tele whaawhiwhianga ma whaamoemoe o lo whaanga solo i le atunu o atoa e whaamamalua i le matariki. Ua whaasalaina se whai pisinisi malana au whainga luenga e toa lua i Northland. Sa la tau whaangai o ia ma whaia ni tusi folau se i ni whainga tau whaavalea e au whiai malai sene ave ta avale ma ID mo ma lo au whaatasi e whaatau watu i isi atunu o le lalolangi. O lea vaenga na tūla i lumo le whaamasinonga whaavao mālo i whanganui le asona nafi, ma sa whaatau i whawhato New Zealand i lungo le ini taniti ID ma tusi whalau se i Amerika, Peritania, Kanata, Japani ma Ausitalia, pei ona ripotia ele ofiso tiute, e se fulu awheta la ua whaasalai naile ali i puli o le pisinisi ya Anthony McNally, ma nofo wa aia i le tolu maasina, whaapea malana au whainga luenga e toa lua. E tusama le toa se laua li ima tamaita ai ilea o ngā musika i le University of Victoria, na tu ufatasia se konoseti i le awauliana nafi i le University, whaalia tuwailo la tau te e i le tele o ngā luenga whaia o ngā o le awha amuta. E tusa o le tasio vai tolu o whaia o ngā i lea o ngā musika, o le awha amalolo mai i ngā luenga, e au fia i totonu o le lua se lau ono se fulu o ngā luenga, o le awaea mai le University. Na tau tino ele mālo i luma le whaamasinonga, lo lātou le muli ta ia o la lātou tu la fono o le suinga o le tau, na whaia i le māsina o te se mataluai, a o iai lalo le taita inga a Jacinda Ardern, na mōlia e se vasenga o lo ia le mālo, ina ua le muli ta ia tu unga o le tu la fono o le Zero Carbon Act. I se ngai o inga na whata i ai le whaamasinonga mo le taimi mua, na tau tino mai ai le mālo, o lo o sao le wasenga o lo ia, ma o se sasi lea i le mālo, o le ata pena lo ia mo le swing o le tau, e toe wala au le mata upu i le māsina o au kuso. Na whaafetaia le peristene o le wasenga o lo ia, Brown Carruthers le mālo, mo le tau tino ina o la lato sasi i lea mata upu. Ua silio na vavele sawa o le siitia i lunga o tau mafa talu mai le awhe iwa se lau walu fitu i New Zealand. E tasi te simaliono pasene na siitia i le tau mafa i le masino o Juni, o se siitanga tele lea i se masina talu mai le amatanga o le tausanga. O le tau o fuala au aina ma fuala au faisua, na siitia i le valu te sima le tasi pasene i a Juni. E iwa te sima le lua pasene na siitia i le tau mafa i fale ainga, ma le se fulu tasi pasene na siitia i a ano manufasi maia. O le atoi whaafoi se tasi o iwi a Māori, se tasi o whanua na whaasao mo le whanua tanu i Rotorua, ma o le awhisosoani lea mo le whaungo whale i lea vaenga o le ai. Na whaalawi loa whaalawa i tele mai ele pule ngā nuu, e tolu te sima le 5 hektea o le whanua o le atoi whaafoi atu i le iwi. O se tasi o polo ke te le pule ngā nuu na amatalia i le lua awhe lua tasi. E iwa awhe fitu se lau wha se fulu whale e mo o mia le whausia ina i totonu o le isi tolu se fulu tausanga o lumanai. O le aso valu o auguso e tapuni ai le whaatalatala noanga o lea mata upu. Ua whesilingi ai le toa tele o tangata nao o atu mo tonga fitinga i se tasi o fōma i nifo i Aukilani, le mafua anga na mawhai ai o na whaawao na whaawhainga luenga ina se tasi o fōma i nifo sa whaamalolo le tū mau.
Sa whaamalolo mai le aso lua se fulutasi o mati le ali fo mai ia Dr. Jacob Goldenberg mo se taimi le tu mau e le Total Health Dentistry i Ponsonby o na oni suesuenga. Pei taina whailoa le le tio New Zealand sa whaau le au nanga a le fo mai i totonu o le tolu masina taluai. E valu afe lua se lau fasfulu valu ta la le isi li siti o se tonga fitinga na whaia e Goldenberg. O no afe fitu se lau tolu iwa ta la le isi li siti mo tonga fitinga e lua a Rao Jeng. Pei tai e le i whaataun uina le isi tonga fitinga. Na whato a mawamun muliane e Jeng o le fo mai o lo o wha amalolo. Na talo sanga Jeng e toi whafoi atu lana tupe, pei tai e le Italia tu lava le fo mai. Tala mai le Pasifika. Na vaveo na tali le palemia o le atu Solomona e pui le malo o saina mai tu ua inga e whaapea. Ua malama se tangata i vaenga pitosili o na tāua i le vānu no foai o malo e lua. O le vai aso nei lea na asiasia tuai manase songa vare. I le atunu o saina masainia nisi o malilienga. E au fiaise i o enga ngā lulu e whaatasia i leo a malo e lua. Whaapea i male tatalanga o le ofisa o le ame pasa a le atu Solomona i Beijing. Na lipotia le Voice of America, e whaapea uauna ina e le United States ma Ausitalia, le malo o saina whaapea i male atu Solomona, ina ia whaalawi loa hau ilinga o le malilienga lea o le anga lulu e whaatasia ia la leo. Na sau nosonga vare i le autu stalai saina, o le whainga paanga malo o taua tunu o saina, o le awala lea e whaanga soloa inga luenga i le lumanai. O le whaamanatu a le palemia o le atu Solomona, pe ona ia toi whaamaoti ai i sana saunoanga, e whaapea e le aise tasi e anaina le Pasifika. E le tua whale fo i le atu Solomona maisi atunu o le Pasifika i so o se atunu o le lalolangi, ma o i la tau o atunu o atuto atasi, e whaila vai i la tau a la tau tonu, ai ua whaiti o ina i le taitai o le tua ngai a le atu Solomona Matthew Whale, le palemia o no sana saunoanga i Beijing. Le anai a whaapea tua i sui o le malo saina, ua tulau ele i lona nuu po o lona ainga. E le talawhea ngai i se palemia o na whaia se saunoanga i whaapea o saina o lona ainga. Pe ona saunoa le taitai o le tua ngai a Solomona, ma ua wala awai i le palemia, ina ia vave o na whaamanino hana saunoanga na whaia. Talafowia mai le si ufofongo le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. Te aleiva minuto sifunu mle lima tatu telefoutu e maula vno whafonga le sifunu lua sfafifianga le tae ao. Mai le Samoa Pearl of the Pacific. Awe, se i pai mai sau pupu
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Moni le nei whaftai New Zealand On Air, ia mo le fsosani fo i malango ina le tautua le si ufonga le laumua. Wa vai atu i le apewhai fo i leo le whaatulanga ina au le langi au le i whanga solo ta alonga o le taimil nei. Lak pis frurima. O lo numere tasi a ialani, lua falani, tolu ni usila, wha Afrika i saute, lima skotilani, ono engelani, fitu Australia, valu Argentina, iwa welese, se fulu Japani, se fulu tasi Georgia, se fulu lua Samoa, se fulu tolu Fiti, se fulu wha Italia, se fulu lima Tonga. Ile tuua ia Afrika i saute o le superakapi e malanga e tau vai o i le whaitūlangi le lai mātu. Tusa le watu nei ia le aua au se taia a Australia whaia ina mai o. Tusa la le uwhapea le loa le mau a Afrika i saute. Ia ua vai la le superakapi na watatou le ai. A whapea o le ali tūlanga o i le taalonga i le whaiungolo vaso nei. Ia ua mausalia i lava le tali a Afrika i saute. Wa sa awal tatou e se mal superakapi. Ia le wato i lalo au ia lua ia tatou. Ia e fato ai loa la tai au. O le au le nei ia le olpereki tatou au. Ta alonga ma Afrika i saute i le aswa tai au i le fiafi. Ia o le prop numero tasi o Ethan D. Crute. Prop numero tolu o Tyrell Lomax. O le numero lua o Cody Taylor. O loka Brody Retallick ia Mascot Parrott. Numero 1 Shannon Frisell. Numero 5 o Sam Kane o kapteni lea. Numero 8 Adi Savea. Numero 9 Aaron Smith. O numero 10 Richie Mounga. 10 Mark Telea. 10 Jody Barrett. 10 Rico Ioane. 10 Will Jordan. 15 Borden Parrott. O le au whaneo leo, sifuluano ia o Samisoni tau kei aho, ia o le taimo muala le la ta aloileri maoli lea e suafa ia Tamaiti Williams. Nepo laulala, Tupou Vai, Dalton Papali'i, Finlay Christie, Brandon Enoa, ia Caleb Clark. O le au atoa lea tātou le tālonga i le fiafi a tae au. O le malai lea i Mount Smart Stadium lea o le malai le Warriors. O toi whaapopo isi no fua, tu sau ova ma le tolu se fulu afe no fua o le malai lea. Ia wale ai ma se pepa o tutoi. A e ta alo i fwoi le Warriors i le malai lea na sa. Ia uma fwoi pepa. Vaila mo mana ia mo au malo e fia ho i tangata e mata. Io ia. Ole au al tato man Samoa, pero failo atu o malanga atu ne ia pani e walta alonga le fa ungo le vai so fo ia talo sia tato au le polo langi le tau sanga. E mana ia o tele tamatua i sa ta alon man Samoa la wo e fail tato au. Ia fa popo tu ia i malito mai o stasi o le isa faya onga le Blues. Ia sa faya onga foi la o le Chiefs, sui faya onga. Stasi o le ila sui faya onga mai le Lord Crusaders, la foi i tato au. Ia malito mai o le sunga ia fa alongo tana umanga. Ma i voloto sa mo le sunga tana umanga. Ma lola, ma na ia tele ia. O lo iai pei o isi tato au. Ia utele lopo o le lafi po o nei po tai au le malanga i au Japani. Ia wata penanga o le taamiri sanga lea. O watoi fo'i mai i whanua ia lea wali ia to o tolu sa iai Afrika i saute. A sa iai Japani. I le au foi lea se furulima a New Zealand e la vela ma asa fo o mua. Le lile waka le wewe ia malile o ta Jacka e po ilfa i o le lile ta anu Lord Crusaders. Toi fo'i o mamai New Zealand ia ona onisio mafu angaile o whailo ina. Whainga le vaiaso, ia, o mafutanga whale ainga, mafutanga whale kale sia, o le tautua le vaia le si fonga le lau mua, e fitu aso lua sulfai tu lao le tautua e lungo le tatou app, o le Samoa Capital Radio app.
E ma tu al tatou apil na le ngana Samoa, tu ila telefoni, ya o e tau tala ta maiti ma le whale ongo upu, me se o vaueli le ngana Samoa, ya na ilo ele ta maiti o na tau tala ma tau mwhai ya o le tatou ngana ya tau la ola pea, ya o le sao le na o le simfonga le laumua, i le whaaola ola ina ma le whaatu mawina o le tatou ngana, ia e fo isao e kalesia, e isao mātua, tofu a tatou ma le sao le tatou ngana, e fo isao le au whaatu pese, la tō o whatuina tatou pese, ma la tō usua pese. E pa wau lea, ia, e ita maiti fia usua pese Samoa, fesili pe le au mātutua i le taunga ma le whaaleonga upo pese. Ia ma le whaaleonga upo. Ia e mesi fo pese tuai o te usu o tō, fesili pe i mātua, fesili le au mātutua. Ia saolo na whaaleoina, wal mea monia. So se pese a, e tā maua i nare ngana wale whainto suia, se wana ngā ua, te usu vo i seisi wha sao lea. Ia mena wha mena tō tuai, ia tēne awala, e ofo i tusi pese e kālesia, ia na fu tā maua i tonu ngana Samoa, tusi pa ia, vai. Tēle o tātou ia whai sao i tonu ngana Samoa, ia o le sao le nā o le simfonga le lau mua, le tātou api o le ngana Samoa. E te alu lunga o le vaenga nā e peila o le, i tuai ngā telefoni le o le Android, 11 Samsung, o le Oppo, Huawei, mas telefoni. Te mau lunga o le Play Store. Ia na lutanga tā i lalo, ngangana Samoa, oso mai lunga le fōringa lanu moana, ia ma le sei lanu pai e o le pua. E la tanga o lea tuu i lau telefoni pe install. A whai kutai a tātou mātutua, ia tuu i tamaiti i lau te whaia. Ia wailo e tamaiti i whai vanga na. Ia, whau au whawhiwhianga 25 minute o te ai nei le tūlaiva.
Ia, mai la pese ale house ia, ma pese na siva mai le reita e au, pe ia upu voile ale. Apostolo ia kopo ai ufiafia ina pese le hotele ia suso o tua mala usiva, ia pe a ova lo ufiafia. Ia whapena atu langa o le iaso malo lo tatu. Ia yolo tele ia whameratunga o le matariki le aso malo lo nei a vita maiti. Ia pe a le fitau i le nei maufuafuanga. Wai atu fo i kala estete au kilani Wellington ana po o ka tumu. Maata ngau fi o te unga ese. Mōli whela nunua i ia te loe. Ia tuta maiti le vai aso fau si le malwhai aonga. Ia tusi mai sau tala i le matariki. Ia la fa matala il tamaititi le mesa ia i le po na po ma nei ma matai au ma le po na nei. Ma nei fo nai o tu i nei tamaiti e fa taha fa fau. Manuia ta fa ngol le aso malo lo ia ta tau fa talo fa tu ta tau o uma lava nisi o lo mafuta me Australia ta lo fai. Ia mas fo sto fine i von Hawaii ia le no mata ngo fi Hawaii. Sunga ia i o to le foa ia mafuta mai me le pone ia o lu lau misi fa talo fa tai lo au si va lo vi sina leo mo tina mtu le sunga ya fiso to ile mfua Brian Fo ya tina fo ya lo to mai o gilani e rikom oi ma lo lava ya o penise ta vili le ya se panga o le kopa I koko ile so yo fa to le ile so ma lo tato weva pe taua ile lima le fiafi o le auli e fa tasi mai nisi o tato o fa ngaluenga tau tu atu ia le temile ia o le toe whafonga mai lea e whapaponga o le tāt pokalame tala la urunga o le vai aso usi mai e le whafonga. Moso o sili le manongi ta utino mai lo ta ofi mausari lo fa amaoni tu ma pe se io o ile oti ta la la Afio oe ai aluita Tu Yehova inotama Tofa ina soifua Nanga alif sili le sasana Itu e fa o Samoana E fa atosina yo anganga Te oe sumalete ine tau sala La ula fala wa avea Talua oe sumale mana mea Bea fai ua elekea Tu uai bea sia mea eta fea La upua tau no fone nei tau wai so se sili ne la lele ma le fuaro sa mumu e te fa ata patima e tuli ususu ta la la afio oe ai aluita tu Yehova ilotava Tofa ina soifua Ta la la Afio oe ai anuita Tu Yehova ilotava Tofa ina soifua Whātu le nei tai au fōu ma lo lava le soifua I le mamalo le au whaafonga so se tasi o lo mawhai o na whaafonga mai. Ia pe mai mua fo'i I lunga o upenga tawhailangi ale au nanga ale si ufonga lau mua le nei tai au. Ia pe onto silafia ia o le pokalame le nei o tala lau lunga le vai aso o aso wharai le lava masani ai ona o tai au le aso malolo ia le o toi whaatulanga mai ai I le tai au le aso tofi. Ia masani e fo'i ona talatano atoa I male fionga le li ipole af masanga te alo moresi whaalau tele nisi o vaenga o tala la walunga o nei vai aso ele ngata ilea whaalau lom whaamanino ma ta aupu ia po o ngā luenga male au au nanga ale si o fonga le lau mua wai ai le nei fo'i vai tau o le tau sanga. Ia malo lava le unsai malo sai folau fionga af masanga.
talofat fo ia savelina ni taia ia fa talofat fo i molunga tato o fa fonga i si fonga na mua malo lava le so fo mo langi ma malo ia atono sui foi nei taia mal nei vai aso ia ona ole aso malo lo le taia wai fo nei aso malo lo fa atolanga ina mole totono New Zealand le tele ia professor Rangi Mata Samoa pe o fa Samoa ona tu i fa mafo lungo ana e lo le a mo a ti a fa mafa Samoa ia male tata no fo wa pe o ia na fo tu ina le fanga malo la lo te inga Jacinda ina ia fa se tata so malo lo le matariki dei ia le la lo no lo ina o sanga le la malo lo fo tata tai ha ma ne o mo fo isi sia so fa popo malo lo lo fanga lo wa tele o so malo lo pe e fa malo la son fu ina malo lo au tau so mai nei tau le finta ama le lunga la wala no winga lo malo lo mai tanga nei ia fa solo tum tai au ia o miele o fa ngol vaias ti le finga na official malo ai lo ise mas fa so malo lo le so ngfu ave lo le malas fa le te malo lo ia o miele weekend ia le la o malo lo tai ia le fo la ave le stofi ia le watu ale le pe ave malas ngfu ia na o miele o le malo lo le matariki fo ele tu mau sa so ta pe o le aso pa o le aso fo na malo lo ta tu le lo foi le tau sanga le ma ne fo i fa tai fo na ma ri ma la to ni wia ya po la to tau sanga fo wa to no sa ona le yo le o mo ma le aso malo lo ta ya ai te le ya va no fo ye mo tanga te to fo tu ye wa la pe mo wa o ie to ma ne to la to tanga to wa faina la to folaunga ia o tanga tele ia le te minei ia ma ai anga iluma pe o sina vai ngolo o fa mo la to le ia to no fai fo na muli mai ta to ia so e fo to e va vai po ani si me fa le so i fuanga ia ai la tu fa no fo i si ma oni va pe io la no fo le to malo lo le elis ia tu no va no le o fo sina malulu mal dilia sa o le fe tau i le vai tau ni tau malulu ele fe o i tanga ia ai masalo le te fi sa no masanga ile to langa le report ile o le lopo wa mai ila le to langa o ia ila to fo isa download pe tala le api matu ia la to telefoni ia po masini fo ia o fa nga ina o le teknolosi mane ai te ri o vainga le mo se vatuale i nai faia onga le sa awai le talanga o tato api i le stores full o le masino mai atu nei a fa mo le mo mai fa sa longa nei ona wala au male numera o lua tasi lua fa valu lima o lua tasi lua fa valu lima faia onga ia sa awai malato senga i le asona whalau loa lo i el tato api e ngan Samoa ia whaptai lava ai moni talu mai le aso tos fulu uni e o le o mo mai le li poti company le na tu fa siel tato ngaluenga le api mo le ngan Samoa ma ne ia tele le fai unga le te vant mata tua i le tal fai tau ni tai au to tele o tangata na butu ila lo tato pe download le fa Samoa na tato le tu no lo telefoni au le download le fa ngala to e tu sai o le ilalo o le to inga vasenga o educational po mo api mo onga am tau onga pe ni api fo ia nga mo ni me fi lo inisi fa te inga le o vai ngale fa ia la to la sene ye fo le app mo me tanga ta fia so le tu la sene e te alo ina ia ma o ai ma fa tau e o fo ilunga o le awala tele mai si ame se tono ni sila la bala to e la ia la to apps o le la o fa tu sa nei mal tato api on ngan Samoa ia de tu tasi tato le te mine ina o mai as fu waso le tele o tangata o la to tu tono la to telefoni tato api ona nafi o mai na nafi e lua fe lima se la uma le lua ila to o mana download le app me tato api
Ia o le ala e mai le lisi o le top 10 a ia o le numero tasi al tato apil temini. A o le tele numero lea. O tangata e la to iPhones. Ia au aila e tūlanga lea o le alo o tu Fuema Vivian o Eliana Fiso. O ia na o le fo i faile marketing o le tato app ilunga o langa TikTok e ala la to vaenga la to fitu e la to le aonga le ataua. O nai ngā lulua i le vaenga le ia tele i o ai fo i ai tangata wo i ai mata mai loa i whaalau loa i nal tato app. Le ala va eto maa nei anu numero le o ia i o le tato Google Play ia tato le tele Samsung. Io le au amata ona saufo lunga numera. O le laki o tātou o le leile a le whainga le launch wa me e tāu o tele me whapene. Whaiwha le se awanoa e whaalau i loa i se me whawhapea wa le taimo mone laulange o i se afo i se app o se api i lunga o telefoni whiawai. Mole ngan Samoa. Awa ata tilo le iai. Tusa o le si lea resource po mea onga, se me mwhaina wha onga ea onga, ea o ia lom whanau i le ngan Samoa. I to telefo i o tātou mātua o e te uia na aonga tele te au toi wha manatu ma ili wha leonga waweli, ia pēr antale noa. Ia, e nima waweli ai e wha e o na wha leonga. Ai tonu i whai an wha te tangata i elo no ia mauta ia hadu le a e tau le a, e, i, o, u, ia na whataita i le ia pesa olo wha leonga ale ai. Ia ona hadu lole e wawa ai le ngana Samoa app e maua i lunga o le Google Play, ia po le Apple Store, mo tangata i ela to iPhone o le Apple Store te anga i ai a o tau i Samsung mai stilfoni, ia o le Google Play e maua i le tato api. O le tūlanga lana iai o te tonu au iai o tu whai ingo tau sanga ni kisi masi wo o tu sfulu wawhele a whai tangata whangaina. Mai o lo o tele ia te i fo ina istanga tana i Amerika. Levana naola ni New Zealand i o malanga. Ia aina tau i lunga le whasala longa fo i le Radio New Zealand. Ia o nana download ai le imawala ia no. Mai leo le email i leo tau i mwhaasa o ele le link ia po le vaenga le anga iai. Ia lala whai o na maua ia. Mai o le tō telefo le tato au whaafonga. Tanta novo inisi o tō te maasani mi whai sisila ele apirea. Tele i o vaenga o ngā moalum whanau laiti. Ia mai la tō tau a o fo ia o lo ia i ma upu Samoa ia mo la tō ufa Britania po la tō whasa o le upu Englisi o tutusa e whea ngai ma upu Samoa na ina ia whaingo fia i ona a ole ia upu ma tautala i fo. Ia ole mea nai pe sili ale whaingo fia i tangata ma ni whaonganga. E te whaalongo i upu salolo lima i lunga upu ia e ma whai ona e whaalongo o loo wha ngangana stasi o tautala isi tangata o lau whainga ruenga. Ia e o omi fo i le mtaitusi. Ia na whaaleo atula ia le whaaleo ngol mtaitusi na ia ai a omi whaalua se upu. Ona vai atu lola i le whaaleo ngole upu. O le tāua na ma le o ngane i la tō tau awa o le ngana. Ina ia whaingo fie. E peo tano atu. I le aso lau e whaalua e eisi vaenga lau o mona whaile website. E po le upengo sota inga. O la o uma ona tu i vaenga i o le ilonga le telefoni whaalua. Ai te le lalenga venga i whaina o nā lai whaamoe moe le wa amata ona plan for tūlanga pe whaafea ona tu e tu tonu mani vaenga e au ngai nei whaia onga ia na whisiri mai Mososwani e pe ona tatanoa tu taimu nisi pokalama vai ia e ono a onga na siasi ai ia talanoa mwhaia onga o loa o ina le ngan Samoa ia ai talusanga mai pe mwhain Soswani ina le pokalama o le sona ina ia Soswani ala tō taluaila o le taiala po le o le afo i o le whaavai o le litiol nei. Ina ia tā maule ngan Samoa. E ela lana ngā ruenga i tau na Soswani tūlanga whaapea. Peila o le whaingo le tātou api lea o iei nei. Ia me se foi po ani si ngā ruenga mwhai o na ngā rue whaatase man mta ngā ruenga o a onga.
Ia manisi fo ia tama mai le ngan Samoa. Ina ia tu whaatasia ni le sona po ni vaenga whapea e so ni i lea o ino le ngan Samoa i nei i Aotearoa. Ia manisi lava vaenga o le laulangi. Wa te tonu au i o le apple o wei ni. O le awha o ngā ni whaia o ngā patua e atua o ngā. E whaia e lato a o ngā i tonu. E pau al whaanonoanga le nei o le vava e te fo inisi o TALOFA e mai. E whaangata i le lua e itu lai le aso taunu matamata e tamai ti a. Ia, te le ilo e se a ia mau ia mai. A e wa aifo i tangata e ngā le lua i tō mau computers. Ia o le aso ato te whenga i ma le screen le whale e le na le lua ni tō lana ta awhila i o launga luenga. Awa luenga i tele mea le mwhaini whai. Ia ai a whaonga saoa, whaonga te tau le se a whaina, ai a whapena o matamata i me fo tau ngā whanga. Me whapena, ia e le wālia nai mai mawaltei. Ai mora o ngā la tō tal whengai. Ia tūranga na welta tō api. Sa whaingi kongkala te male ofisa o anga whasiri mai te au pe fientanga te ono wa ai le api au whetu. Tu se lalo fitu lauli masfulu e whaingo fia, fitu lauli masfulu. Ia leo uma masfulu waso. Ia leo lua fe di se lauma le lua e leo e. Ia te loe le so ai o whapopo fo. Sau tala noa ne stasio company le tae o amatele mai tano atu. E o fola tau le vave o na numero tasio tato app. E o la nietal to nunga o le maane o le launch. Ia male awala le ia foi whasala lau e tato. Ia ma whaftai fo ia moira atu le epa. Taylor, ia o ia le sa so soani mai le Radio New Zealand, o ia le pule le Radio New Zealand i vaenga o Pasifika. Sa tu sia la tau le a fo le tala, whatatau le tato launch. Ia matu ilongo la tau, fo penga fsota inga. Ia mwhatsa lawa la tau, ia pipi atua mal Samoa Observer, ia o te lea ia mal whalau loina. Ia matato Apple, kalame mal tato Facebook, mal YouTube le iei. Ia na ua sala lau solo ai. O ainga fo i tātou le mo mai e whamtalanga inisi. Nā fo i whapasea i la tau i la tau ainga i whafo atu New Zealand. E o te tonu o tūlanga na iei o tangata na te maua le rea fo i le api lea. Ia nofo fo i le wha tau atu isi tangata o la tau ainga. E o le whai mo tau sanga neu tō te lea tangata e whaunga ina. Le si vaenga le la matonga lua le lau whaso atu al te mine. E iei le whawhanua o Samoa nai tonu o le api. Te le i o ngā ruenga le tau whai mātou e whaonga tau i le whawhanua na ia e maua i maisi whaamaunga e au ngā moleanga i luma. Ai o lo whai e nele mātou ngā ruenga na no tana noa te whapea. Te le ngā ruenga o lo whai. Ina ia e alu kiriki solo vaenga o le whawhanua na ai e maua ini whaamtalanga tā ua. Ia mo sila fia. E au ngā fo ila le autorisi. Pe o vaenga na o lo anga e nele mātou ngā ruenga. Ia te o le tamu whai ina ia le o atul kisimas. Ia o mai alisi vaenga na. Ia a mai ai fo ila mani resources mana whai a onga. Ia e maile a onga le tau sanga fo. Ia o iei ni vaenga so swani mo la tau. Malo, ia whaftai. Ia ai le o lo o tala pelea vano o ni fina ngalo e fia whaai loa mail mo ina tau. Ia ua o la tau wha o ngā ina le api. Ia poa ni vaenga o lo o mwhaiona so swani mai ai ni vaenga fo i o. I ni vaenga whale e tonu to tonu le api, po i fo i ni vaenga i fia mai o la tau fina ngalo. Mo mia tātou le i tōle a mo le amisa. O lo o whaftai, o peona tano atu i stasi pokalame na umona whalau lo le api. E le upuna tu se tonu le fingernail. Ia e wa e la vaenga le upu o e le tingi vai. Ia e le tusa na o la iei tonu tingi lima i se le upuna atu e au tafu. O nai mata mea la whapena a sira fia se si po le ase mea le o sa o lau vai. Whai loa mai. Ia o tau whai leo mai tau wha sa o tonu masina. O vai ngā tā ua whape te le ase se mea nai tau wha sa o lau te mima te mawai. A o si vai ngā lo tu whatasi. Ia o na avile whai ngā lue ngā kampani le o kiwa e la te tu whatsia. Ia wā na umala i o leo la tau to sui uman por kalame lai lungo le Apple mo le iPhone to sui mo por kalame lai lungo le Google Play ina ia fai mo fiento e fai e le fai no sui tasi e sui a to al por kalame la fa no ko tan no mai company
Malo, ia. Pe o vaenga tāua nā leo tāma nei tai o le api. Ia se whaasolo mai imta o pulvatu leo me vevese a New Zealand i le talinga malo i o tālonga o le soka le foi pe o nei ia le le avanoa e tatala e whaipo ngā ata male. I le te raparaha o le ma o le avanoa nei le uli mo i lātou i fia siase i fo e maniata ia nā o mana talatanoa fo i mole ponu o mapo kalame o le aso lua. Te le o vaenga ia sa i le talinga malo le fiafi lavana sa whailoa i ele le au le a South Africa i saute le nei o le o whaamautu i nei e whaiela to kolinginga. Ia alo hate e pole au e Sweden e na ia i alato. Ia nana sa whailoa i ngalo i e tai Wellington ia o nei le amatai o na whaiapu e ngā hata ma vea whapena. Ia ato mai fo sisiu. Nisi o tato ofisi a vanona o tole i e po e mai inti atau whapita to Facebook. Mana ia. Ia e mai se o le whalongolongo atu pe e o le tau whaitu le tangata e whaatau pe polu. O ta alonga i e whai wa o ta anusanga tele, ta anusanga ni o soka lana. Ia o lau tau whaatustusa fo le alu mi o pepa i o e Australia mai nei. Ma tau rea Australia to tele tangata. Mai tele fo ia tangata e soka e Australia lo tangata New Zealand. O nei au le la kapi e pe e wha mo tātou. A o mali soka i e wha le anu tele ai. A le au amata fo ni wha tupula i le no mero tangata ta alo i soka. Ia o te tonu ai e o malwa yaso nei wa amata no tele e tickets wa taulia. O maria o te au e tu le amatanga wa yaso nei ai o so mai le email i te mai le company o Zero. Ia. A pia o tele i tala nomo mo le Zero ale o te o so mai le email. A le fa mai o te entitled le complimentary tickets e fa. Oh. A pia ne lopo se tau fa se vo nei me te o mau e lo walu i mo e fa mo mo. Ia a te lo so to e le e pe mo ia e so e la to ia ni fainga fo le po le media na avele ia tonu ia wa lo fa ta la tu fa mai o close le vainga ne va ta o tickets ia complimentary ia a pe sa o to fa se le me le na mai mo le ai le mo la to le fa ta o tickets o ten nai fe lo ata no te va e tu lo sfulu e ta la si pe o tau ta longa i la kapima sana vai na te tonu ai to te leani si o la ma fa tau tickets e o a mi se ta longa fa me ne lo mo na e ta longa le fai i le lau mua ta longa le a ta mai ta i Amerika ta longa la na le o te fia mata matai wa o le au mata tia le au na se so stato poto vole fa sa launa e alula i fa sa launa fa sa launa mai ma ma sai e foi ma sai fa sa launa ma sai o te fa sa launa te to fitu so la foi Wellington ia ta vo na stato application ma sia e ma mata to ta longa i to mo poto na e o malulu te malo ia o tulanga na i ta longa ai ta te le se o fa longa ta o le kapitenia le au Afrika i South Bay o fa longa o ma diusion tua o la le i loa po e toi fo i pe no fo i o a pe TALOFA le o mai e sa ia mai pe nga se nga si sto ina pa finta te le tulanga fa pe o TALOFA ia ai fa ia tui fo i fa i unga le fal tu pe fa leo New Zealand o le pe fo linga mai talo siola tu mawai pe fa pe ia pasene tu lo tu pe le faiona toi si ia wai pe o le tolanga na le ai tal fo ia ia le to te lo nei tanga ta mai se la vi me ono no nga tupi moni a tonu mo la to le na te le ala to mo ke si na fai i le taimi a o tau fie o la to na ta tonu o ti nga ina te le taimi nei e o al tu langa o le nga fatia o na tonga a pe ia na fautu ina mai fo i fa le tupe a mai se fo ile le vo il mistaf o tupi e ma fai ana tata no lo fal tupi vai po la si a wale ma fai ona se fe lo fale ai ole mai maule lo tau e wa o si to tongi na ole paseni tului ai le tongia le principle vai a to tongi lo mo ke si pe le vai nga tongi se le tala ai se paseni tului ai na yele si a wala na fai na fiu tanga i malau fale tupe i ona fo le fa pena ina ia
so swani a oe a te mine o maulunga le pasene tulu i utupe. Ia toi foi lalo, ia mwhai foi len toi foi toi tongi ma le vaengo le tala whala tō ia o le tūlanga na iei. Ai mai le, avau ai le ia se te ma le lua fe lu sutas. Ia tesi ma le lua 5% le tului na iei. Vaila le maua lalo te le temina au le lu sutas i le tala no le leva te le atu. Ia amata lona sa putu le si tanga le na vai a le tesi lua 5, tesi 5 sifuru. Ia le umia o mal tūlanga na iai i le 5 tesi 5 o pasene. Le la ua manatu le faltupi. O le ua amata na fōringa mai ua le to e te le ilunga le si tia o le si tia o ngā o le tau soifuanga. O le ala ufa a maloloa i mol temine. Ia lai fautua ina ata atou no le ngata i a mese lawa i faltupi le e na longa i tupi. Le anga i pe ilunga o pasene tului. Ia o te tonu. O le afo uva i faltupi i afa pe le uta haufi le faltupi tutonu tātou le vaenga lea. Ia e tau fo ina muli ta i la tō e al tūlanga na le utau fiso soni na tangata i le tūlanga lea. A watalu mai a se te malusu tasi. E wha se fulu lua o na si itia le pasene tului i tonu New Zealand. O le oitanga te asone ia Saulina ia malwhawhonga anga fo ina tunu. Au te tonu nisio ila tona whaia la tō mō kesi le waitausanga fit se fulu, valu se fulu. Ia na tala noa mai se fulu fitu pasene isi. Se fulu 5%, e leng tamai pasene na pasene na whaia e tala futupe vaitamina. Ia au neila a tau mai lo le to inga 5% o to i o tangata. Ia lo inga te leo tupe e tala ai le lavala na ia tupe na sefe e tu te tonu. Wa a feo lolo se tupe na i tu o tonu. Ia le titi foi lo mo kesi. Ele te le pasene tului. A fa pe na roto fa tupe mo tupe fil tupe te na o fa tu mo se miliona se fa tawal fa le o kilan. Ia o na la tinga i pa o te me te lo lo pasene tului le. A tono po o le ua tau whaititia le tūlanga si itia o le tau o soifuanga salo po o tau whapena ini whai ia e tono pe o le mai fo ila to report o le lava e pe vai lava le tūlanga voile le tupu ma le ola o le tupu ma le ola le tamau a inga le fo i vai tau ia tato le utato ma le tau sanga fo maoli. Ia tau fo into sui fo ia fo fango tau sang fo. E me se lava se fenga o tu pe tangata fo le paketi o i vai tau fa pene ia o fa tele ta la fo pole mele tau fa ia msa. Atonu o data to pe o ni tau kisi masim tau sang fo te la vasili o ani o new resolution o ani me fo tau la ia mo tau sang fo. Ia o se fa pe ia la se ne la bank card. Credit card ale ia la de to foi tu pe fa tau lunga le card wa ona challenge nga ina tangata ia fa pe la le na foi lo bo ke si to fai fo mo credit card o to ti lia tinga ina na ye to no vanga na to ma va ye o ile ia se I fai sina malo longa msanga ia na toi fa wa wile ai si vanga yon po kalan tai Amanatu ia so lava la putea Ele mawhai na ngalo e ui ualeva Sa tau mawhai e matua so talu malai Lenei Samoa uai una e tu to atasi No fire.
na maua so ai whaasili. A o aia le matangi you so e whailonga te saili. Le ngalo le alofa i sulu lo sulu na titi. Na e mawala ia o le ala e anga i le tini. Ia, toi fo i mai le tātou vaenga lua po kalame nei tai o tala la walunga le mai aso. O le ua wha ngā solo lava ia wha ato sina ia po kalame fo ia vaenga wha whai wal whai ngā palo tai o ke topa. Ia le vava ia tu fo i se fola sanga le taitai o le vaenga wha whai ia po le taitai fo le malo le taimine Chris Hipkins. I la lato fo whanga le la fonga. Mo la fonga fo ia le pe e mau mai mo mi o fale ma a tangata i toi wha tau watu. E pe o le ua. Pe o whai e fo mga luenga le au tu stala ma le au whai stala i taimina i o lato i pe whatupu vevesi i whainga malo ma. Ma lato paanga fo i tono whainga malo. Ai vai whaupunga le pepa le tai o le utala le sau le tula mo le Dominion Post. O Hipkins, o sofale o pane mil whai, outflanks Robertson on tax. Tu se leo se whaupunga fo le pe e whaavevisi e le vāo le pandemia ma le minsa o tupe. Ia, ana whai fo le sau noanga a James Shaw. Ia le lisi le tai o le pātia le Green. To i le fia te le la tō i le whaalinga nafi. E wha o le fo le minsa o tupe na whai loina le whinangalo o le pandemia. A pandemia e le tala noina i la fonga i rua. O le wealth tax, ma le capital gains tax. Ma tau lia ua lewa o na whainga luenga le ofisa o le tupe al malo. E wawa ai po le ase au wala e whapaleni e ia la whongo i New Zealand. Na tau lote fo i tau sanga mwai, ia ai lungala lo fo i le au whai palota, ma le au whato sina, to tawhi. Le fo ila na whainga luenga ale wo mo le taimine wala talata para ale fo to tawhi a. O le mela e whai e de whaangau le malianis. Ai mese pātia le Queen. Lewa o na ngā lulue le tanga luenga le malo e wawa ai po le ase awa le paleni e le whainga o la whongi New Zealand. Ale wo mo le taimine tau e lona toa sesi ma whapea. Ta toa le vai. Ala wha mai lor palemia. Le ai au palemia. E le tala noina na ta upuna. E mani e fo ila le maingon moringa mo le wha o le whea o le palemia. E leo le mea na o wha tau e tangata le teimi nei, o le tau o le soifuanga, o le afianga o la tau i tau mo tau tupe. E mo e tato wawai. A le fo sati tiro i le Queen maisi. A whai la fonga ia. E a mai so soani le tau soifuanga a. E a wha level popole le au parota wae, tele le au whai pisi nisi o le au whai whaatoanga o tangata whapea. Pe o la to umana e whala la to loto inga la fonga le male au maumea. Ia, le ailo mo se palota i le patila. E tau tonungo nisi. E whetau i fwoi le au le whaise la fonga tangata maumea, mo le wealth tax. E whatatau mo i la to tele la to tupe. E au tau tonungo nisi. O mātou fwoi le tele na mau inga luenga tangata i so inga luenga. O a le intupe le mwhaina, le whaini inga luenga. Nia atonu e sa o le situ. Alfa vlave. E tele lopo uno fo se si fa fitau i pe tu fa fe ngai. A fa pe o tangata le pe fia na ia milione mo tau sanga. O fitau i la tu pe ia mai te tongi tangata i mo ela na wealth. O le si fa le tonu i wawa ingal malo le mele. Oisi. E leo fa ingal wa ingana la tu pe tonu New Zealand mo i tupe. Na le alfa tau fale. Na tu wale o le fale. E leo o ngalu e se si me a. Ai mo ela to pe rent. Me va pena. To inga tu pena le ma na tanga te tau na isi tax. E moni la taxable income. E ala ya do longa le tau le fale leo. E va pel fale fa tau le lima se la wafe. Ale wo mai nei wono fo fa tau tu ai alu le tasil million. E na mo fo le la lima se la wafe. E le ma se la fo. La fo tu. A o e ma u le te fainga ben. Aso uma te tonge o. O le se la fo ma. A la to le na tu al fale. No fo se o te me fa tau. E le si tu pe la tu inga la fonga na i fa ponga le o le capital gains tax.
a whaatau atu lau se o loa po lau pisinisi po sau whale, amisia whale mau tutongi tangata. E te tau o na isi awa noa e se la fonga. Ia ai tō telea ila tō ilo fia vaenga na. O te nofa mo ofisiri. Pe tō fia tangata o le maa lo o te tono o palimene. E ni la tō whale o mau tutongi nisi. Wai ha fia ma la tō a. Ia ma tangata o le maa lo wa o CEO. Tangata i e whaia polisi o le maa lo. Fautuaina fo le maa lo. Pe tō fia fo i la tō. E ni o la tō fo i whale mau tutongi. Ia wa o la tō fo i nai mo i a tusi le polisi a whapea. E luinga la fia ma ui pa tusi le. Ia nā tire ia le na whapena. E lau whaalia nei e le sitaitai o le tūa pātia le Queen. E hi ua na mato le o whaatasi ma le whainga mālo pe ato e maua le avanoa lea. Ai mato tu ese. E langa i le mwhaia na o whaatasi a lea ua e le whatu nei ana whaia le forsanga a kou lida si a taitai a le tūa. O mai ma le lato wealth tax. Toa i fia, toa i a mai te le wha a lauloi. Ia le ufa le tala al pale mia, a utaita i el malo, e le se me wha petu. E la o le fia i te le Green Party, la tau ma ua misi la vanoa. Alfa ula me tonu ai mo me o political calculation. E te wa ai mai wha pia, fitu nai. O when me sidi, o lo no whai le me tau na whai ai lusa le liksi. Pe tau whai, o le whai alna mea, ai toi mo le vanoa i wha o waisi mea i e tau whai wha le dei tonu New Zealand. O whasiri nā taitai e taun whai. Ni ala o whai e Chris Hopkins. E whai lo malana i e tonu. Me ai. Ta tia ese ala whonga ia. Te lea si ngā luenga tauna whai o soi fua lau leo tangata mai si vaenga ia. E mo ia sa iei tupe miliona e ono maua mai i la whonga ia. Ai a whai atu nei ai lusi e male iliksi. Pa ia mo te le. Ia aua whoi. O lea lai titia pasene len whaali mai le whoi. Le lango lango. A vaila la titi le lango lo ye ni to no vo me se police le TALOFA ngai wa ye to telefo ya wa tili alo va pia tato ye matato wa ese to ya ya o fo ipe o le wa se va to fai pule pe tu mama wa vo ile ona ayona ole e va punga swa pe o fasina po ngul ma to tamai tenini. Ia ai wale fia le tele o te mena tu elo ni e fo i malosi e va ai le lei. Wa levan tata novo stasi o Polkalame. O laifa va ai le malo. Ina ia fa pa leni matala fea ngai le whaingo la fonga tanga te New Zealand. Wa pe o le mauna lena mai tanonga na. E le fitau i tele o tangata le la i titi al tongu. A le whaina la fonga. Al tangata la sa wha i fale, a na wha tau tu al fale, e le sana la fonga tongu. E le fea. Ia ma tangata i e tele al tupe, awa e la titi o pasene o tangata i e mau mea tau New Zealand. O la tau na e ua pe onus fulu e pasene o le wawha New Zealand. Ia e tō la titi ta tau le ua le si vaenga. E le tala whea ngai lalwa ai anisi. I tono le whainga malole e nei ma. Ia le whaala venawe ana wha pe ua ngā lurue wha tasile i tuang le Act ma le New Zealand, ma le National. Ai whase te rato malilianga. Tato i whase mea pāle no mai text o whaala. O la uri i e, o le Act mai, e re mana o la tō e lote. O la e whamai la tō tauna whaala i titi a la fonga. A la e tau mana o le situ. Wa ipo la se awala ia tax e tangata i e ni tax i tongia. Wa le fo na whaile susu e ngale tata no ni stem. E mawifu. E mawai, pe mawifu. E mawane, hi fo. E mawane. A ngā tere le app, o tanoanga le app, le ufai mwhisiri po sao le pule whao ngai lunga. E mawane le tanoanga le. Wafoi. E le o TALOFA ngai lewa le whaingo o la whongo lo iei nei. O le au mau mea mwen i le o whai susu enga. Ia o la ele titi la tō pasene o tupe le tutongi i lo tangata le fitsfulu el se lau wafe le tongi. Ia pe o tūlanga la lena ilo e ma whai. O te tonua o i voi o le minister tupe lana sa auni sa o whai mai lana forsanga pia o lea la a whai lea. Ia a vidi mai o le pale mia li tau no mai fwoi mai mai whai. Wa ia lu whai sau whasi. Ai o whai tūri o ia le tūri au lu whai whasi silanga lea.
Te loe le fia le minister. Me se fo iman to fo isa tano fo ile si taimi e le po kalame fo ile o le social insurance. Tasi fo na me sanga lua ile minister le o tupe. Ia o va tupe ia wa ele ono no mai lunga na. O le tala al palemia ele o tawo te le mena te ni. Fa malolo mena tato taula i me le pisa mai le atunu o le tawo so fuanga. Ia leva va ile minister o tupe. O si a wale mo mai tupe fa fo so ni tawo so fuanga. Ia de la tawo fini. Fa le lave fa longo tu lo tanga te pele la afia i ele musulo pa lo tsa ia. Fita tele mo le. Inga tai le mfa na fa mali e na uma tanga tai se me e tas. Ia ole vainga le sa tato va vai fo neva ia sole ole ufilfilia le komisina le ole grocery commissioner. Ia a tono fo ile to langa o tau o loa nei tato te vava ai tono. Ma le o leva na faile fatala no le pe miliona ele aso le tele o polo fiti o lai sili e polo fiti a supermarket i tono New Zealand lava lato le na faile i o le fofuanga i faisi su nga o le o sa tono wale tu langa lea ne na to fiele le Commerce Commission i po le tino le malo po le official le malo e va i tu langa fa pe i le la wa o mo termine le o fa dinga al malo le la faile komisina e va ia tau so fuanga fa pe i tono supermarket ia tu so la tola fa pe fa tanga o le tofilia le tofinga le o tanga tala na e mai ta ti wina ia nga luenga supermarket i tau o loa ia ma faisa na ia fo i fa si langa po talofenga ia ma se i tau fo el fa fita o le telo polo fiti le mo e vo e supermarket. Ia ole o faine termine ale la tala mai palota. Ia te lo sa vo le si parti e se vo le nei to no fa pe di. O fa se na a me fa pe e tau no fa se mali di nga fa ta si a pai parti se ne o pe across parties. Ia fio mo i parti. O na fa le to no mo tu le o mai si sui. Ai le anga le fa sa vo le o le fa nga ma no fa pe. Ia be se na i dia ngana me fa pe na. Ia ta to le fa tau. O le mana o tātou so e mai se fa tau mo fita o loia o fa tau mai. So se fai a tonu nungai o ia tātou a ia le whaloa i loi. Ia. E o i alta ngata ia male aile si watuloa ia a lai fai a tonu nungai o. Le nā, o le tūlanga i Dawn Reid sia po o le i loilonga le sa fai a pia o le vai a to lea sa fai le whaato i senga a o lea lawai wha a wau tū langa i ai. Su enga po o le sa ilingo tangata nei o vaso whaasol tu la whono i tono New Zealand. Na e lea fo i o Mike Heron o le lawyer senior. Ne sa tō na te wa aia le tūlanga tono o ta oto ne le tūla whono ia male pia tō whawhia ngai fo i male whaato i senga ane palemia le sa i o te sina Adrian. E o mana pūrou i le i tonga. Ane ai o tangata o le ofisia lea ma nanga i lunga a inga matu i whare i taimi le talawhia ngai. E lana toi whaale fo le mali li o tangata Pasifika pe o lai tuli ana o la tau ai. E lau maua nei ma whapea o le se o le matau. E le i whaia se whaale ngā aloa ia a minister. E le matanga luenga. E na wa umal tō langa lea. Mua wala tō. So se pule sidia e tauna i loa lea nganga o le mea utu. O lawa umana whaai, whaile whaato i senga. Tau lona i loa e le pule sidia me tauna whaai. E le se me whaato, e se atu alu e toi whaile rate. Whaali bai nā o le tauna i le tu finga ne la uawa wa i. Ia le la o toi ti ngai nei, fo le maa lo o na o le. Ia mai e maua, le la ua lia e mai i tu langa lea. E taua o na matala fo le minister. O le immigration taimi na ave sa o ape a mire fai le tangata lea ma fa ape vai. Na wa si la me lo tu. Le wo umana pulo ia. Sa ne to fai ni me fa ape. Ia ma ave mal tu simbol email i fa ma tu. E fa la ve na tala no ai le se. E se me fa ti. Ia mai le o matala fo tangata fai nga luenga.
o ta te alofa wai o isi fo ta tangata le tonu ofisa ni le immigration ia ta la to fo sa ta no fai fisili la ta to fo fuanga o fai mele o mena tangata Pacifica e fisili tonu ofisa ni ia na to tele ala te va e to le ai fa le tonu fo to wait for ta to fa tu anga I saina le o saina mai ta tira tangata Pacifica ia la wa matana o na saina mo intia le fa tu ia la to fainga te mine ia to ti fo I de lopo la to nga fa to senga fa senga mai o ta to e puro le e fo ia nga nu ona va nga no se ta to matsa I tu ina pe pola tulanga ye ai sa o tulanga na ye e le la o fa lo fa to nunga o si la va I tauna ve sele o pulo le o le deport e me na le wa ia mai fa ta nonga ta o pune e le ngata ta fia ai va ai fo le pulo le deport o ne to fa ngana o pe va pe deport si a fa si fa punga fo le fa pe na pe matu ya te le na au tauna fa si fa fa no fo le to ngam ta o fa pe ya mai te tonu de to ya lu se to fa si ri wa to fa si le ri to ngai tuli mo ta fa nga tuli mo polisi le ye mo la ne vo ya pu e le a suile upu sui foi male upu wale fanga ta to le upu na ti pot ya ele mana ye le longo le wai pi fa tala sua inisi ya ele longo mali e mona I tangata ye ya afie to langa ye le lo pe fa fe na e mai na upu ti na te mi a ai a se tala se ulanga wa pe o ti lu ti ma va to ya ma ya na wo ya le ja wo people a wo le teapot sa olele ia ole fanga solo ia fainga pa fa to sino pa lota ia ole lava ye lava nai fa fita dia to la mai tono va senga yo fai pule pe vola na ye neva ya so ta to fa long long to fai pule le al o sta se vo ministale va nga fa up fa ye le pa ile fainga o tangata fainga luenga ma tangata lo la to fe ngai te tono ngā luenga mana top tanga luenga. O te lo nei e lai fono ia kiri Ellen ma station minister ma le pane mia wa fa pese fo I mantala no la ia fie malo ia lo sa wa po la mena tu. O le mele ia nei. Ia tan lo nga pulisidi e fai. Ia po tanga ta fai ngā luenga le malo. E me tau lia fo le code of conduct po le ta iala le va ia fai ngā luenga ta li me nei fai ngā luenga tanga te tono o le malo. E Frank, tau wala tau wha pia, e tau ona fai sa o alo mana tu malo longona se mtau. Ala vea i ala mali minsta po oi lama tanga. O nai whaari lo fina ngalo i mtau pu ia. Frank and Fearless, e one e fefe whaari lo manatu. O le whaala vela le melia, o le ala wala ngā ne le tua ngai le national. E tau ona mai ia po ani text po ni emaili na faali e fina ngalo moni ai o tanga te fata no se meta po na via minsta ela o saule chief ombudsman e fa pe di o me fa pe e tu ie de pa tu e fa lo atia to wai a fa pe fa ima a mai fa lo la uti e le to no tanga te meta o fa pe lo ngai o la fi se me ai ngu tu le si ai le to fa ni text mani ia la na sa ole mainga ia male tala fa pe foto ina pa ti le national au to te man e sitting ia me fa pe wai un to la ve te mumo a vola te mi to te mai to fa de malo a te wa me vola se tal sanga fa pe a mai umai fa ali mai ni tal no fa pe e la ve fo mo to pe o la sa ol fa unga le la ta ti ai nei ia tana noanga tanga te whainga luenga rese mea reina mai fwoi whaati. Ia. E mwhaiana wa e tarta noam wha ani mista malpane mea a tonu tūlang. Al mea lor mai whaalau e tere tanga tarau te. E mua ui e rese e re tā ua e re tā. Ai te tonu e umanele whono a Chris Hopkins ma ane nero po na nei po tai au. Iau tato mo voli tonu po la pela a wha malolosia pe fa se tua ngadu so ise si office ia o te rom to le fifia ia I tanoanga le a fie fo ia nei ten sa wa ia to le tula I mai si fo se min stale ene le fo ala ni fa fo anga
o te o to e utia I me foi tanoanga tanga whainga lu ia whae te fo wa ia tanga tau leo wa matana ai te mi whapeni o leo la tan palo te I wa mai mase ia I tangata sa o le ia whae te ai ia tūlanga ia sanga ia wa atu fo I vaenga ia le o lo o tala no mai I investe ia I popo lenga pe o la ave ese pe fa amuta o nga isi nga ngana ia le fo isa ili le tangata mo wa la to fa ilonga Yo o nga lo e ta por kala me vai sa tal no ai inicio investe o le ova vai o to dia fo o le ta so e fa pale ni paketia university to la titi inicio tangata a onga mai fafo no wai tupi ia le ova vai ne inicio por kala me la to a me sia onga ngana ese la lang ia mo wai ia ele to te linta miti ai te le tupe le alo I na faingo na por kala me Ela uisi le uta hafi por kalame ele investia a Victoria la o manta hafi por kalame ngana ala ki o la fa o wasa mo Iyo afo ya te lo fa ngata to la ngai fa sin to te lo ta mai tu ye ai uisi la o I ngana ye ele sia mani saina ya Japanese Sepania ai ele mau tau no va ye fo ni malo mo university o no ia le tau na ye tato whainga pa anga wha trade I tau whatau inga ma sia mani ma losi lana ia ta mao a inga o saina ma losi ta mao a inga ia pani se pania pe tato wa I falani ma no a tono ngana na tau na tam whai e wha wau a wai e a ngā mo le anga I lumo tato whasota inga e whainta te le nā lo tala noi I fiutanga inga mene o whatau inga sa ulutu. Ai lato umtua ele I loa masitala I whainga ngana e mena I taunwa wa ele malo a whapeo whainga tai university uma o le whainga ngana. Na tō fiele o se university whapito pe tō o ngā tono motu nei lua. Ai mai umatanga tā o ngai te mai tono I a o ei whasia mani ngā mangana. Ana, whai online. Mai sisi awa le whai e ina ia whasotai. Ia al na fa pio e le o le university ai te fi fainga luenga foreign affairs o le sia umta o le tauna ave fa sia mani ia na mai le pe fa fe na wa pe fa pe le fa le university le te ia ia ale online e o lo a fa online ai online ia o nga fa o sia mani se le tawa o nga le te sa o join o ia o nga ia na ia si tato wa vai pe sango te lo lai te muli la vai tala mai atono o I fafo mai se fo ile wa vai atu le vale le tau wala o lo tu pea ia o wa o malo ye ile neito matulanga fa pena ia sa o le tau mane le fono tele le na fai a ina tau wa ai fa o fi po so tena e po ele no le na tau fa o fi ton ia ma fa tala no ile tau le fa Ukraine o le fo o vatu e tonu mo le tausanga Ukraine o fia awai o fia e tonu le neito o le whala velave whainta tēnā ta tadia le teimi nei o tadia lo o iei lo mo le neito le tau le whai ne malusia ala lau whala ono ngoto lau whai le tonu e whai le e ia le avoi o le NATO Council for Ukraine o whapitoa a iei ala mata o po wha e mana o mi e Ukraine tano na sa o le tano le tino le lau wha vai e tat whatanoia na mtau. Ai leo sa o le neito ato I te uwhai au a e lawe vea e to e loma a wai le taua leo. O le pōlenga na iai a wai ta lia lo. Lo na uina woro e whai le taua malusia. Ia, ne lo lo pala le me tupu a tato uma. Pa po muni ukulia ia. Te o mena la e whai tete ia e tamwhai ia e fō malie. Ia ai, o le tai fo ia Ukraine e lo wai e tu hatu le ato e wale to e fo ia au. E tau na whawhetai le telo no o le malo lea. Wau te tonu a isi no whape o la me o avele telo tato piliona ta la e whaina tau o le o tato tau. Me se Amerika. Ia an whala velave ia le mau fo le tau fi. A le whasa o le tūlanga le e awhi o mai la lang. Ala le tau mwhai so ni o tūlanga whapena. Ai a ofa whasa o fo. O le to hese la lang. Wa a paloni uklia i o le tato. O tūlanga la na o le tau wa i pe whawhia o na. Fo ia pa o le tawa ia tua le tūlanga le wei. O
O la o fia fo le neto o la la pipi asu I tangata wantang whailu si e vavai e se tangata I aone e tono le neto. Ia o whaile to le tūranga le utupa ni le tau. O la o fia o e lo tangata I tono le neto. Se I pui malu e malato ma. La lo wha malu o le neto. Ia, I tātou wawai pe. Pauan me aone I o malitau I nei tātou I tūranga. Ia, ngā tai pe o. Ia ma wawe se taimi e mutai. O no so I fua o tangata nei a fia o le ua to le tau sanga o whai pia. Ta vai nei I te TALOFA va pia ano lo ta ainga le I. Ta o lele. Te li alfa le ton. Ia mo ia le o me le tau e tātou. A le tau o suau. O le tau o whalao mata. O me wha pena wa o la sa o ia o loa ia. Ia o lea a fia to I tātou le. Ia a tau no vaenga nai tau na toina whamuta ia le taua ai. Sa o lele. O le whalawelawe. E lea I ma se whea ngainga o te ilo e talia ngō fie e Ukraine. E tahau fia le taua lea. Ai olu sia mauna. Ele ia o la tō whaua whamano si te mine ia. E a tono pauna al vaenga whape ia. Tāwhi le taua I tō mari Ukraine a via la ele molu si. Te ilo le talia e. Talia Ukraine. Le vaenga na. Ia, tō langa I wawai atu fo I le whetawinga le fua le li le o Zuckerberg mai. Mane li le e ana le Twitter. Ia si tātou wawai pepe tau nu. O vai atu nei, o Zuckerberg le ona Facebook. E le lei tele lang kolengi le martial arts. E o tele lope le lei fo le kolengi le lari I to ngā whaanga tama whapena. E ana ua po e maltama New Zealand fo lele ni si atana fo e Adesanya. E Malaysia li ina li leite le tālonga fo. Ai ko le ni whatasi. Roinga la fo pe o ata fo e whawhewhe ia Elon Musk. Le ona le Twitter. A tono e vai pe le malo e. O talaula. A pe malo e fa mol to e se la Freddy la vo le ngola na. Ona pe le equivalent le Twitter. O no fo fai desi va na. Ia nai le umiana tu mai fa fo ala o tumu pe al televo o le Twitter. Ia tau vanga au bilionaire le foi. Ai a fia to mata to le ropo fe alo fa ele au fia lo le. Ia me se man tola to o nanga I pe ia le Facebook o le foi fa lo ia tato fa salang. Ia la to na e ana vaenga ia. O le ate no fo mo fa pe po a fisi tau sanga fa pe mai Samoa Capital Radio. O to tongi to tupe le mo fa mango mai to I tula o mona to. E wa terminate. O lai o le tele o tu so le va to tato tangata I lungo le Facebook. Wai e 2 biliona ele fa yo la to users tangata fa nganga le Facebook. Tato la tangata le o mai vo e matamata le tato lungo le yo o lai fa tau fa tau I tono le 2 biliona le. Yo lai Manuela to ale fa la fa salong. Ia tato na fa salau a lista tu pe mo. Ia a fa pela te o mai ia tongi mai sto fi tau tala le masin taitas. E va ben tato se mo Facebook. Ai tato ia saka pe ke vai pesi se wala fa so ni me tato. Ia malo am sanga ia ona taimi a tono. I se vaenga pe ale se. La kapile ai o tano tato vaenga le la kapia. Al fo ile 18 ma South Africa le la ta alo mal tato o le PT me le ta alo mal Australia le fa inga. Oi sole. Bueno, voi stanga to le 18 me nei kolingi o ta alo mal mal tato. Ya ai fa ile PT ma Afrika se tele au Australia. O ni mai la le maula lo tu la ngoi te mini ale what's sound le pola la ni le te mama. To ile fi le fa ya on fo Australia. I fesilia au tu stala vo yo fa ina la on to PT. Isa wa fa ve vesi mai. Ia to langa le fa tai tele lava sang ma tato kala mini ta ya. Ia mo te mini manu ia lava ngal wenga o toil ne yaso.
o le whawhonga mai le tautua at siu whonga le lau mua nei teimi o le tae au, ian whaasa launga, whaatalo whatu ma whamanuia atu fo i tātou tunu. Ai o le teimi nei, ia o le la whawhonga mai le tātou porkalame, ia o le asisinga, o le whatautaia le sunga i le whawhengainga, Reverend Whapepele taitu ave, mai le kalesia na Saveta Samoa Gracefield i Lower Hutt, ia ele lei o nausi mai al whawhonga. Ele suapa mani malo o le tātou o li ima le whaolo i e tuke wito te TALOFA tu ai lau whaafonga anga Samoa e maisele pa ia o e ua mawhai ona maua maile nei whaakala launga. Ele suapa mani malo i e tuke wiso o le porkalame maasani nei o le asia singa e TALOFA tu ai ma whaafeilua i paanga maasania le tātou porkalame pe ona maasania i vai au taitasi. O le porkalame o le asia singa i e o whea ngai ma ngase ma i o le tino nei i a mese po i e o whea ngai ma pua ngā ma whaanoa noanga. A pēnā fo i e o loo i kutonu o ai o to ese. E le whaangalo ina o tau i le porkalama nei a le siu whonga lau mua o le asia singa ua na o le atua lava tātou te to'o manga i ai i lona alofa tū noa pe a o ina lutia i tātou i mea whaingata ese o le o langa nei o le melea Samoa o maia te i o tātou sa ili le atua e ala i le tātou tāpua inga i le nei tae au. Leo tātou tāpua i atu i le atua. O Jehova le alii o lau malosi ia. Na te whaia o vai e pei o vai o le aila. O ia foi o te savali ai ia umea maululunga. E o tātou talo mo le anganga pa ia. Anganga pa ia e a fia mai ai lo mana. A fia mai e whapa ia o mātou loto. Ina ia tonu ai la mātou sa ili atu i o whawhonga. E ala i la mātou tāpua inga. Whamanu ia mai la ua fio ia i mātou. Ma ia maua lunga, lau i inga i mea mātou te whaia mo oe. Amene. O le au tātou vi atu i le pese. Ua o maua se ua moni. Ua na o Jesu lea. Ua sili ia i ua umalama.
O le whaitauina o le awhionga pa ia le tua. O le amaua se tusi whilwhilia mo I tātou. Mai le te ngainga tuai I le tusi a le perfeta o Sapakuka. I lona mata upu e tolu. Sapakuka I lona mata upu e tolu ai au te whia whaitauina le whai upu e value. Whaapau mai le whai upu e sifurma le iwa. Whaafonga mai au nisi nei o whionga tusia lo tātou ali. Na toa tā mai ea le ali I vai tafe. Pena e toa sā ea I vai tafe. Pena e mae a ea I le sami. Ina ua e ti e iau solo whanua. Mau na fōwha ata awale vale o le wha o le tanga. Na tō e se lava le wha amuenga o lau au whana. O tau tonga na e whe talaima iai I tu a inga. Na e vai ale lalo langi I vai tafe. Na iloa oe e maunga. Wa la tonga tete ai. Wa tafe ane le ta whenga o vai. Na sa ngana mai le moana. Na ngana mai le moana. Ua sisi I lunga o na lima. Sa tu pea le la ma le maasina I le mea. La te mau ai. O le malama o au whana na lato usava vali ai. Ma le malama o lou tau pupula. Sa e a fiu atu I le lalo langi ma le toa tā vai. Sa e soli nu ese I lou toa sa. Sa e a fiu atu e whaola I lou nuu. E whaola I lena e whaauina. Sa e foa le ulu I le fale o lea mi o leanga. I lou whaata atia fua le whaavae I a o I le ua lava. Sa e sosoa le ali sili o ona tai I ona lava tau. Sa latou feo sofi mai te sea wha e whaata ape ia te au. Sa whai mo latou mita le wha umatia wha lilo o le tangata mativa. Sa e a fio I to tonu o le sami ma au solo whanua. Sa e a fio foi I le whau puenga vai e tele. Na u wha longo ai. Ona sapo tu vale ai lea o loo manawa. Sa tete o la ngutu I le leo. Wa o mai ai I le pala o uivi. Wa o te mua I lava. Ai file mua au. I le aso le pua ngā. Pe alu wae o ia I le nuu. E si mai le taua. Ia te I tātou. E ui lava ina le funga mai le mati. E le ai fo ini fua I vine. E I uvale le fua o le olive. E le tupu mai fo ini mea e ai I whanua. E wha umatia le lafunga moi I le loto a. E le ai fo ini povi I le fale povi. Ai pe itai au. O te oli lava I le alii. O te fia lava I le atua o loo wha o le tanga. O le atua le alii o loo malosi ia. Na te whaia o vae pei o vae o le aila. O ia foi. O te savali ai ia umea maululunga. E tauina ia whaamalmalama ma whaamanuia mai e le anganga pa I o le atua. Nisi o ana fionga tustusia ua whaitawina mo I tātou. Ma ia tu mau atu ia te ialo na lava vi inga. Nei e o I le whavavau. Whavavau lava. Amene. O le la unga I le suafa mamalu o le atua ton taspa ia. Le atua le tamaa. Le atua le alo. Ma le atua le anga pa ia. O le vaenga o le tusi al perfetto Sapakuka le sa tatou whaitawina. Le sa whai ma tatou tus whaitau le nei tai au. O se vaenga le nao le tatalo a Sapakuka I le atua.
O le taimi o le tele o lagona ese ua felava sa'i ma ua te filoi whaatasi i le mawhau ma le loto o le perofeta o Sapakuka. O le taimi o le tele o le mahu fesili na fesili ngia ai le perofeta le atua. Ma e whaolinga mai o le vaai a Sapakuka i le auai mai o le atua i lona taimi. Le taimi o lana ngā luenga wha perofeta. Ua le ai ma se mea o sao o na whaia e le atua. O le mafua anga le nā o le sai ma le fi nau atu o le perofeta i le atua. Ua fesilingia e Sapakuka le tūlanga o le atua. Ua o a i le whamasinonga le atua. Pai mai Sapakuka, ua matua pi o tele le atua i lana whamasinonga. O le manatu fo'i o le perofeta o Sapakuka, ua alu vale lana tatalo i le tele o tausanga. Ma taimi uma i le atua, a ele o tali mai lava le atua. Peitai, ai ole tūlanga le lei tele lea, o le mea o le tangata e tatalo. Le tangata e tatalo i le atua. Ai ua uma lava o na ilona loto le itua a inga tali. Ma le awala e tatau o na tali mai ai le atua i a te ia. E le o iloa il perofeta o Sapakuka, o le tali ale na le atua e tusa o lana tatalo. O le whaatanga e le atua o Papelonia, le nuu whaapau na te sasa ma olo pala ina. Ma whaata funa Yerusalema o le o ngā tutonunga le mu o tāpua inga i a Yehova le atua e toa tasi. E le uma le fina watu o le perofeta i le atua, ai mai le manato o Sapakuka. E ofo lo loto pe whape feo na tupu le nei mea. O le atua pa io na fonga. E whape feo na ia sila atu i ona fonga pa ia Papelonia le nuanga sala. Ma whaatanga le nuanga sala na te whaia le whaamasinonga o le aua mi o tonu. Na o lava Sapakuka i le tūlanga fo i lea ua ia langona ina le vai o lona tino. Ma ua matua le aise ma alosi o ia te ia. A longa fo ia na upu. Lea sa tātou whaita wina. Ai mai upu o lana te talo. Na o wha logo ai. O na sapotu ina ai lea o lo umanama. Sa tete o ulau gutu i le leo. Ua o mai ai le pala i o wivi. Ua o te mu o i lava. E le mawhai lava o na fi nau atu se tangata ola. I lona maa losi wha le tino i le atua. O le atua na whaia le tangata. A wā le mela le o iai. E alu. Le fi nau atu o le tangata i lona maa losi wha le tangata. E iu ina te mu. Ma pala iwi. Ma tete lau ngutu. Ua uma le maa losi wha le tangata. Ua gata le poto wha le tangata. Peitai. Whawhetai le perofeta o Sapakuka. E ui lava i na tele mea na ia fesiligia ai le pule whaito atasi a le atua. Ai sa mau wale umaya o lo na whaatua tua. O le perofeta o lo whaupu ina whaapea. E matua mau waa maloloto le whaavai o lo na whaatua tua. E pei o na o au ina ia i anga matu whaatapua inga wha Israelu. Pai mailan tali atu i le atua. Ai pei tai au. O te oli lava i a Yehova. O te fia lava i le atua o lo ufa o le tanga. O Yehova le li o lo uba losi ia. Na te whaia o vai e pei o vai o aila. O ia foi o te savali ai i a ubea mawalulunga. Ua uma le maa losi o le perfecta a wā o le tangata foi pei lava o oe maa. Na fi nau foi i le tua i lona maa losi wha le tangata. A ua nei. Ua uma. E uma loa le tangata.
e muta loa le iloa ma le poto whaal tagata, o le tagata. A i nā whato a bata ai le te le ma le bata utia o le atua. O le whai au e wha manatu mō i tātou. E tele taimi i tātou te manatu ai fo i pei o sapakuka. Tātou te wha masino ina le whina galo o le atua i o tātou manatu. O tātou manatu wha al tagata. Ai mai se lava pe a o ina le tutusa mea o lo e manatu i ai. Ma le mea o lo o alua ga i ai le whaiga o le whina galo o le atua. A le a ga i mai mea i o tātou au ala. O na o tātou peile o le a sai. Pei o le a le talia le whina galo o le atua pei tai. O le sona o le whaatua tua ua o au ina e sapakuka. Pai mai le upu whaperetania o lo wha upu ina ai. Wait patiently and trust in God's providence, regardless of circumstances. O alu i tau e wheagai ma le tagata galua i le whinagalo le atua. Ia ono sai i mea whaiga tā, ma whaatalitali pea ma le loto tali tonu ato atoa i le atua malana whaamasidoga. E le funga mai le bati, le aini fua i vide, i uvale le fua o le olive. Te wha umatia la fumanu sa atua i ai. Tali tonu pea ma whaatua tua, ma whaatalitali pea i le atua. Ai pei tai au. O te oli lava i a Jehova. O te fia lava i le atua o lo wha o le tanga. O Jehova le alii. O lo ubalosi ia. Na te whaia o uvae. E pei o vae o aila. O ia foi. O te savali ai. I a ubea ba waluluga. O le fe au foi le da. Mo e o lo fe agai ba. Ba i o le tino. Da i o tātou tua a ba tua. O e ua pula la goto le soifua ma le ola. Tātou whaatari tali pea i le atua. O le ou le wha o le tanga mo i tātou. O na o Iesu. Amene. Tātou whai u i le tatalu. I o e tamā i le dei tai au fou. Whamadu ina lo suafa. Whawhetai lo walofa. Wa ala whai mai fo i lo watuduu. I le dei tai au fou ai maise o lau whanau whaatua. A o mātou e so tai ma lau whanau i le dei tai au. E ala i le dei polo kalame tamā. Ia wha whana atu lo wagaga i e o lo whea gai ma pua gā. E o lo whea gai ma bai o le tino. Ai mai se foi e o lo whea gai ma ni whaafita uli o o le dei o laga. O i la tau foi o lo i to tonu o ai o to ese. Ia lo wha atu la ua fio ma wha whana. Ma ia e galue atu i o la tau loto. E ala i lo ua lofa tu no ata ma i le dei tai au. Alofa mai le dei aso tama a o whea gai fo ilo mātou. A tu no uma le dei aso mālolo. Ia mātou te talo lava mo au whaamanu iaga. Whaamanu ia i le dei whaiga mālo le dei atu no. I e o lo tai. Ia mai se fo i whaamanu ia i o tai whale ka le sia. Suga i whawhea gaiga ma whale tua tai o i ka le sia kewe si aro tai tasi i te tonu. O ni usila a toa nei. Ia au whaamanu i aga whaapitoa ia i la tau. Ia whaatasi fo i nai a mātou whanau au whea gaima. Mālo longa i le nei vai tau o le tau sanga. Ia i lau whiso swani whaapitoa ia i la tau tamā. Nisi fo i o lo whea gai pēa ma whea au mga aluenga li nei asu. Ia whaamanu ia lau o fio. Whaamanu ia fo i le aluenga whai pēa le si ufonga o le lau mua. Mātou le tio whaasala lau nei. So gai le li pule mai se le loa o le au whai galuenga. Ia au whaamanu i aga whaapitoa. Ia lātou galuenga whai le aso ma le aso. Ia whaatasi mai e le nei aso. Ia ilo alofa tu noa i luga. O utagata whaatua tua. Ma ia tu maulo umana mo i mātou. A mata atu nei se ia o lava i le whavavau. Whavavau lava. Amene. Ba amene.
Na ua whafonga le tunu uri tātou a se singa o le nei tai au e le whaangaloina ia oe o lo maftia fo i lu i tau o le olanga mai o le tino ta penaina e le sunga le whawhengainga Reverend te whapepele taitu ave o le kalesia na Sareta Samoa i Gracefield i Lower Hutt. Ia, mori atu le whawtaitele ma le whaamrianga le sunga le whatuatua manofu alo pe fo le kalesia a taita pena whamalo mo le por kalame o le reita au yang le atu le tuam fa minu atu minu fo ni as malolo ta penanga o le naspa i o mua fa tele lava o le taimi le ua to ono minuti o na tale o le sultas ia o le pese fa le nganga o le fa forma ia ia ona va vai lo le o foi i fa afia fianga so i fe fi lo i o le tai au se ia ta sfurma le lua tatou telefone. Ole o pese le Peace Chapel, mo le pese le na pe le funga mai le vine, mo le mati, le ni povi, le ai, mani mea uma, tu mau pe ala uloto ia te oile tua pe ole tu sia sapakuka, le sa unua tu ole sunga le whaiwhi au tai o nei. O te malo si pea, mo le Peace Chapel. Solo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tauntai o elo atua le pule ilea le sami le fanua pesolo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tautai o elo atua le pule ilea le sami le fanua o te malosi ngalu e pea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o elo atua o lo umana o te mawhai ai mea uma pele funga mai le vine le mati le olive fa umatia le la fuma moe le fanua tu maulo ufia fia ia o ele mafai ona sui alo una ya oe o te malosi ngalu e pea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o elo atua o lo umana o te mawhai ai mea uma o lo so
Olo o soi fua oe e ufi ufi mai. Olo o soi fua oe e ufi ufi mai. O te malosi malu e pea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o elo atua o lo mana o te mawhai ai mea uma o lo mana o te mawhai ai mea uma o lo mana o te mawhai ai mea O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Salumana I elele ua mapuai no o choe asiasi mai ai awa o faisi umi o tacho vala vala whatever for it to sanga va fatai tele ile nei lao lao wa faava no aina I lata feilo a inga malangona ai o le mawhana whana e sa o lava e faava vau lava a inga be a tato mafuta wha atasi via I le tama o I le Sura elo mani e susu elo na fa amalama macho e vava ilo na fa asino manga e mana tua pula ale mana tua fa ala e o na o le ngana lo na ta inga ia so o le fau mafutanga ia whaau mafusia I tato I le thela whani ala una talena te tato tutu fatasi lo uwa o le aliliu ai ua o iloa ua o la ipuniu Tala es lo pepe I foa foanga Alle sili sili ese O lupa salva ese ese A ua fui fui fatasi Langona na ole nei pese Wa ato tupe fala Fa afetai ai leli Tanga e fola ulo meisa masisi ane lona la oh yeah lei sura elo mani e susu elo na fa amalama macho e va
sia i tātou I le whela whani Ala unata le nā Te tātou tutu whatasi Tō mai se hua I o tātou lau whanua Le alafa e fusiai O I ta ua La e le pale Ali I o iava E tu mauai Le le ala Usia I tātou uma I le alafa Le isara e lumani e susu e lona wha malama Mato e vava I lona wha sino manga E mana tua pule Ai le mana tua wha ala e o O na o le ngangana Lo nau ta inga I aso o le whau Le mafutanga I a whau Ia whawhiwhianga le teimi o le tai hausi whonga le sunga ia Jerry Tapu Manaia ia ma le pesele na e whaavavau a inga. Mului e tele le rei fo ia so malolo o le tātou o tino. A malo whawhte ia tu lau i mai e tātou whaasana launga ia o whea se vaenga. O le lanorangi o e momo e tau tua siu whonga le lau mua whatala whatu mwha mului ia tu la so malolo mātou ni usila. Tu ilo la stofi nei Amerika, Hawaii, tutuila, o le Australia I Samoa, ia. Matawino foi o lo whanga solo ia whaunga. Pe o le University of Samoa, le o whaia I le aso le nei, ia, mahalo le tauwigi, mahalo le fina finau, me tawina lava le nei vai tau le tupu pea o le tomai au ina walo mo whanau o le tātou tino, so o se atunu o lalangi, whaia ina, so o se matata, ia, o le fianga foi leo tātou, ia, ua wha manu e ina tātou whanau I wha ilonga maulunga. O le leo langalo tātou iai. O lawane ngalo I tamaiti I manuia ia o lawane I ngalo nei mātua foi ia o tātou I loa lava. Tāna a tama lava mariteine ia vai mātua ia e o milo naola mo volnu e nofai manuia. A tāna whātua Li sunga ia Ioane ia o lo mafuta mai au glani sunga fo ia Iulai Josefa ia alo whātua proklame sunga ia Ropeti Mailata, mahuta mai Australia I Brisbane. To fine fo ia Yvonne, ia, lo whātua proklame whea lavo e mahuta mai ai, ia, tu mai lau, ia utus tu sia I lungo o le tātou YouTube, o le tātou Facebook. Ai whauau nei tātou whawhiwhianga o vepese si e tārs furuma le rua, se e mai lea le tama o tasi mai awa tu I tuala waa tau tua tu lea tunu, se ia pa ia lava stemi o le nei fo yaso. Pule lava ia le taimi e mana vai. Leisi si e whainto e whai tamalea. Tār tasi o proklame ia o le lalolangi o asonei whatautai le fionga la wanuati I lawa. Mātango fia le tau le mai tau atu I whafore nei aso ia o le tau lava o le whai le lei o le fia fia I le whale, whai le papakiu ia po. Whata whao ta maiti I le paka ia po a lava fuafuanga nei aso ma le tua. Alo ese mai le vai ma le sami pe a whai le rofe ausi. Tamo alo ese po e fua sale ma le pese ia Frida. Vada minu te o te enes utasi tau tual si ufonga le lau mua. Good morning. Tāna hori malo toi fua. Lola e ua fe I la fi mai. Lo fatu e ua liu sua vai. Ua le e mo mata e va ai. Nau I ai. Ta fia pa I ai. Fia fa masani ai. Sau upu se tasi e fai mai. Lo ulo tonei ua le mawhai. Na o oe ua o nau ia. Ma lo lava o Olivia Sauleonge ia lo fatu mautou nai Hastings. Se tasi e fai mai. Lo ulo tonei ua le mawhai. Na o oe ua o nau
si va i le musika o le vanga ua o i le masi i na a wall of freedom ua masisi i va talo si ai ai le fa so ai na sui pilos to e ina ia tu fo ila si tala Frida e la kilo olanga wa e pule ile office malanga e fai fo ilo va lo fale ni usila ia I fo I male fo ranger Frida fai ai lo Sofia fai mai sautala fai tasita ua awa e te amana ia ole au loto pala pala le ua masi si va I le musika o le vanga ua o I le masi I na a wall of freedom ua masi si I ma talo si ai ai le fai so ai nga le ai pole si ai ita TALOFA tia iwa malaitai mai Masterton, maluia le nei aso. Fefe sungai le I ilo au kaukaringa Mau mama au ro oka oka se ngai au whainga Oh yeah, was a sala everywhere my au perfume Se wa pretty kinga kiki wa pretty basic winnie Tene mai ai I tene nga oh Faiau fika, faiau wanga, ole a uma ole po Whaapale ni mai au tanga e whaamali e loto Whaapale ni I le musika, ono sa I lo loto Le ua masi, si, va, I le musika Ole vanga uo o I le masi, I na a wall of freedom Ua masi, si, I, va Talo si ai ai le whaia so ai na Le ua masi, si, va I le musika o le vanga ua o I le masi I na a wall of freedom ua masi si I va talo si ai ai le whaia so ai nga le I alu solo muri ai ita Ia ua whaile ai ngō Frida, whatala whatu tō whilau i e u oloapu mai Lower Hutt. Manuia le tai au whawhiwhianga su whiwhiloi ma le si whonga le no mua. Amelia la upele misia oia so uma
Fatalofa fo ia fa mo tau loa o ia slipa mai au kilani manuia le aso fuafuanga. Leise vodka, leise cheese, leise tequila, fai aku whaafia. Leise poka, leise pia, musika I pakilia. Ala tawhia tamatane, pui puinga, aina. Se vai ane la whasasaunga, e se launga lako ana, I mafufaunga ki li. Leise vodka, leise cheese, leise tequila, fai aku whaafia. Leise poka, leise pia, musika I pakilia. Kasi le kama valua popo, o lesi kama kakau. Lua kama valu kau, o le si ofu au. O eke kumai ai le pusa le ola le mafofau. Ako fafia ngai au kuanga, whaloloa i o kau au. Fili mai lau ua, leanga vavenga asa le Bakungi maa asa o lo saitu le vai ia kumu. Maa i lau ia ofi, ma le lau mango, oi i sulu e koe fili, ma le lau anga le wai fafo le uro le sumu. O maa fea, le mawhainga tali e lango lango. A asa leanga o maa Amerika e le vai singango. Pasi mai le se sae, ka buke whai a mama. Me iei ni meanga kukoeanga poe, mga oi koe whaafanga. Ai ale ai, kango loi whasusu mai no bea kanga. Su e masau ia ofi, o le a pomu le mua kama. Cinderella, sau oi pe ai ke pae e. Lua lau niu le lei wa ai oi I se e. Ipi I mau Spider-Man, ipi e reise fe e. Se si ai pa u, ai le umal kako pise man. Toke tamatane, mumata, I le afi. Se vai ane la whasasaunga, e se launga lau au ana, I mafofaunga ki li. Leise vodka, leise cheese, leise tequila, fai a whaafia. Leise poka, leise pia, musika I pakilia. Le tawhia tamatane, pui puinga, aina. Se vai ane la whasasaunga, e se launga lau au ana, I mafofaunga ki li. Leise vodka, leise cheese,
cheers, lei se tequila, fai a whaafia, lei se poker, lei se pia, musika e pakili. Fai mai mama, e mua al sua al whawhiangainga, so oile ma le sua, o le sa o ngai ainga, Samoa, o mengi fai mamasanginga, o lalafanga, e pele i lo loko whaalanginga, o le moanga i le ausi, e poko e inga fai mai o le IVV, o le fuela velave, o le koko o le ngausia, o pua i le make ia, o le vau filifili nga o le apunga ki sila fia, le so ngalo kia mea, kakaunga e wha ai keke, pe ia so wha special units mai meleke, ka apera songa fua i koko kusa apampang teke, pe ia ke la vese mafu e mai kai skeke, ma kofi au ka o le pui pui, o whawhinge ma makua, ia furo kau kua a eso ea, shua e ke mau le pukoi kua, whai o le palapala, ma kwa i opal mango sua, ngo o fongo whakapii, wai lai kiki, le avi vii e whinga kāleanga e kose i whala lii, whai vau ka maali i o le whekalai, o whai vau le au manga, o kukua ingo le fongo makai, ma aloso le ngu, e pola pui pui ma vaavai, so ma kupa la pala i ke a, o wanga ngalo se kakalo whaafukai, le tofio tamatane, le mumata, i le afi, se vai ane la whasa saunga, e se launga la o auna, i mafufonga ki li. Lei se boka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whawhia, lei se poka, lei se pia, musika e pakilia, o le tofio tamatane, le pui puinga, ainga, se vai ane la whasa saunga, e se launga la o auna, i mafufonga ki li. Lei se boka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whawhia, lei se poka, lei se pia, musika e pakilia. O le kamane mangu, e whawhanga i ke wila, whangala au i ila, o whilila, o musenta ma ke kapila au kākou. Fiu e ei whusipau, salu lima, o se evae, o se sae, wai au ki poki wila, sau malea oa inga e kuki kalinga, o le kamai ki ke poko, e ngake whao ngā inga, e vili leo leo e a, loka la loko i inga, se kango i whaawasenga, mai kausanga o langa kausinga, la makofu le malu, makiva le kango lima, nga o langa kuspa ia le sa lima ka ika inga, alofa lo uso, awangi whase inga, lo mafofau ia whakua mua lo a inga, ia a aisa kausinga, o le kama Samoa mongi, lo kiu ke leo skai, kusa pe au sange se makiva e whafsa ngai, mangu ia sa lilo, e mafua le whakufai, whamangu yanga mai makua, lau au lo mole lumangai, se whakalakalango, so se whawhika uli kango i fofo wa Samoa, o le bonga e loa, e fofo e le ala mea, whamai foa a e rap mai ngai peia o e le fuea. I toke tamatane o mumata, i le afi, se vai ane la whasa saunga, e se launga la o auna, i mafofonga ki li. Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whawhia, lei se poka, lei se pia, musika e pakilia. O le toke tamatane o pui puinga, ainga, se vai ane la whasa saunga, e se launga la o auna, i mafofonga ki li. Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whawhia, lei se poka, lei se pia, musika e pakilia. O le tofio tamatane o le mumata, i le afi, se vai ane la whasa saunga, e se launga la o auna, i mafofonga ki li. Lei se vodka, lei se cheese, lei se tequila, fai a whawhia, lei se poka, lei se pia, musika e pakilia. O le tofio tamatane o le pui puinga, ainga, se vai ane la whasa saunga, e se launga la o auna, i mafofonga ki li. Talofa pa o tono pelongi, o lo e whafonga mai, i le si fonga laumbo i Wellingtoni. Tanga
So ese fama malumai. Ole
te whapea Ile sa e tau hani ma tau o lau mana mea Pea I o nau le tau si ai nau mato le whaapongai Na e tau tō mai ai a ua sili lau wa ai E tu I pala lava u I fe au le tele o taimi Au ta whawhau tuanga ne mati iti e pasi O te moi le po male malingi o ulo I mata O beita o le ngata e whasia ai pupula o na mata Ele o au se fai pali fuma se leo leo po Ele o se fai tanga be ama se fulu ulo Ele o se tama a se manu Uai fai fa pe ia u Le tano atu I kokolena E fai mucho alua Whaapela wa oi Ele I maua tu la uva ai Le taa vale le na e sa uai Ai tu mamau mai Malona si u leo na olango na baby see you tomorrow morning Oi awe I tai lo te fatu Becha te oti Maua tai tai ni mapoi Hila tuli manu Au tu atu aina o a u malau wha malu O te leiloi no ai ai Se isi tangata Taluna e apalai le fai ulu ale mala Ele o au se fai pali fuma se leo leo po Ele o se fai tanga mea ma se fulu ulo Ele o se tama a se manu Uai fai fa pe ia Le tano atu I kokolena E fai mucho alua Foi vale fuma se leo leo po Leo se fai tanga mea ma se fulu ulo Leo se tama a se manu Uai fai fa pe ia Le tano atu I kokolena E fai mucho alua Ele o au se foi vale fuma se leo leo po Ele o se fai tanga mea ma se fulu ulo Ele o se tama a se manu Uai fai fa pe ia Le tano atu I kokolena E fai mucho alua Ai tui wha fo I mai Sunga o la uma
Talofa o tono pelongi o lo e whafonga mai i le sifonga o laumua i Wellingtoni. Le fa forma tau tua si fonga le mo fa fianga o tai au le to sfulu fa minuti o tai le sfulu mo le lua ta sfulu lua fa poponga o tatu telefon. Malo la vole tau ata Elias malo lo. Pa tala fa fo i le sunga ya vai u le tau o Polita Tasele na pe fo le sunga Marcelino Jacob Unasa ya manuia tele fu fuanga o le Elias fa au fa fianga o fe pese tau tua si fonga le moa.
si fonga la pese le eva ma le motele i sala fai. Ia darling, yoi. Au le popole. Tatalo ia le aso tu fa tasia I o lua. Ma o me le leina ma me manino ma me mama. O le tu fa tasia o lua le sakala meta o le fai poiponga. Nea, fo isa uninga ta ua. Tala mai atu no I fafolo o ta ua mai le atu Europa. Le whaatupu tele ina o le vevela o le tau. Ua mawhaina whamawina o atu le whase furu whātikeri Celsius. Le vevela o le tau le tele o atu no Europa. Ia, mana tua fo I Samoa maurunga o tonu rua. Tonu tasi. Tatu ola I Samoa e le umiana I Samoa e whaatu fo le vevela o le tau. Ia ele o se vevela na pe afua le taimine ia tunu Europa. O atu le fast food tolu, le fast food fa le mawalunga o le malosi o le vevela le tau, ma le vevela o la. Ia fua tikerile o le Celsius le wha o ngai tātou New Zealand Samoa. Australia ia o le taimia o le mawalunga whapena o na mufo ilo le tonga vau. Tālo sia ia uane I afi, uane I aini afi e alia I lea vaenga o le langi. Ia ua amu ia te lefo I le afianga o nei tangata ma si o manga. Ia e whamalo ne nei aso te le lopo whaisau papakiu. Ia po alu se whaifa. Ia o sanga le mua e whamomua. Ia ai loa e le lofe au si a nofo le whane. Tā pua. I le sili ia le au whaifa ne ro tātou ia tāpo ia tu le whane. Ai ale o atu e whaso al whaifa. Ia malia ia. Toi oso fo I le la. Ia, manuia le tapo inga le nea so ai te iloi. O te ofo le tangata le whangota ai le mwhaine whasoa ina lona whaiva. O te ofo. Ia, e le si e sa I pe le fia. Ia, ai ua misi e le tangata lona manuia. Ua watu lo mase ia le whalo le to ina po lo matua ia wha manuia ia. Te le ona manuia te alfo e tala na ofe to manuia, to maulu, to manuia. Ua vaila ia. Le mela le auto umo whaiva le niaso. Ia manuia o to whaiva. Manuia o whaiva o le awhianga ia le niaso ma le aso atai au. Ai o le pesere nei ia o na taurunga I fo ile o le tai au. Ai me I tātou le awa oli. Ia o na tāpena mai fo ile o tātou tonu fo le la tātis fulu ma le dua. Alu ma ave o mawhitianga. Le pesere mai le eva. TALOFA. Ia alu ia maoi. Le utoi. Ono minuti o na tāleo sifurua.
E toi whatalofa ato le whaupoponga o talafou ma le si ufofongo le lau mua mu le ni vaenga o le aso. E tele sauninga na whaatau no uina i so se vaenga o New Zealand le vaveao ana leila, o ni sauninga whaafetai ua o lia le aso tā ua o le matariki. O le autu o le matariki le nei tausanga, o le matariki ka inga hokia, pe ua whaalili uina o le matariki calls you home. O le matariki o se vaitaimi ai le o se aso se tasi, pe ona tā ua e Dr. Rangi mā tā mua, e whaamanatu ma manatu ai i lato ua mali liu i tausanga ua tea, whaamanatu i nai fo i le tā ua o le sao tangata o lo soifua mai le taimi nei, e ala i whaafifianga ma le whiwhaasoa i o tau mafa,
Ai mai se le vaavaaia i le lumanaʻi ma fuafuaga mo tausanga o i luma. Ua whaamalolo le pulesili o le ofisa o puna oa whaalenatura, ona o lona sawaina o se tasi o tamaita i whaingaluenga se furufitu tausanga e ala i ana whi tustusia i lunga o telefoni. O le ua whaamalolo e le o whaailoaina lona suafa na filifilia e avea ma pulesili o le ofisa o puna oa whaalenatura mo se tasi o whalinga o simea i le lua whelua se fulu. O le masino se te mai le tausanga taluaina a matai o na whelafua i whi tustusia a le na pule ma le tamaita i whaingaluenga. Pei tai o le masino o ke topa, na amatai o na whaali se popolenga o le tamaitai i le ofisa o na o le talawhiangai o whi ua lafoina atu. O lo fina uina e le ali i pule lana mata upu i le ERA. E na te talitonu, e le talawhiangai le whaai unga na whaia e whaamalo loa ia mai i lana ngaluenga. I whaamaumaunga fau mai le matanga luenga o leo na whaailoa ai e tusa ma le lua whaalavelave o Ram Raids i le aso e tasi na tula i mai i aso uma i totono le piliota e ono masina i le amatanga o le tausanga nei. E tusa ma le tolu se lau valu se fulu valu Ram Raids i totono o masina e tau mai i le whaaiunga o me 5 se lau lua na whaamawina i totono New Zealand i le lua afe lua. E whase lau fitu se furu lua fale o loa na whaaleangaina i oso whainga na whaapipiina i ai masini poe ata i le vai aso taluai. O le waweao na leila, na toi whaasilasila mai ai e le kamupani pasi a le New Zealand Pass i Aukilani, o le atoe awe i tua le solo te e na tu e whaia, ai o le a wha waumalanga maasani a pasi le aso, ina ua mai ai se fono na whaia wha tope i le vama le unio ave pasi, e winga i totongi o le au whainga ruenga. Ele i livana whaailoa mai ele unio ave pasi, o le ala tau ufafua tumalanga i tangata wheoa ai e au noa ma se tutongi, o le au wala lea e whaalia tuaili te te i le maulalo le si itanga o tutongi na o folata mai. O le i unga fono na whaia i le waweao na leila, o le ato e au ili ili nisi o whaamatalanga i se taimi o iluma. Ua whaasalaina se whai pisinisi malana au whaingaluenga e toa lua i Northland. Sa la tau whaangai o ia ma whaia ni tusi folau se ini whainga tau whaavalea e au whiai malai sene ave ta avale ma ID mo ma lo au whaatasi e whaatau watu i isi atu nu o le lalolangi. O lea vaenga na tula i lumo le whaamasinonga whaavao malo i whanganui le asona nafi. Ma sa whaatau i whawhato New Zealand i lungo le ini taniti ID ma tusi folau se i Amerika, Peretania, Kanata, Japani ma Ausitalia, pei ona reportia ele ofisa o tiute. E se fulu afeta la ua whaasalaina ile ali ipuli o le pisinisi ya Anthony McNally, ma nofo wa aia i le tolu maasina, whaapea malana au whaingaluenga e toa lua. E tusama le toa se laua li ima tamaita ai ilea o ngā musika i le University of Victoria, na tu ufatasia se konoseti i le awauliana nafi i le University, whaalia tuwailo la tau te i le tele o ngā luenga whaia o ngā o le awha amuta. E tusa o le tasio vai tolu o whaia o ngā i lea o ngā musika, o le awha amalolo mai i ngā luenga, e au fia i totonu o le lua se lau ono se fulu o ngā luenga, o le awaea mai le University. Na tau tino ele malo i luma le whaamasinonga, lo lātou le muli ta ia o la lātou tu la fono o le suinga o le tau, na whaia i le masina o te se mataluai, a o iai lalo le taita inga a Jacinda Ardern, na mōlia e se vasenga o lo ia le malo, ina ua le muli ta ia tuutuunga o le tu la fono o le Zero Carbon Act. I se ngai o inga na whata i ai le whaamasinonga mo le taimi mua, na tau tino mai ai le malo, o lo o sa o le wasenga o lo ia, ma o se sasi lea i le malo, o le ata pena lo ia mo le swing o le tau, e toe vala au le mata upu i le masina o au kuso. Na whaafetaia i le peristene o le wasenga o lo ia, Brown Carruthers le malo, mo le tau tino ina o la lato sasi i lea mata upu. Ua silio na vavele sawa o le siitia i lunga o tau mafa talu mai le awheiva se lau valu fitu i New Zealand. E tasi te simaliono pasene na siitia i le tau mafa i le masina o Juni, o se siitanga tele lea i se masina talu mai le amatanga o le tau sanga. O le tau o fuala au aina ma fuala au faisua, na siitia i le valu te sima le tasi pasene i a Juni. E iwa te sima le lua pasene na siitia i le tau mafa i fale ainga, ma le se fulu tasi pasene na siitia i a ano manufasi mai a. O le atoi whaafoi se tasi o iwi a Maori, se tasi o whanua na whaasau mo le whanua tanu i Rotorua, ma o le awhisosoani lea mo le whaungo whale i lea vaenga o le a ai.
na faalawi loa faalawa i tele mai ele pule ngā nuu, e tolu te simale 5 hektea o le whanua o le ato e whaafoi atu i le iwi. O se tasi o polo ke tia le pule ngā nuu na amatalia i le lua afe lua tasi. E iwa afe fitu se lau fa se fulu fale e mo o mia le fausia ina i totonu o le isi tolu se fulu tausanga o lumanai. O le aso valu o auguso e tapuni ai le faatalatala noanga o lea mata upu. Ua fesilingi ai le toa tele o tangata nao o atu mo tonga fitinga i se tasi o fōma i nifo i Aukilani, le mafua angana mawhai ai o na whaawau o na whaawhaingaluenga ina se tasi o fōma i nifo sa whaamalolo le tu mau. Sa whaamalolo mai le aso lua se fulutasi o mati le ali fōma i a Dr. Jacob Goldenberg mo se taimi le tu mau e le Total Health Dentistry i Ponsonby o na oni suesuenga. Pei taina whailoa le le tio New Zealand, sa whaauau le au nanga a le fōma i totonu o le tolu masina taluai. E valu afe lua se lau fasfulu valu tā la le isi siti o se tonga fitinga na whaia e Goldenberg. O no afe fitu se lau tolu iwa tā la le isi siti, mo tonga fitinga e lua a Rao Jing. Pei tai, e le i whaataun uina le isi tonga fitinga. Na whato a mawamun muliane e Jing o le fōma ai o lo o whaamalolo. Na talo sanga Jing e toi whaafoi atu lana tupe, pei tai, e le Italia tu lava le fōma ai. I whaafoatua New Zealand, na lave aina mai e leo ni tamaiti se toa lua se fulu mai se tasio nuu i Mexico. Sa whaapolonga ina e ala i le whaafaingaluenga ina ta i se fulu lua i tu la i le aso. E whaatau savali ai o loa i le awala ma le matawhanga. O tamaitia mai le taitasi tausanga i le se furufitu tausanga le matutua. Sa fola i la atau na whaafaingaluenga ina tamaiti. E tu ina atu o lato tutongi tupe pe la fosa o fo i tupe i o lato a inga pe a mai a o na whaatau o loa. A ina wa lato talosanga ina o lato tutongi sa whapea mai ua mai a o na la foina i o lato matua. Peitai, e le sao maolo o whai aisu e suenga pe wha maonia na lafo tupe i ainga o tamaiti, pe le ai. Na ave e sea mai tamaiti ma o lo oia i lalo o le wa ainga a se tasi o ofiso le malo a o whaanga solo aisu e suenga. Na ripotia mai le TV tasi le tai ao na leila, le wha manu aliai o se tasi o tangata anu o New Zealand i Vancouver. E lua se furu valu tausanga o le ali i New Zealand, na afia o na ose o sofa inga na whaonga ai se tama i naifi se itu lou. O loo i le whale mai le ali, ma o loo whaia su e ngā leo i le na whaia nei ngā yo inga. Talafouia mai le si ufofongo le lau mua, manuia le whai ungo le vai aso, whaasoi fuaia. So i fua manuia lo tātua tunuu i le nei fo i aso fau, ai ole whai unga fo i ole vai aso, tiu te mga luenga mwheau. Alo mio se whao pōponga o a tātou tala mai Samoa. O lo i eil whanau nangol komsena o na tanga luenga o leo, awa pa aulongo i tino Filipo, e nei ai se isi fo i numera whao popo malo le malo e sili atu maleafe, e tā pena i mo le taringa malo a Samoa i le tausanga fau, e le fontanga te itai o malo le taupulenga le usuia mai Samoa. Whae loea ua paau, e silia ma le ono se furu malo le malo na whaatauto ina le tausanga te nei, silia ma le wha se furu le tausanga nei, ai o lo mo o mia pese isi wha o pōponga, mo le wha moe le tausanga fau. E lima se furu ono atunu o le taupulenga o le a fono mai Samoa, e mai le atu Afrika, Caribbeane, Amerika, le atu Europa, Asia ma le Pasifika. Wa lua se fulma le ono le au whae o whōntanga tanu mai tausanga na amatalia i le awhiva se lau fitu se fulma le tasi. Mai tu wha asole ia tunu o le taupulenga mo le tailua tausanga. Rwanda le sa whai ele whōntanga talu e nei la aso so oi ma Samoa, mai na silia ma le ono awhe le au sufono sa awai, e au fia i ma wha urulunga o malo e lua se fulma le iwa. O le tāpe nango le nei wha moe tā ua mo le atunuu, o lo ngafa lea malimtanga luenga le waa i fafo a Samoa. O le lata i li tūlai ono le waweawa na le la, ai alu eselo ma le wafo wa whaangote sa valalo se tasio waa a le ofiso whainga whaiva, ma le uta o pole whaalalatai a sa tāpe na mai le lua vaiaso, ma le wha moe o le a tatau i ngā taiane o a fio anga e lua o whirifilia le mtanga luenga,
a fio anga o fale whama piula. O se tasi neo wha moe moe ngare malo ma le ofiso whainga whaiva, e na ia maupea le ia mō whaangotanga whainga whaiva le atunu, e le ngata o ia makete atu i whafo a o le whongatau ma whafoi o tātou lava tangata, e ala i le au whai whaiva le atunu. Le fionga le minister o whaato angam whainga whaiva, le fionga la auli le o tempola te Valfosia Schmidt, na ia toe whaamanatu le atunu o le tā o te leo nei fua fuanga le malo, e manui ai tangata lau tele. Ia, o le whaamanboi le so ina ia whakipi ina nei me whainga luenga, o ai lava le paia man mamalu o tātou atunu o ia ngai o ngā samia. A leo o tātena le lei whaamanboi o tātou tanga luenga ina ia baua, e tūlanga o whaangotanga ina ia o whanga whakasi, ia ma whingota upa ia o ngā sami, mai o ngā sami. E mawhai eina maua ia ma whingota ese a wale tau ngā ina lau whaiwhaiwa mo tau mawhitanga le tru. La son nafi sa whaki ina ai fo i mo tele sa la whai ngā tai vai ma leu muenga ia ma kia. Wha moe moe lava le tasi. Nā vai tau te vai mai lava i penga whamtalanga ia olo o a ngai mai le nei polo keti whaawau. E whaaki ina pēr tātou pore la lata ai mai te fōi tūlanga o tātou pore mamau. E a nia i tātou o lia ma whawhamota la poa. A tai au nei la mona le nganga whaatai. O tanga ruenga le FFA. Tātou whaipaanga uma e le SPC. Ai mai se i a tātou Palo Amerika. Malato uma lava o iai whamoe moe o latou soso ani mai i tātou tāpenanga o nei. Ia, tāsi ia le rofo le tua i lolo wale tau ki tai aule nei. Ia leo ngato whatasi mai latou o mai whatutua whapuina. Olo iele latou to mai whatutua. Te talo atu le fionga le minista e nuu mawhio anga o lo te tau i nai neipo le whangota. E na i o latou tau sia mawhaia. Ona sa iei fo inisi o pole whangota sa whaalenga ina inisi o tau sanga o mawae. E nisi o le au whai whaiva. E se tasi o talafo le si ufonga le lo muole neva yaso, sa ta ua le swafo le fionga le minista. O lo i seine se fontanga whaatasi ma lau malanga na whilifilia lau whai whaiva ma lau whai whaato anga le atunu. Na ripotia lava i lalo whaamtalanga na tu ina mai se tasi o sui o le matanga luenga. E malanga whaatasi le fionga le minista o whaato anga whainga whaiva. Mai nato na whilifilia o lo i eise mo i tina whaasina whaasina le fionga leo ta Raymond Schuster. Ina ia fausia se no whanga po sa mota. E whaakitoa le mo le toi whaakitoa no se whanga tātou naiti. Le olo o mone tu te i mo le whaasina sura Need high-strength immune support? Nutrilife's liposomal C carries vitamin C into your body, giving you support where it matters. Liposomal C, vitamin C, ASAP. Nutrilife, fit for life. Leo se fofole leile mo la tu whaafita auli. E mo mi ai se no whanga mautu. E whaati noi whanga yasu uma. E toi whawha ai se toi whanga whomo i la tau. Anga yatu mo la tu. E tai e ui ia mo e mitinga. Ai ole whaafita auli. E ai re se pai. Tupe whaati noi whanga i pei o mei. Ia. Atu manu ole whaafita le te mele mo i a waka tu langa te mo. O lo anga e pei mo te Lua feluas formaltasi se lau limas formalfa. Lua feluas formalua se lau fitus formaliva. O le tausanga nei mai a Januari le masino unifa to a mawae. E to a lua se formalevalu i lantou na whaama wina. E iei ni so wha la puputonga wha kerisiano o lo lantou apo ina tupulanga talavou. O tupulanga mai a onga teitasi. E na ia una ia leo langa wha leanganga. E pui puia pe lavea ina mai ai lantou. Mai soli ngātu la whono. O le vai aso newa sai ni le fionga le minister wa onga ta longa maanga nu, le fionga se ula yoane tu au.
e whaipaanga le malo Samoa ma le company le Samsung i New Zealand. E visosoani una ia i whanawa ongai mata upo le whaasai nisi, matematika, whateknolosi ma le whainsinia. O lea whai ngā paanga o se tasi leo matati a wa usia le mtanga luenga wa onga ta longa maanga nuu. E te pu e le soi whanga o ino alo ma whanau a lea tu nuu i tutonoa onga. O TALOFA wia mai Samoa mo le wha iuhon neiva yaso, manuia tele le tātou tu nuu wha soi fuia.
O leo mo toe ama tala whaapitoa ale Digicel I asfora le te tasi. E whaafai ta I lima se lau tala cash te ono manu malo ai, pe alafo sau top up Louisville tala New Zealand, pe sile atu fo I a inga I Samoa, mai si antunu o le Pasifika. E anga va ai fo I lato e whaongale tau tu ale click X e lafo ai se leni Samoa, Tonga, Fiji ma Vanuatu. Whaatauni loso top up Louisville tala pe sile atu mai dairy, supermarketi ma pamu pingsingi, mo songa vanu ai te ono manu malo ai, I whailonga tupe ta I lima se lau tala I asofora le te tasi. Digicel, better together. Musika o malo longa ma tau mafutanga o leo au li si fofonga o le laumua. Alo fa taile fa fonga mai tata o tino o leo luas fultasi minute o te nei le tu lai se full male lua. Le tautua fa o pea ala wala leo le si fonga le laumua Wellington. I lau le tio po lau la au fa longo le tasi o no te si male tasi fa mo. Ia e fa pe fo il tata o nanga I lungo tata wala ata pe o le Facebook ma le YouTube po si fonga le laumua. Ai mai se o le tata o app le Samoa Capital Radio app le lua se full fai tu la. Ia toi fa afelo ia atu ma toi fa TALOFA atu ile pa ia maulunga tatu watinu o nei vainga o le uli ia ile suai o sunga I fa afengainga ia mai se foi o faila unga le tala lei o au na le tua ia mai se foi ia tupu mai o le atunu nai ma tu o lo fa afonga mai tonu o maota malawa I tonu ainga le ni taimi o le uli ia mai se foi nai ma tua o tu al ma tu o tatu watinu I tonu o maota o tangata ma tu o le nei aso ia mai se foi maota ngase o lo mafuta mai mo mai ai ia pe fa longo mai foi fa fonga mai foi ia nisi o tatu matua mai si nisi o lo fa o tolia I maota ngase le taimi o le uli ia e ala ile fenga I foi ia mama I o le tino o le tautua se fonga la mo le taimi ia le fa wa se mai no foa ia wa foi le fa wino le tatu tautua se ia pa ia le tulai lima le fia na nei ina o mai atu foi ia le to maftanga le so ia tu foi fiso mo le tau na le la ile tulai fitu se ia pa ia man le taimi ia le fa wa sui mai le foi ia wa le fa wino le tatu tua ia o le swinga lona lua le o le fua matau dia foi so se fua tangata foi o ma sani le mo le relay foi le 4x1 tai se lau mital tangata ia ma sani a foi tangata foi le sao ia sola ia ile ma sani tangata foi le se ase au ni afileti matau dia a alu mo le milinga fua ta alunga le milinga fua ia e fa o sol tangata foi le lona falo na sao ia ona sui mai leo le tangata pito I sawa o le toa whalia. Sauri suinga lona lua. Ia, ona so mai leo le suinga lona tolu. O tangata fo le lona tolu lona sawa. Ia e whaatini le tangata fo le lona lua lona sawa. Ia e whaatalofa atu nā nei taimi o le tātou mininga fu o le nei taimi. Le si whaonga le lau mua. Ia ma lola fo le mafuta mai, ma le whaafonga mai. Ia I le tātou tautua o le nei. Fo iaso e le manatu, ia o lo solonga manuia, ia fuanga whaataatia, ia e meise fo I malo longa. I tonu lava ia ni sila le so, ia le o toi pose lilo, ia o le aso malo lo le nei o le matariki, ia Maori. Ia whaatai fo iwa, moe fo I nei, fo I aso malo lo, ia e malo lo mai li to o te, le o tangata I ngā luenga sawhianga ia I le vai aso. Ia ai o nisi fo I o ngā luenga, e I fo nisi o lo fai ngā luenga le nei taimi, I pe I o fale ainga, o nisi o fale o loa, ia o lo tala nei taimi ia a o le to tele a ia o lo fainga a o lo malo lo nei taimi o le tau nei le lau nei Wellington o le matua susuru matanga o fio le la ia fa pe nei foi ia nei porirua ia le vai ngoro ia le tata o fisa fa sala la ia le matanga o fio le susuru le la ia ua tala fe ngai foi matala feunga ia mafuafuanga matafaonga o mafutanga ainga ia o leva ona polo kalame mai mo le nei aso ia ai mai se foi maftanga e kalesia o talavou o nga sa o a inga poto foi ia le o mafuta le nei aso ia o fetau le foi male matanga o fio le tau suru matanga o fio le la ia ai mai se ai ia o le toi vai aso muli o tuanga nei fa nau mo le lua vai aso le sa tu ai e I fa anisi o a inga na o fa ta fa nei fa nau paka ia o swimming pools ia maisi mataanga ia mo le aso muli ia fa ta fa foi fa na o le foi vai aso ia ona toi ta pena foi le ia vai aso fo la to wa onga ia ai toi fa malo atu malo la foi le mai mo mai ia ma futu mai pe to tu asi fonga la mo le aso ia e malo lo ale te lo ngaluenga a o si fonga la mo ia e le malo lo ia e le malo lo pe fai mai e se lau aso malo lo ia o le nei foi tausanga e le malo lo la foi ta to tu ia ia pe fa oni si o tele wala leo ele malo lo e malo lo matanga te fa nga luenga te lo nga luenga
a o fisa whaasaralau a ia manisi o aunanga wha miria, ia pe o TV, ma ala televise, e le malolo, ioi. A o lea walua 15 minute o te ainele tu la 12, ia tātou mafuta la ia manuia fo ia le whaelonga ina, ia o le matariki, ia Maori, ia ilineia tunu o New Zealand, ia ai mo tātou ia lo mafuta mai ia i tātou polklame ma whaafia fianga si whiro si whonga lau mua ele ngata le tātou wala leo ia e mai se fo ilungo tātou wala ata ia lofa tele atu tātou polklame ma le tautua le si whonga lau mua ia whai maaria le auli au fo ile whaavesia ia nea so malolo ia ai whaafonga lei ia mafuta lei maainga mwhanau mai se ona ia tamaa matina mātua o fia fo ila taua ma fo nea so malolo ia e mafuta i mwhanau ia ole si fonga ne la mo Wellington e tartasi ia o tato poklame o le lalo langi o sone e pe o masani ai ia ai se tato amata ina fa fianga le taimi ai malo lava le eva mai ma le mafuta mai ia tani nga sua fo ia to tele fo ia inga na wa mafuta fo le taimi ia ma faia la to maftanga o le uli ia mafuta mai pe to si fonga la mo le taimi o le aso ia ai o la fo ile fa vesia lungo le wala lupo ngao fo dingo wala nei taimi wa tele fo ina malo longa luenga ia ai afa pe ona te fainga luenga nei taimi le lauta avale fa mana to pe sa ngale mu ia awa fo il fo inga luenga nei taimi
sika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Coming on? Soldier on sooner with Codral. With unbeatable 70% off doorbuster deals and a massive 20 to 60% off store-wide, winterproof your home with Briscoe's unfreezable winterproof prices. All Hilton duvet inners and pillows now 70% off. In Sunday.
Jersey right here. You know what it is? Yeah. Coming straight from down under. Come on, RP. Let's show them how it's done. I just don't know what to do when it comes to you, baby. My mind goes crazy and my heart does too, babe. But girl, you know it's true. All I really wanted was you. Tell me one more thing. Oh, tell me why, oh, why? Oh, baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. And now I feel like a fool that's in love with you. My heart is aching and it's broken too, babe. But girl, I'm missing you. All I really wanted was you. Tell me one more thing. Tell me why, oh why? Oh baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. Thinking back, I could never really understand hardships occur in relationships like sinking ships. I used to be dismissive, oblivious, pessimistic to the facts of how far I slipped, but always knew that love is blind, that you and me could never be entwined. Now I'm sitting here reminiscing, it's a distant memory. Oh, baby, baby, why you left me behind and broke this heart of mine? I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding
sunga ia Richard Parker ia male pese. Pese ole uli, fai mai upo le pese, malingo le pese. Baby, why? Why is the discharge of ALPS-treated water safe? In 2023, the Fukushima Daiichi Nuclear Power Station plans to discharge treated water into the sea. Before discharge, the retained water is first purified by the ALPS system until the concentrations of radioactive substances, except tritium, fulfill regulatory standards based on the recommendations of ICRP. Because ALPS-treated water still contains tritium, which has the same properties as water, it is diluted with a large quantity of seawater, so that the concentrations of tritium also fall well below regulatory standards. The annual radiation impact of ALPS-treated water on the human body is a few hundreds of that of flying back and forth between Tokyo and New York City. Tritium, having the same properties as the tritium contained in ALPS-treated water, is widely prevalent in nature and is also ingested by our bodies through tap water and food. However, since it is discharged with water, it does not accumulate in the body. Question: do other nuclear power plants discharge water containing tritium? At nuclear facilities around the world, tritium is discharged into rivers and seas, as well as into the atmosphere through ventilation processes in compliance with domestic laws and regulations. Furthermore, the tritium management targets in Fukushima are the same before and after the earthquake and are lower than in other countries. The issue about ALPS-treated water is that there needs to be more awareness of its safety. Lightsabers are finally a reality, and you can own one. This new military flashlight is basically a lightsaber that fits in your pocket. But be warned, this $600 flashlight is not a toy. It's so powerful that it can melt through anything. It can even start a fire, making it the perfect survival tool. The flashlight projects an incredibly powerful beam of light reaching up to 2 miles. It was designed specifically for American Special Forces to view enemy positions from miles away, and for close combat missions in enemy territory at night. The flashlight features state-of-the-art military-grade CREE LED technology, meaning it's at least 20 times more powerful than commercially available flashlights, which gives it its awesome fire-starting capabilities. It literally burns through any material in seconds. It was designed for special forces and couldn't be sold to civilians. When an ex-special forces operator redesigned the flashlight for civilian use, while retaining all its functions for survival or self-defense. He used to love the flashlights when he was serving his country. He memorized the design and technology so he could build one at home. When he did, he was quickly visited by lawyers, telling him that he couldn't copy the design exactly or he would get in trouble. He saw this as an opportunity to improve upon it and change things that bothered him when he was on missions using it. He adapted it for better survival and home use. It still has all the same functions, strength, and technology as the military version. But now, it's perfectly legal to own. He's the only one manufacturing it, having explicit permission to make and sell these in the US. He chose to call his product O-Spotlight. O-Spotlight is the most powerful flashlight ever made. Check out the difference yourself. It even beats a car's headlights with ease. O-Spotlight is made from the same purified aluminum and titanium they use on the latest 5th generation fighter aircraft to withstand enormous pressure and heat. Meaning that the O-Spotlight is indestructible. It's completely waterproof and strong enough to withstand both freezing temperatures and boiling water, as well as flaming hot fire. You can even run it over, and it will keep working. This flashlight is the perfect survival tool. Its light beam is even powerful enough to cook food like an egg. The O-Spotlight even has a strobe and SOS function, perfect for emergency situations where visibility is key to survival. If you are interested in the O-Spotlight, there's something you should know. While completely legal, this flashlight is not a toy, as it's so extremely powerful. The U.S. Product Safety Commission is trying to clear. Sa fifia e lo tondo e musika. Kalene wa watu e pen ile fakta ya fifia ala fifia fasia. Tasanbe e manuia ya kalupaina. Little imatautu malipini sun la lai muli
tai tu pito ia pia. Sa uno fo fatali male no sai o ma
Musika o malo longa matau mafutanga o leo au si fofonga o le laumua. Whaafianga masi o whong malia la vai pese le whetu lima. Ea o nei whaafianga na wa fo ina pese tuai. Ia o whetau le fo imalea uli pa whapia o nei whai ngā si vai tonu le ainga. Ma futa elta mama le tinama le whanau nea so malolo. Ia o whetau le fo imatato musika o nea uli. Ia o lea toen nei se kone lava ia o na talo leo le tasi. Ia le fo le tato ofisi whaasala lau le whianga la wano ati lao. Ia o wale tato pokalami masani o le lalo langi o aso nei. Ia usi maia le whaafonga.
Ia, mai whiwhira fo I nei vai ngole aso, mai tau te whatalofa, ia o tau e whaawhi lo I atu I le marutele lau whaafonga. Ma lo lava le langi umā, ia mo le soi fua lau le lei. O le nei aso, ia o se whaapuponga fo I o le tātou polo kalame le nei pe ona masani ai au uli o sfreile o le lalolangi o aso uma o sina o tonga I o nisi fo I o mea sāru tupu I le tātou lalolangi I aso o mwai ia ma teimi fo I tau la lata mai a wā lava le silu fia. Ia mai au le I tui nātu fo I le tātou polo kalame o te fia e wha TALOFA atu I le sunga I a tāsi tui tolowa. Ia le fo I o soani mai ia wā ia le nei fo I wha apoponga o le lalolangi o. So nei ma lo lava le soi fo manuia lau sunga tāsi wha aftai le soani mai pe le tātou polo kalame le nei. Ia, whaafelo atu whamlanga whaalolo I lau whianga wano. Ia, whaftai le atu o mau fo ilo. Whasiringa malo si o a fo ia le. Whaawino tātou pokalame pe o na masani ai. Malo sopo. Ia, tau hoi wha malo. Malo lava o le... Ia, mo le whaafonga mai tātou tinu ui whawhātua New Zealand. O le so, ia o le aso malo lo o mātou I nei. O lona lua ele nei o tau sanga tā lua na whaama malu. Ia le... Aso malo lole nei e ta ua le ngana Maori o le Matariki. Ia po whetū hoi nei lunga o le vani mo nimo e whaingo hoi e tātou le ngana Samoa o le Matali. E heo e. Ai o le talitonunga la Maori lātou o le taimi e wa ai e whetū nei I le vani mo nimo. Ia no inga o le amatanga lea o se tausanga fau. Ia I lalo lātou talitonunga e tauna ave ai le whaafetai. I tūlanga o fua wha ele anga I whaatoanga. Ia mo tūlanga wha pēr. Ia wha pēr na mana tua I malatou o wha I langi le wholaunga mai le nā Matariki se yo o mai I le nei ho I tau sanga. Le la o lo o malo lo ai mātou I nei o se aso mātango fia tele le lau mua I Wellington I tūlanga o le tau. Ia maha o le elengata ina la. Ia ai whio lono I le o marunu tele o lo o mānaia ia le tau le nei tūlanga le aso. Ia mai I le mai tau iai le angai mai hoi I le ala tele I le tau mwhoi mai le mātou pita nui apahat se o mai nei porirua. E mo tau tia le pisi o le awala I whe malanga inga a hoi sa wha pe ai o laso marolo I tauna le aini se whewa ai o wa tauna marolo. Ia ai le ai o le motua masalo po oro na o le lei o le tau. Ia ole matua umi o solo ata avale a moise le ui mai le tu hewers fa sanga mai ai ina ia maua ia le awala fo le nei le transmission kalia ngai matu. Ia ole matua PC lama. Ia ole matu la mori mau. Ia afai o fuafua e malanga I se mea ia tautua na o vevesi ia lunga le tele tu langa o fe malanga inga. Ia ona ole aso malo lo. E ai o aso lau I whaapenei e masani a o na tutupu ai whaalave whaanoa ai I la veanga e pe a whai e le whaetete e ma so o na sawa ia le o ta male la leo o tu ina mai ai ia le lapata inga ale matanga roenga o leo New Zealand e whapea o le so lava ia e matua tele ma noa ai ia meo o siaki ato ma petrols e leo o lo whaatino ina I lunga o le awala I la so malo lo le nei o le Matariki le ua tātou wha malu I lona lua le nei o na tausanga. Na wha iloa mai e le wha tonu ngā luenga leo I lunga o awala te tele o le I sofa ia Steve Greeley. E whape o loo tiute leo ma wha atutua la tau masini pu e ata hoi nei I vaenga o le awala e whainga tae a veta avaleo na iloa. E au fiai I meo pionga e au matulanga whape na o le nganga mana wha moe au tū ina ia maua ai a veta avale so ona sawa leo ala tau ta avale ma lama tia ai le soi fua o isi tangata whewa I lunga o le awala. E mai o whautuina mai e leo le tā ua I ave tā wale uma o na whaai tete ma ngā lurue whaatasi I lunga o le awala. Ina ia fo ia ai le ali mai ni whaalawe lawe mātu ia e ono mauma wai le soi fuo nisi.
o le whaamanatu masani mai le mtanga luenga, ia tautua nā le saunga le mū, ma ia ave fua i tūlanga o le tau, ia mauti noa e whai fusi pao o le saunga le mū mo tangata uma i te tonu o se ta'vale, ia maaua ne i tangofia le ava malosi, pe a whai o oe o le ave ta'vale. O le teimi le nei, ia lea ua te ale titi le tūlai tasi, i le aso malo lo le matariki, ia lea ua tau tasi le tangata ua maliwai ona o se whaalave lave tau ta'vale, i le nei aso malo lo. Whai lo mai le leo e whapea na tupu le whaalave lave le vave awana le i la, i le nuu o whangarei, ia mai tau tasi se ta maitai na maliwai. O le ta'vale na fia e whapea noso e se mai le awala, i le vaenga e wheso o tai ai, ia le awala i ngoa o le Whareora Road, ma le Paranui Valley Road i Tikipuna. Ia mai na palasi ai le ta'vale nei i se alia, pe tusa o le afa o le tolu i le vaveao. O ta'vale o ngā luenga la veai, a toa ma leo sa taunu iai i le whaalave lave, na la tau maua i nai le tamaitai sa malanga i le ta'vale ua uma i alona ola. Taimi nei la o la lea ua wha ngā solo nei ia suenga e tusai o le mafuanga o le nei whaalave lave. Ia ai molesi vaenga o le tātou Paul Kalame, pei fo i ona tu ua mai ai le vai aso o mo vai. Lea sa tātou talanoi nai, ia whaalave lave mātui ia fo nei po o sa wanga ma tau tia. Ali e ri ma tu tupu mai, i le taimi ma le taimi le tala whaasoro pito le lololangi. E ia e ta ua le ngana peretania o meo genocides ia po o sa wanga mātuia e to tele ia la tau na whano ai le soi fua. Lea sa ngata mai le tātou tala i le sa wanga fo il nei le whaingoina o le Holocaust, a fiai ma fasiotia ia le sili atu i le 1 miliona le a whainga o tangata Iutaia po tangata o Israelu i le vai taimi o pulenga ho ia le lii taitai o siamani o Hitila po Hitler e pei ona iai i nao no po. Ia ai o le nei la whaapoponga o le tātou Paul Kalame, ia o le ato e so o tuai i nisi fo i o mea ma tau tia whaapena o lo whaamawina ia sa tupu ia maali ri mai i aso ua mawai. Ia e usi mai pēr lau whaafonga. E le toi whaawa wina la o le tātou tala. O le atunuu po o le malo lea o Italia, Italy, e whaale i longa ia mai le tele ho ini tala e winga ini ana tau mawhainga i aso o mawai mo ni pulenga whaakolone. E le pei o atunuu ia la tau te tua oi e iai ia le malo whalani, o le malo peleseuma, ia po se pa nia foi. Ai o le mea umauti noa, o le vai taimi a o iai ia Italia i lalo pulenga a le li itai au o Benito Mussolini, sa i longa foi o na tele ai le toto masaa na tu lai mai ai i ni osofua inga a Italia, sa whaia mo le fia puleo nisi vaenga o ele ma atu nuu i le kontineta o Afrika. O Libya le atu nuu sai longo na mawhatia ai i o so whainga nei a Italia i le taimi o le taua lea sa whaingoa ina i nao no pō. O le taua lona lua i le wā o Italia ma tangata i taua o Senussi. O leisi ngō le taua le nei o le pacification of Libya i le ngana Peretania
I tau mawhainga ale malo Italia, e la tau te fia pūlea le nei fo ia tunu tele o Awhelika, o Libya. O le fita po le vaenga au le malo Italia i ia ono po, sa whapeo na au fiai fita a Libya, sa langolangoina Italia. Ai le ngā te lea o le fita mai le nuu e ngō o Eritrea, a toa ai matangata mai Somalia. Ai o le itu au a le Senusi, o tangata te te ia ia Italia mana fita. O le nei taua e tu sai o wha mau maunga, na amata i le tausanga e awhe iwa se lau lua tolu. Ai wha ato a umai le tausanga e tasi iwa tolu lua. I le taimi lea na pu e ai wha apango tae fita Italia, ia le taitai o tangata Senusi, o le li e ngō ia Omar al-Mukta, ea ma muri ane ai whasi o tia o ia. Sa au fia umai tu malo o tu o Libya i le nei taua, ai sa au pito mamafa, mawha umi, ia tu maunga e ta ua o le Jebel Akta, i le tu malo i ngoa o Sarinaikia. E matua to tele tangata o le tu malo le nei na whanoa i le soifua i le nei taua. Pe tusa o le kuata o le whaitaua a whaai, luas furu lima afe i le nā taimi na whasi o tia ai. O nisi o soritu la fono o lo wha mawina sa whaatino i nai e fita, ma vaenga aua le malo Italia i le taua le nei, o le whaonga ina lea o au penga o waila au ona, o chemical weapons i le ngana Peretania, whapea ia le whasi o tia o fita na si i lima ane iai. A toa ai ma le whasi o tia o le to tele o tangata savili e le oni fita. O le tūtaua le Senusi, sa tu ua ia fo i lantou i le sawa ina leo pāngo tāo taua, ma le whasi o tia o so se fita Italia la tau te maua, e au noa ma se awa noa e tu uina iai, ona o le lātou whainga, e le te tau o na whaasauina se tasi o le tu o le fili e maua i le taimi o le taua. E silia i le se lau afe la whai o tangata a lapi o le tu ainga o le Bedouin, na wha malosi o na tuli e sea aia Italia mai o lātou ele, pe tusa lea o le awha o le whaitaua whai atoa le tu malo le nei o Sarinaikia. A o alato mea tō tino ma ele, sa tu inatu lea e pule ai tangata o Italia. O nei vesi ma taua i le vāo le fita a Italia ma tangata Senusi, ma isi i tu ainga o tangata o le tunu o Libya, na whasiutia ai le sidi atu i le valu se fulu wafe o tangata e tu sai o wha mau ngalo ia. Ea mai ua whaalia o stasi le nei o sāwanga o pito ma tautia i le tala wha solo pito o le lalolangi. Ona se mai leo le tātou wha amtalanga, o le tasi o sāwanga ma tautia i tala wha mau le lalolangi, sa awhia ai i e tangata hoi nei e ta ua o Kurds, i le vai taimi o pūlenga le tai sāwā o Iraq, o le lii o Saddam Hussein, e whaingoina ia sāwanga o le Kurdish genocide, ia ta ua fo i lesi ngoa o le Anfal campaign. O le Anfal campaign, ia po le whaalawe lavele nei, na amata mai i le wā o Februari ma le masino se tema o le tausanga ia iwa se lau valu sifuru ma le valu. Mai o le anganga, ma le wha moe au tū o le Anfal campaign, o le fia tu ese ina leo tangata, ma tāo fia, leo no tū lai mai o ni te e whaasanga tau i le malo, i le tonu o nuu, ma ele, ia no foia tangata Kurds, i le tū i mātū, whaapea mātū sa sae, o le atunu tele le nei o Iraq. E mai pei o na moli mawina i wha mau maungalo ia,
O le nei sa wanga tele, na whano ai le soifua o ta maiti, tangata mātutua o le tu ainga le nei o le Kurds, I oso whainga ma sa wanga a le fita a le malo Iraq. O wha maunga le wha po tonga mo le aia de tau o tangata le Human Rights Watch, na o la tau ta o mai ai, na o atu lava I le se lau afe le au whainga o tangata sa whaisio tia ai I le nei sa wanga I le tonu o Iraq. A o tūla I mai ai le tai sa wale nei, le hoi ua lewa no maliu o Saddam Hussein. E taura lata mai I lo tātou I tū langi I le Pasifika, ia le sawanga le nei ua whaingoina o le East Timor genocide. Ona o le nuu po le tu nuu na tū lai mai ai le nei sawanga mātu ia o East Timor po o Timor Leste, o se atu nuu tū maoti I le tū langi o Asia Saute Sai. E pei ona sila fia o Timor Sai, o leisi afa leo le motu tele ngō o Timor, le e pu lea e le malo Indonesia, ia lona I tū atoa I sifo po leisi afa o Timor. Ai o wha maunga I le sawanga le nei o wha ingoina o le East Timor genocide, na amata le le tausanga ia whaiva se lau fitu ono I le tuana iai o nai masina. Talu ona maua ia le malo tuto tasi o Timor Sai, mai pulenga wha kolone sa iai, a le tunu upo le malo Portugal, Portugal. E mai tele tausanga so o whea ngai Timor Sai mo ia sawanga. Ona o le no foia wha malo si ona ele fita le malo Indonesia, le ana wha a uma I le tausanga ia whaiva se lau iwa. Ai I le tono le nei lua se fulu mo na tupu tausanga, e matua tele ni ngā yo inga soli tu la fono sa mo li mawina, le wha tino I nai le tono o East Timor, ele fita a Indonesia. Mai o nei sa wanga, na whasi o tia ai le to tele o tangata, ini awala mani whainga soli tu la fono mātu ia. O le sa wanga la lea I Timor Sai, ma le mau whaalawe lawe ma tau tia nā liali mai ai le nei atunu o, sa ma mawhalawa I tau sanga amata o le no foia ona lau ele fita ale malo Indonesia. Ea mai tu sai o wha mau maunga lo ia, e le vao le tasi le se lau, ma le tolu se lau afe, le au whainga o tangata o Timor Sai, na ma liu fasia ai, ona o ia sa wanga. Ia ai usi mai pea le whafonga. I le toe whaawa wina atu la o le tātou tala. I le I tūlangi lava o Asia, o lo whamawina o se tasi o sa wanga o pito o ngaonga ma mātu ia o mori mawina I le senituli luas fultasi le nei o tātou iai. Na tupu mai le I le tunuu lea sa whaingoina mua o Burma, ai o swia nei alo ia lona ingoa ia Myanmar. Ato nu o loo manatua le to tele le nei wha lave matu tia, ona ele I matua I lewa atu nei, lea o ta ua I le ngana Peretania o le Rohingya genocide. Ona o tangata na awhia ai, o tangata o le talitonunga mo salame ia e ta ua o Rohingya. O tangata nei o se tasi o I tu ainga o tangata o Myanmar,
E mai sa tele ina no nofo ma wha mautu i le talofa tai si sifo le tunu. Ai pei onu si le fia o Myanmar po o Burma o se tunu ue ma fuli le whaitawa wha i ono tangata i tangata o le lotu puta. E pe o le se malo fo il nei e ele teltonunga e wha vai le teltonunga ma le wha tuanga o le teltonunga nei Buddhist. Ai pitai, o tangata nei le tu ainga lea o le Rohingya, e mafuli i le tāpua inga mō salame i ora la tauta i tununga, e ui ina e iai nisi, e iai ia le whaatua tuanga o le Hindu. O le ua whaamawina whaapea, o le whaailonga lanu, ma le whaailonga tangata, atoa ai ma le ese o tali tununga wha le lotu, e pei o mafua anga au tū lawa ia o le tūla i mai o sā wanga matautia nei wā whai nā i le i tu ainga o tangata i le tunu ule nei o Myanmar. Ona o tangata nei e le o tele lo lātou whaita wā whai whaatu sa isi tangata o le tunu pe o na winga i le upa belta nia fo le nei o le minority. Mai o winga ma ese senga nei wha le lotu ma le soi fuanga masani o tangata. Na mafua aio na whaia le whaai unga ale malo Myanmar, e tutuli ese mai tangata ia o le tu aingale nei o le Rohingya, ma le lātou tāpua inga mō salame, mai o lātou ele sā iai. Tupu le mea ma tautia i le vāo le tausanga, e lua awhi se furu fitu, e lua awhi se furu ono, ma le lua awhi se furu ma le fitu. E le ngata i lea, ae, ma tuato o tele o ie tangata, sa wha peo na whasio tia ele fita ale malo Myanmar. E sidi atu i le fitu se lau wafe, lau whae o tangata Rohingya, sa tawhi e sea mai o lātou ainga mo lātou ele sa no nofwai. Ai o sola ese atu i atunu utua oi, ma suru whae atu i ai, i atunu nei au fi ai Bangladesh. Lea ua whaawai nai nei, ia se nuu le tu mau mo tangata sul whae ngoina le camp o le Kutupalong Refugees Camp. Ua wha amatalaina, o le nofwanga o pito i te lele nei, ua wha avaina moni tangata sul whae i le lalolangi a toa. E sili atu i le awha miliona la whae o tangata sul whae, o lo wha amautua i nei lea nofwanga e o mai i le so. Ai titi mai e tusa ma le luas fulu ma le lima afe, ia isi tangata Rohingya na whasiotia a au tau mawhai e sola ese mai ma Myanmar ona o ia sa wanga matautia. O le sa wanga i le atunu o Bosnia, i le vāo le tausanga e awhi iwa se lau iwa lua, ma le awhi iwa se lau iwa lima, ua whaamawina e whaapea masalo, o le whaalawelawe au pito i mātu iale nei ua tupu mai, ona o ni taua mani whewaiwaya inga i do tonu o Europa, i le tau whaaio i unga o le sentuli e lua se fulu. O le taua le nei Bosnian War, sa whetaua i ai malo la isi, ia na maua ina ua pau, mata ape, ia le whainga malo tele vo ile nei sa ta ua o Yugoslavia. Ia mai tele le mau whaale tonu, ma le mau sori tu la fono matautia sa mōli mau ina ai. Sa tele vo ina lipo tia mai ai tau mo whainga e whasio tia matafi e sea mai ili fonga ele nisi o itu a inga o tangata. Ia ai pei e laua lunga lava i nei mau whaale tonu, ia le mele na tupu whaingoina o le sāwanga i Bosnia i le awhi iwa se lau iwa lima. O le Bosnian genocide, o lo whaamawina whaapea, o nai tu lai le vāo le sefulu tasi, ma le aso sefulu tolu o iulai, tau sanga le awhi iwa se lau iwa lima. E silia ma le valu awhi lau whainga o tangata mosa lemi o le tu ainga o le Bosniaks, whaapea tangata lotu katoliko Bosnian Croats, na whasio tiai ele fita o le lotu Orthodox a Bosnia ma Serbia, lea sa whaingoina o le army
le Republica Nebraska po o le VRS. Ai o leisi luas lima afe o tangata Bosniaks ma Bosnian Croats sa whaamalusia o na tutuli ese mai ma le vaenga o le tunuu sa no nofo ai e le fitafitali nei e le VRS. O se tasi nei o sa wanga ua tele ina maua i la tau na whaaponga iai mai ua whaia iai mōlianga i luma o le whaamsinonga wha le waha o maa lo. E mai o lo mana tua pēle to tele na fiai o na o tūlanga onga male mata utia sa mōli mawinai i lea fo i vaenga o le atu Europa. Ona so ila lea i le tātou tala, o le tala leo inga i le lofi atu o tangata i le sa ilinga o le auro i le stete o California i Amerika. A tonu e to tele tangata e le matua malama le lei masi le fia le vaenga ona o se vai taimi lea o ni awa noe tele mo le tawati nae o se manuia lau tele o tangata. Ai o le sāwanga matautia lea e wha ingoina o le California genocide e le o se wha lave o le lei ia ni o na tala wha mau ia mai wha lei longa foi wha lei loa le lei ele to tele. Ai o le winga moni o le California genocide e whamata o le a tonua le winga o le sāwanga le nei i California, le stete o California. E pei ona sila fia, o le tūlangi i sifo o Amerika, wa lewa na no foia e tangata moni o le lau ele o Amerika. A o le itai o na tū vaia tu iai urua i papalangi mai Europa, o le me moni lava, o le manatu o urua i papalangi na tau nuu, i le nei kontineta tele o laulangi, o se whaafita auri tele i e tangata nei na mua i malae i ia lau ele. Taru ai, ona sao lātou mana o mia lātou te no foia ia lau ele a maise o atu maunga ia sailonga o na tele ai le auro e mawai i le stete le nei o California. O le mea na o iai, i le vāo le tausanga e afe valu se lau whaono, ma le afe valu se lau fitu tolu, e sini atu i le se lau afe, le a whaai o initia Amerika, sa au fia ai a li i mata maitai, ae whaape na ai mata maiti, na whasio tia e tangata pālangi nei mai Europa. E tele, ma anoa ai, ia whainga sa whaatino e pālangi nei, e whasio tia ai ma whaato i laloina, ia tangata nei e ona ele o California. Ele ngata i taua, ma o sa whainga na whasio tia ai i lātou. Ae sa awhia ai, mani whainga wha malosi sa wha apolonga ai nei tangata, ma tu i pala i ngā luenga mo mawha ai le whawhangaina. Sa whausia fhoi e papalangi i ani no whanga wha apitoa, na ave ma tā ofi wha malosi ai i lātou nei, sa ia oia i na mahali liu. O le no foia o le talawhatai sifo o le kontineta o Amerika, o tele ina tātou ma sani ai, ia te tifanga i taua i le vāo kāu poe ma initia, mai o le tele au nei ata, e whaafaulinga mai ai o initia Amerika, o ni tangata leanga, e te tau na whasio tia, mai o le unga lava o nei ata uma, pei o na tātou mōri mawina, e manu malo lava papalangi ma lātou pulwhana, e initia ma lātou tau ma au. Ea ae usi mai pēr le whaafonga.
I le toi wha wina hatu la le tātou pol kalame i le nei fo iaso. Ia pei o sina o tonga nao nai mea ma tia e wha ngoina o sa wanga mātu ia o lo wha maunga wina i tala wha solopito o le lalolangi e le ngata i na onga i sa wanga na tu lai mai ai o le matua ma tia o le tele o soifua o tangata na mau ma whano ai. E mai ele na o le pauia a tono sisi foi por kalame e ona to e sisi le hoile iai i nisi o mea whapenei a pei o nai vaenga o ngonga ia o lo o iai wha maunga ia o tala i mea tupu le tātou lalo langi. Ai o leisi vaenga o le tātou tala i le nei vai aso e o maia i le teimi le nei, o loo maita wina pēr ma wa aia i le telo mawhatianga o a awhiai nisi o tangata o New Zealand, ia sa a whaina i kasa o ona o whaata ita inga o mea tau niu ki lia le malo whalani i le tonu o le vasa Pasifika. O le nei ua lima se fulu nei tau sanga, talu le malanga mai New Zealand, anga i atu i le motu fo ile nei whaingoina o Mururoa i Whalani Polynesia po o Tahiti, ani ali i e lua se lau whaasa fulu lua la whai mai i New Zealand. O le mafo anga na o ai nei tangata New Zealand i le motu le nei o Mururoa, le asa whaiai whaata ita inga o mea tau whaaniu ki lia ale malo Whalani. Ona o la tauia o au waa ia po seila o le manua o New Zealand, le HMNZ Otago, whape ai Malaysi manua o New Zealand o le Canterbury. O manua o nei lua o le whawaa a New Zealand, sa awina atu i Mururoa, e whaai loa atu mai alo ia i le malo Whalani, le matua te o le malo New Zealand mo na tangata, ia la tau whaata ita inga o mea tau ni ukilia, i le tonu o le vasa Pasifika. Ia o le mea monia, sa le i sila fia i lato uma nei nao fia i le nei malanga a ngai i le motu o Mururoa. O a whaina ma mawhatianga sa whea ngai ma i lato i le nātaimi. O le a umia se taimi muli ane ai, o whea ngai pēa ma i lato, ai maise o a lato whanau, ai maise o whaafi tau le soifua maloloina a to ai ma popolenga, ma atunga lunga i a fianga foi umi e ono a whaina ai a lātou whanau, ma whanau a lātou whanau i le lumanai. E tu sai o whaamau ngalo i a le malo New Zealand, o le li pāle mia i nao na pō, o le li lea o Norman Kirk, sa ia whaama vai alo ia atu i le manuao o le Otago, ina tu ua New Zealand ei mo Mururoa, i le aso luas fulma le valu o Iuni i le tausanga ia fe iwa se lau fitu tolu. O le mori mau estasio seila o le manuao, luas fulu tausanga le matua e ngo ia Tony Cox, na ia ta'u ai, o ia, whaatasi maisi seila o le waa, sa tu i le fonga waa. A o le li pāle mia ia Norman Kirk, sa talanoa ma le kapiteni manisi o le au waa. Ta awai e nei seila, o le saunoanga le li pāle mia ia teia e whapea, aua e te popolea i se mea tasi, e le ai se mea tupu. Ai a whaia iai, o le a mātou waaia, mātou sia le lei oe. O le tūna iai o le māsina atoa talu na tuu waa le Otago i Mururoa, sa whapea ai o na mori mawina e lona au waa, ia le whapāina leo se mea tau niukilia i lunga o le ea. Pe tusa, o le lua se furu maila le mamao e se mai malo lātou waa, e le vai mea lei ai le motu le nei o Mururoa, e Sami ia ma o ngā Sami o Tahiti, French Polynesia.
Sa whaatonu ina le au waa o le manuao, ina ia o i lalo le ana o le waa i le taimi na pā ai le pomu ato mika le nei. Mai o le mawai atu o le emo malosi le wila mai le pomu, o na whaatanga ai leo le au waa o a i lunga e mata mata. Ea, ma sa whapea ai o na wha solo solo a i lunga o le ape whai, ma te tala le whai tu toa e ulu whafo ai i le whonga waa. O le mori mautus tu sia la le seila talavole nei o Tony Cox na ia ta wai. O le oa e ilunga mai le ano le waa sa la lafi ai. Na o lato wa ai ai le tu langi na fai ai le whaata ita inga. Ia le me folinga o se laina wha umi a suwasu. Ea ma wha solo ai o na folinga mai o se wha ofu o se puloa itu po o se mushroom. A o anga ia e ilunga o le waa te tea. E whaalanu piniki, ma lanu efu. O leisi seila talo vau o le manuao le nei le Otago, o le li ingo i Kennedy, Anthony Kennedy, na atoalo na lua se fulo tau sanga i le teimi lea o iai ia le manuao le Otago i Mururoa. O le nei seila ila na ia fo i moli maudus tusia na ia tauai, o ia na wha ipo i Hawaii, sa le i aiso na manatu o le a wha ipo i le nā taimi. Ai o ia o stasi o le au waa le manuao o le Otago, sa malanga atu ma le wha moe mo a sia sau te sasae, a wā ia ni tiute pei ona sa mo o mia ai. Pei tai o le mena tupu, na toe maua le wha atonunga mai le malo New Zealand, ina ia toe fo i mai le manuao le nei i New Zealand nei, e a wai i le fuanga ma le wha moe o le li pāle mia ia Norman Kirk ma le malo i le whaia lea o le te alo ia e wha sanga i wha ita inga o mea tau niu ki lia le malo whalani i Mururoa. E pe on sila fia o le vaitu sanga o le awhi iwa se lau ono se fulu wha solo mo iai na amata ai wha ita inga nei o mea tau niu ki lia whalani i le tonu o le Pasifika. Mai o le whainga maloa le Labour i lalo le taita inga le li pāle mia ia Norman Kirk sa i longa ona te e malosi ia whalani ma lana poloka lame le nei o le wha taita inga o mea tau. Sa malanga ai i le manuao le Otago o New Zealand ia Stasio Minstau le Carpeneta o le li iswafa ia Fraser Coleman mai na mulimuni ane ona se ane le o ia i le manuao le Canterbury mo le wha wawinai o le nei te te. Sa malanga i le manuao lava le nei le Canterbury mo le te ia leisia li ingoa ia Gavin Smith mai o lana ia fo ili potitus tu sia e pe o wha maunga na ia ta ua mai o lato sa i tono o se potu e wha pe maru pui o le waa i le taimi lea na pā i le pomu atomika o le wha ita inga whalani. Na ia ta ua e le ai ma se tasi o lato na manatu i ni a whaina e ono o i ai lato i se taimi muli. Se ia vanga na ua amata o na maali liu ma mamai nisio i lato i le tuona i ai o se taimi umi talu ia le nei whaata ita inga. O le mori paua le nei le isa o lato i loa le leilawa le te leo la whaina o le sami i le o ona o le mea tau ni ukilia. Ai o le swa sami lava le nei sa wha o ngā ina i le tono o le manuao e fufuru ai fuala au aina mo le tā pena ina o mea tā mafa. E lenga te i lea o le swa sami lava fo i lea sa wha o ngā e fufuru ai e tino ma tā ele i a seila ma tangata sa malanga i le manuao. E ui ina sa wha mama ina i le swa sami ina i a mangalo ma mawhai o na tau mafalia ai mauti no lava e le i mawhai o na wha mama ina umai a toa i a le ona mai i le niukilia. Sa wha mawhai ina fo i le mori maule nei e le ai seisi o lātou nei loa o le swa sami a toa i lea vaenga o le Pasifika sa iairo lātou manuao. Ua whaina mai le ona o mea tau wha niukilia
o whaata inga nei ale malo whalani. Sa ia ta ufoi na o lātou mai ta wina, le aini ia, le ai fo ni manulele felelei e pei ona masani ai. Ai na o lātou wa ia I le vaenga o le vasa masalo, ua mamate uma ona o le kasa wha niu ki lia mai whaata inga. Mai na ia ta ua o te tūlanga lea e ese, ia pe tūlanga ese mai pe a whaatusa e isi vasa ua o iai le lātou waa. O se tasi o seila o loo maua I wha maunga le na ia fo I mōli mauola I le nei mata upu o le li nei o Tony Cox, lea na ia ta ua ai pe ua luas fulu nei mauna tupu tau sanga tāru na wha ilo ane I a teia e lana fō mai. O ia, ua maua I leitu ainga o le kānesa ai wha ingoina o le non-Hodgkin lymphoma. O se tu ainga o kānesa e le ta tele, e se au na maua ai se tangata. Nga ia ta wai, o le nei tu ainga o cancer, e maua ai ia tangata ua mauti noa le tele o le ona wa awhi ai o lātou tino mai ini kasa o ona. O le taimi nei le tono New Zealand, o lo maua ia le fesosani tau tupe mo fita pe a whai o lātou nei e nā awhia ia mafua o na whea ngai mani whaafi tauli ona o le taimi sa tau tua ai I le vaenga au ia po o le fita ale mā lo. E tai whailo mai Gavin Smith o ia fo I leo le pele stene o le maftanga o Seila ma fita New Zealand ia na malanga I le whaata inga le nei I Mororoa o le popolenga tele o lo o iai o a fianga o whaata inga nei I au ngā tūpulanga e tupunga mai ia I la tau ia na o ma whaina mai ai I le motu o Mororoa. O le maftanga sa whaavaina I le tausanga I rua hawes fultolu ia mai o lo ngā rure malosi nei I la tau ina ia tau mawhai ia mana ia e le malo New Zealand o lātou maftianga ma whaina o lātou ainga ona o le tūlanga na mafua mai I kasa o ona I whaata inga o mea tau niu ki lia whalani I le motu o Mururoa. Ta Owe Smith I se tala noanga la tau mai nei e ese lava I tu ainga o mai o lo a awhia ai a lātou whanau ia whape ai ma lātou fo I whanau. Mai o lo fia mauti noa e lātou pe ma fua I sea ona o le lātou au nanga ma le tau tua na ma fua ai na o I lātou I Mururoa. O lo o iai le whaalau naunga o le nei whaalapau tonga ina ia whaia se sa ili linga se suenga whaapitoa o le DNA o lātou uma nei na malanga ina ia mawhai o na wha mautu inai ma mauti noa ia o lātou atu ngalunga ma popolenga o lo o iai. Ua tele taimi ua whai ai tau ma whai ngā le nei whaalapau tonga a ngā iatu I le malo New Zealand ina ia mana ia ai o lātou ma whatianga ai fōlinga mai e le ai ase swinga ia po se tonu mautu ua maua mai ai. Whailo mai fōi e le tamaitai ngo ia Donna Weir o rona tamai ngo ia Alan Hamilton le sa iai lunga o le manua o le Canterbury o se tūlanga le manuia tele le whaatua na I pēr I mawhatianga o la tau sa haafia I le nei mata upu. O le tausanga lua afe luas fultasi na maliwai le tua ao le tamaitai le nei o le li nei o Alan Hamilton ona o le ngase o le kānesa ai tele whaafi tauli tau le soifua maloloina o lo whea ngai nei ma lea tamaitai e au fi ai le whaale tonu o le lawalo atoa malana wa ai. O le polkalame o whaata inga o mea tau wha niu ki lia ale malo falani I le tonu o le Pasifika na sui I le tausanga e awhi iwa se lau fitu wha e na ua whaia lea I lalo ole ele ai ua le toe whaapapa ina ni mea tau I lunga o le ea. Pei tai e o mai lava I le awhi iwa se lau iwa se fulu mana I tausanga I luma mai ia mai tawina pea le wha wau pea o whaata inga nei ale maa lo falani. Ia ai pei ona whaafonga mai e o mai lava I le taimi le nei
o loo adi mai pea wha awhi tauli tau le soifua malo loina, lea ua awhi ai whanau ma ai ngau Seila New Zealand, ia na malanga atu i Mururoa, mo le whaia o le te aloa ia ale malo e whaasanga i a whalani, maana mea tau wha niukilia e te tonu o le Pasifika. Ea ai usi mai pea le wha whonga. Ia, mai masala o le tātou tala whai ui le nei whao poponga o le tātou Paul Kalame le so. O se lipoti a le wales whaasara laua New Zealand i le so, tā ua mai ai le whaai longa ina lea o le aso soifua o le se lautau sanga o stasi o fita o lo o te toe mai le taimi o le tau o tele lona lua le lalolangi. O le neita mā, o le lii e suafa ia Eddie Chapman, ua atoa le lei le so ia le se lautau sanga o lona soifua. Mai ua whaamatalina o se mataatia mawae pe a manatu iai i lona luas fultasi o na tausanga na whaailonga a o tau fia whaapango tau taua o ia i to tonu o le atunuu o sia mani. Sa whaia whaapitoa se whaalo, ale fua wa lele New Zealand mo le nei ta maa matua o se lautau sanga o le soifua, e awala lea i le lele maa wala loifo se wa lele o le Air Force, i lunga e o le ai o Palmerston North i le so, e mai e hui ina sa whaatimu ma manu lu le tai awana le i la. Ai sa wa ia lava le nei ta maa matua o tu la i whafo lona whale, a o whaia le wha alo le wa lele le nei le tu aingo le T6C Texan, e wha alua lava o na lele maa wala loifo le wa lele i lunga o le whale o le li le nei o Chapman, o na so o lea ma le walesi ifo ia teia o le li pailate ngo ia Paul Stockley, e wha manuia ifo iai ia lona aso wha nau i le so. Wha alia mai e wha pea o le tamama tua le nei, Eddie Chapman, o se tangata na soifua ai Engelani, ia mai sa tau tua le fua wa lele le Royal Air Force, ia mai tele taimi na tau tua ai o ia i Europa i os wha inga e wha sanga ia sia mani. O Juni, o le tau sanga ia whiwa se lau wha wha, na whana ina i lalo e le fili le wa lele le tu ainga o le Lancaster, sa malanga ai o ia, ia ma pu ai e sia mani, ma tau fia i wha pango tā i le tonu o sia mani i mai na whatoa te tala mai ma whaasa o loto ina o ia whaatasi maisi fita ina uaola ia le tau tele ia matau e whaafo iai i la tau i Engelani. O le mai ai o le taua ina uaola le taua ia na malanga mai eile nei te ngata i New Zealand nei ia mai le ngata ina whai ai ngai ma whai poipoi nei ia ai o whape fo i ona nofo ma waisa i o mai a i le so ma whai aisa na whaato anga tele i le ai o Palmerston North. E le ngata i le whaaloalo whaapitoa le Air Force mo ia i lona asa soifua ai sa tā pena ina fo i lona au ainga se fia tele mo le lio Eddie Chapman i lana whaato anga i Palmerston North i le so ia e whaai longa ai lona asa whanau. Ia, masalo o le wha i ungal nao le tātou Paul Kalame nei fo i aso tālawhenga i fo i ma le tātou taimitasi ia ai wha moe ia toi muu fo i sisi wha apoponga i la le vai aso ia pe a tātou o dia i le lofa maleanga le lei o le tua ia ai mo ongo le loto tau i na manuia vaianga o le toe o le nei aso malo loi New Zealand ei
ia munu fo i le alo atu i le whae unga o le nei vai aso i le maru uma o le tātu tunu o ma le au whaafonga e ai mātou whaato whawha so i fu atu i le nei tu la. Ya ole na wa fa fo mai le tino i le fa ponga o le tato proklame o le lalolangi o nei ya pe ona tapene ina le fionga le wano ati lawa mo le fo i vayaso ya to mo fo le fa ponga o le tato proklame na te masani le tula tasi las friday vayaso fo ya pe a pu lo fo le tua ta to ilo to so fu ma so mata wola era le tua le si fonga le lo mua le o to e lua a to e 20 minuti o tale o le tula lua ya to e fa malo to e fa TALOFA tu nei taimi i lau whaafonga anga Samoa me se fo i lau mai moanga mai lungo tata wala ata ia i le vai ngole tautua le si fonga lau mua ia i le tata ofisa au tu lima se fulma tasi man Kevin Avenue polidua matango fia le tau pe on ta o le fionga la wano le nei fo yaso ia i matu nei Wellington mai se polidua ia ale la fa watu nei fa fia fianga nei ia matata mafuta pe la tata tautua se ia pa ia le tu lai lima ia i le fia na nei ia fa pe fo nei lungo la wala ya ole mo mawina foi ya pe ona ta ole fionga la wano le malanga mai le la to pitonu i apa hat e fai asi pisi a ole no fa pe a ai ole nga wa le somalo lo nei ya lo no winga la uta fa yo matanga ta foi le Wellington la vai le ta no atu ai ya e fa nga le asomalo lo ya ole ma nei ole ta no winga la wo e ta fa foi le yo ai mo ya sa fa foi mati munga le ya so ya i mato nei le nei vai ya so ya i mato nei Wellington ia a ole nei la so le somalo lo le i nei New Zealand ia le anta ole fionga on matua PCR a wala nei Wellington ia fa manatu le fo ia tu le te ole tasi ana nei ia le pe oni li patia mai fo i leo ia i nei fo i Wellington ia o loka nei le o ri to tolu ia no se fa la vita ta vale le tao na le la ia le la o ia mo vai fo le tao fia tu leo ia fai poloka wa Montinoa ia ole aso nei pe o fo ta o fionga la wano ya pe on fa dia en tanga luenga leo le a tele ai poloka i manga ala ya wa fo le pui ngor saunga le mu le fewa ia ia o tanga ta New Zealand nei ya so malo lo ya a ya la wa ve ma vai nga fo le fa tu o leo ta vale la wali ia ai ele tu ia ai fa la to fina ngal ia la o la ve tu i malta vale lista ngata le na feto ina leila ia le la uta fia nei ia le lope no e ta fa fao pe o fa nga taule le fo le so malo lo e ia o so na o le ato ta vale ia na la watu na polo kamele leo le tu lo ai fa fia poto se tu lo ia le la o le ai malta vale ia la o malo lo la o lo kan nei to no le sela le o ni to lu ia la uta fia o le wa to e ona minuti ona tale o le tu la lua le tautua le si fonga la mua mana fa fia fianga nei taimi ia ai malo lava le mafuta mai tato we va eva le so malo lo yo e ma pena te mafuta mai tonu ai ngale nei taimi ia tato we va la ia por kalame fa fia fianga ia mai lau ala leo le tasi ono tesi ma le tasi fa mo le si fonga le mua i Wellington TALOFA via skasua tai So we are
Savai, ua tupua e wa fiti fiti. Fiti fiti motu motu, ba asafua tua i uporu. Na o te wina, e ali i tae ai aina. Pale uporu tofia, pali uane ina fetalani. A ia e mana tua, o sa fotula vale pomai. Sa fai ole pina na ai tu uma ole ne pasa. O ai lama seta sina telia ina ole ava. O i TALOFA e ile atua amai uale mafai. Ole ali i ole i tu malana whana wa aami iai. Ua tofia no le mausau te le wahia i tomi e. Ua savai, ua na o te wina e ali i tae ai aina. Pale uporu tofia, pali uane ina fetalani. E mana tua, o sa fotula vale Polonga lo mafauatia o e la tele na matamali i wapa ia lava. Ona ole ponei ua paa i komai, lupe ole tafa. Ona ole nua nua, wa susuru mai i le itu o tala. A olona suapa, ole singa ona tonua i ava. Avanua na savai, ua tupua e wa fiti fiti. Fiti fiti motu motu, pa asafua tua i uporu. Na o te wina, e ali i tae ai aina. Pale uporu tofia, pali uane ina fetalani. A ia e mana tua, o sa fotula vale pomai. Ia e tali tonu, Samoa i lelei upu. Ole a ano atamali, ina tupua ma isi o ulupu.
walls in your home are subjected to a lot of wear and tear.
lo maru ya pupai ma le ngoka pa le fang ni so tia lo nupele sima mai Fefe, o letani
tele ia e fai tete nei e malebe Asua mai o le ta ai o le tanifa wa mata o na feai
Fa'o fa'atania Walangona ina lo'u pia pia Awa uata fa'atasia Watu lo'uloto atoa Oe olela Samoa Olo alofa mo oe Ele uma E tu mau pea se yo Le uma Oe mau Uatasi Olo o sila sila mai le langi le la le le oe o Samoa wanau nau ya ilo loto atoa olo ola malo malosi E moe e o I le oti Tu mau pea o I lo uanganga E o I le ngataanga Ua tu lo loto atoa Samoa Olo alofa mo oe Ele uma E tu mau pea se yo Ile unga Oe mau uatasi Olo sila mai Le langi Le la le le Oe O Samoa Wanau nau ya ilo loto Atoa Na oe Na oe Le la le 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 la le le Na oe
le la e o so mai o aina te tau i le sami e toi sua mai o ai e fa asino ngota o le masina o se mana lilo tau fia o fetu lo upolonga ua o vai vai ai muititi lo te tau mawhai sila upile tau mai se vai o te utu mai na se le ofa le sa o fia fia si matangi tatafe mai tiua le fili o le tino le asata amilo langona o le loto le tali o la tatalo lo upolonga ua o vai vai ai Titi, la ulota tau mawhai se la upile tau mai se vai o te utu mai a se le lofa le sa o fia fia tau taia e tu ina nau whaala vena te Ua toi a tamai le ui i sa tau mate Ua si i lo ulima toi whaulo ta ainga lo wha mangoni i tu mau te aia i ta lo upolonga ua ohu ai vai ai muititi lo uloto tau mawhai se la upile tau mai se vai o te utu mai na se le lofa le sa o fia fia ai
E toi whatalofa ato le whaupoponga o talafou ma le siufofongo le lau mua mo le nei vaenga o le aso. E tele sauninga na whaataunu uina i so se vaenga o New Zealand le vavea ana leila. O ni sauninga whaafetai ua o lia le aso tā ua o le matariki. O le autu o le matariki le nei tausanga, o le matariki ka inga hokia, pe ua whaaliliwina o le matariki calls you home. O le matariki o se vaitaimi ai le o se aso se tasi, pe ona tā ua e Dr. Rangi mā tā mua, e whaamanatu ma manatu ai i lato ua mali liu i tausanga ua tea, whaamanatu i nai fo i le tā ua o le sao tangata o lo soifua mai le taimi nei, e ala i whaafifianga ma le whaasoa i o tau mafa, ai mai se le vaava aianga i le lumanai ma fuafuanga mo tausanga o i luma. Ua whaamalolo le pulesili o le ofisa o puna o whaale natura, ona o lona sawa ino se tasi utamaita i whainga ruenga se furufitu tausanga e ala i ana whi autustusia i lunga o telefoni. O le ua whaamalolo e le o whaailoaina lona suafa na filifilia e avea ma pulesili o le ofisa o puna o whaale natura mo se tasi o whalinga o si mea i le lua whelua se fulu. O le masino se te mai le tausanga taluaina a matai o na whelafua i whi autustusia a le na pule ma le tamaita i whainga ruenga. Pe tai o le masino o ke topa, na amatai o na whaali se popolenga o le tamaitai i le ofisa o na o le talawhiangai o whi autustusia ua lafoina atu. O lo fina uina e le ali ipule lana mata upu i le ERA. E na te talitonu, e le talawhiangai le whaai unga na whaia e whaamalo loa ia mai i lana ngaluenga. I whaamaumaunga fau mai le matanga luenga o leo leo, na whaailoa ai e tusa ma le lua whaalawelawe o Ram Raids i le aso e tasi, na tula i mai i aso uma i totono le piliota e ono masina i le amatanga o le tausanga nei. E tusa ma le tolu se lau valu se fulu valu Ram Raids i totono o masina e tau mai i le whaaiunga o me, 5 se lau lua na whaamauina i totono New Zealand i le lua whelua lua. E whaase lau fitu se furu lua whale o loa na whaaleanga ina i oso whainga, na whaapipi ina i ai masini po e ata i le vai aso taluai. O le waweao na leila, na toi whaasilasila mai ai e le kamupani pasi a le New Zealand Bus i Aukilani, o le atoi awe i tua le solo te ina tu e whaia, ai o le a whaau malanga masani a pasi le aso, ina ua mai ai se fono na whaia whaatopetope i le vama le unio ave pasi, e winga i totongi o le au whainga ruenga. Ele i le wana whaailoa mai e le unio ave pasi, o le ala tau ufafua tumalanga i tangata whioa ai e au noa ma se tutongi, o le au wala lea e whaalia tuaili te te i le maulalo le si itanga o tutongi na o folata mai. O le i unga fono na whaia i le waweao na leila, o le ato e au i le ili nisi o whaamatalanga i se taimi o iluma. Ua whaasalaina se whai pisinisi malana au whainga luenga e toa lua i Northland. Sa la tau whaangai o ia ma whaia ni tusi folau se i ni whainga tau whaavalea e au fia i malai sene ave ta avale ma ID mo ma lo au whaatasi e whaatau watu i isi atu nu o le lalolangi. O lea vaenga na tūla i lumo le whaamasinonga whaavao mālo i whanganui le asona nafi, ma sa whaatau i whawhato New Zealand i lungo le ini taniti ID, ma tusi folau se i Amerika, Peritania, Kanata, Japani ma Ausitalia, pei ona reportia ele ofisa o tiute, e se fulu awheta la ua whaasalaina ile ali ipuli o le pisinisi a Anthony McNally, ma nofo wa aia i le tolu maasina, whaapea malana au whainga luenga e toa lua. E tusama le toa se laua li ima tamaita ai ilea o ngā musika i le University of Victoria, na tu ufatasia se konoseti i le awauliana nafi i le University, whaalia tuwailo la tau te e i le tele o ngā luenga whaia o ngā o le awha amuta. E tusa o le tasio vai tolu o whaia o ngā ilea o ngā musika, o le awha amalolo mai i ngā luenga, e au fia i tutonu o le lua se lau ono se fulu o ngā luenga, o le awaea mai le University. Na tautino ele malo i luma le whaamasinonga, lo lātou le muli ta ia o la lātou tu la fono o le suinga o le tau, na whaia i le masina o te se mataluai, a oia i lalo le taita inga a Jacinda Ardern, na molia e se vasenga o lo ia le malo, ina ua le muli ta ia tu unga o le tu la fono o le Zero Carbon Act. I se ngai o inga na whata i ai le whaamasinonga mo le taimi mua, na tautino mai ai le malo, o lo o sao le wasenga o lo ia, ma o se sasi lea i le malo, o le ata pena lo ia mo le swing o le tau, e toe vala au le mata upu i le masina au kuso. Na whaafetaia i le peristene o le wasenga o lo ia, Brown Carruthers le malo, mo le tautino ina o la lato sasi i lea mata upu.
Ua silio na vavele sawasawa o le siitia I lunga o tau mafa talu mai le afe iwa se lau valu fitu I New Zealand. E tasi te simaliono pasene na siitia I le tau mafa I le masino Yuni o se siitanga tele lea I se masina talu mai le amatanga o le tausanga. O le tau o fuala au aina ma fuala au faisua na siitia I le valu te sima le tasi pasene I a Yuni. E iwa te sima le lua pasene na siitia I le tau mafa I fale ainga. Ma le se fulu tasi pasene na siitia I a ano manufasi mai a. O le atoi whaafoi se tasi o iwi a Maori, se tasi o whanua na whaasau mo le whanua tanu I Rotorua, ma o le awhisosoani lea mo le whaungo whale I lea vaenga o le ai. Na whaalawi loa whaalawa I tele mai ele pule ngā nuu, e tolu te sima le 5 hektea o le whanua o le atoi whaafoi atu I le iwi. O se tasi o polo ke te le pule ngā nuu na amatalia I le lua afe lua tasi, e iwa afe fitu se lau se fulu fale e mo o mia le fausia ina I totonu o le isi tolu se fulu tausanga o lumanai. O le aso valu o au kuso e tapuni ai le whaatalatala noanga o lea mata upu. Ua fesilingi ai le toa tele o tangata nao o atu mo tonga fitinga I se tasi o fōma inifo I Aukilani, le mafua angana mawhai ai o na whaau na whaawhainga luenga ina se tasi o fōma inifo sa whaamalolo le tū mau. Sa whaamalolo mai le aso lua se fulutasi o mati le ali fōma I a Dr. Jacob Goldenberg mo se taimi le tū mau e le Total Health Dentistry I Ponsonby o na oni suenga. Peta ina whailoa le ti o New Zealand, sa whaau le au nanga a le fōma I totonu o le tolu masina taluai. E valu afe lua se lau fasfulu valu tā la le isi siti o se tonga fitinga na whaia e Goldenberg. O no afe fitu se lau tolu iwa tā la le isi siti, mo tonga fitinga e lua a Rao Jing. Peitai, e le I whaataun uina le isi tonga fitinga. Na whato a mawamun muliane e Jing o le fōma ai olo o whaamalolo. Na talo sanga Jing e toi whafoi atu lana tupe, peitai, e le Italia tu lava le fōma ai. I whafoatua New Zealand, na lave aina mai leo ni tamaiti se toa lua se fulu mai se tasi o nuu I Mexico. Sa whaapolonga ina e ala I le whaafainga luenga ina ta I se fulu lua I tū la I le aso. E whaatau savali ai o loa I le awala ma le matawhanga. O tamaitia mai le taitasi tausanga I le se fulu fitu tausanga le matutua. Sa fola I la tau na whaafainga luenga ina tamaiti. E tu ina atua lato tutongi tupe pe la fosa o fo I tupe o lato a inga pe a mai a o na whaatau o loa. A ina wa lato talosanga ina o lato tutongi sa whapea mai ua mai a o na la foina I o lato matua. Peitai, e le sao maolo o whai aisu e suenga pe wha maonia na lafo tupe I a inga o tamaiti, pe le ai. Na ave e sea mai tamaiti ma o lo oia I lalo o le vaava ainga a se tasi o ofiso le malo a o whaanga solo aisu e suenga. Na ripotia mai le TV tasi le tai awa na leila, le wha manu aliai o se tasi o tangata anu o New Zealand I Vancouver. E lua se furu valu tausanga o le ali I New Zealand, na afia o na ose o sofa inga na whaonga ai se tama I naifi se I tulou. O loo I le whale mai le alii, ma o loo whaia su e ngā leo I le na whaia nei ngā yoinga. Talafauia mai le si ufofongo le lau mua, manuia le whai ungo le vai aso, whaasoi fuaia. So I manuia lo tātua tunu I le nei fo I aso fau, ai ole whai unga fo I ole vai aso, tiu te mga luenga mwheau. Alo mio se whao pōponga o a tātou tala mai Samoa. O lo o iel whanau nangol komsena o tanga luenga o leo, awa pa aulongo I tino Filipo, e na iai se isi foi numera whao popo malo le malo e sili atu maleafe, e tā pena I mo le taringa malo a Samoa I le tausanga fau, e le fontanga te itai o malo le taupulenga leu suia mai Samoa. Whae loea ua pa au, e silia ma le ono se furu malo le malo na whaatauto ina le tausanga te nei, silia ma le wha se furu le tausanga nei, ai o lo mo o mia pese isi wha o pōponga, mo le wha moe le tausanga fau. E lima se furu ono atunu o le taupulenga o le a fono mai Samoa, e mai le atu Afrika, Caribbeane, Amerika, le atu Europa, Asia ma le Pasifika. Wa lua se fulma le ono le au whae o fontanga tanu mai tausanga na amatalia I le awhiva se lau fitu se fulma le tasi.
Mai tu whaasole ia tunu o le taupulenga mo le tailua tausanga. Rwanda le sa whai elefon tanga tarwe nei la asoso o i Samoa, mai na silia maleono afe le au sufono sa awai, e au fia i mawha urulunga o malo e lua se fulmaliva. O le tāpenanga le nei wha moe moe tā ua mo le atunu, o lo ngafa lea malimtanga luenga le waa i fafo a Samoa. O le lata ili tulai ono le waweawa na le la, ai alu eselo ma le wafo wa whaangote sa valalo se tasio waa a le ofiso whainga whaiva, ma le uta o pole whaalalatai a sa tāpena mai le lua vaiaso, ma le wha moe moe o le ātatau i ngā taiane o a fio anga e lua o whirifilia le mtanga luenga, a fio anga o whale whaama piula. O se tasi neo wha moe moe ngā le malo ma le ofiso whainga whaiva, e na ia maupea le i a mō whaangotanga whainga whaiva le atunu, e le ngata o i a makete atu i fafo a o le fonga tau mawhafoi o tātou lava tangata, e ala i le au whai whaiva le atunu. Le fionga le minista o whaato angam whainga whaiva, le fionga la auli le o tempola te Valfosia Schmidt, na ia toe whaamanatu le atunu o le tāwa tele o nei fua fuanga le malo, e manui ai tangata lau tele. Ia, o le whaamanboi le so ina ia whakipi ina nei me whainga luenga, o i lava le paia man mamalu o tātou atunu o ia ngai o ngā samia. A le o tātena le leifa o i moina o tātou tanga luenga ina ia baua, e tūlanga o whangotanga ina ia o whanga whakasi, ia ma whimo tau mai ia o ngā sami, mai o ngā sami. E mawhai eina maua ia ma whimo ta ese a wale, tau ngā ina lau whaiwhaiwa mo tau mawhitanga le tero. La son nafi sa Paki nai fo i mo tele sa la fai na tai vai ma le uenga ia makia fa mo boy la boleta a vai to te vai me la vai penga fa talanga ia o wa ngai mai le nei polo keti fa wau e fa ki na pe ata to por la lata ai mai ke fo tulanga o tato por ma mau e a dia i tato lia ma fa mo tala po tai au nei la mona le ngā whaatai, o tanga ruenga le FFA, tātou whaipaanga uma e le SPT, ai mai se i a tātou Palo Amerika, ma lātou uma lava o iai whanua moe o lo lātou sosoani mai i tātou tāpenanga uma nei. Ia, tātou se ia le rofo le tua i lo wale tau tai au nei. Ia leo ngato whatasi mai lātou o mai whatutua whapiina, Te talo atu le fionga le minista e nuu mawhio anga o lo te tau i nai neipo le whangota. E na i o lātu tau sia mawhaia, o na sa iei fo inisi o pole whangota sa whaalenga i nai nisi o tau sanga o mawhae, e nisi o le au whai whaiva. E se tasi o TALOFA le si ufonga le lo muole neva yaso, sa ta ua le swafo le fionga le minista. O lo i seine se fontanga whaatasi ma lau malanga na whilifilia lau whai whaiva ma lau whai whaato anga le atunu. Na ripotia lava i lalo whaamtalanga na tu ina mai stasio sui o le mtanga luenga, e malanga whaatasi le fionga le minista o whaatu angam whainga whaiva, mai lātou na whilifilia le fontanga i saina. O lo i eise moe mitinga le whaamasino le whaamasinonga whaai tu malo, le fionga leota Raymond Schuster, ina ia fausia se no whanga po Samoa, e whaapitoa le mo le toe ino soi whanga o televola aiti, lea o lo momoli atu pe luma le whaamasinoga e sori ngā tula whono. E ui o lo iei au unanga o lo whaatinoa lea fo i fuanga, peitai e nā o le whaatasi le vaiaso. O whaasalanga whaafalipui o lo tuina i tupulanga televou, wa maita wina le finangalo o leota, wa leo se fofo le leile mo lātou whaafita auli, e mo miai se no whanga mautu, e whaatino ai fuanga yaso uma, e toi fōfo aise soi whanga fōmo i lātou, anga i atu ilo lātou lumanai. Peitai e ui i ia moe mitinga, ai o le whaafita auli o le liailo se vaianga tupe whaatino ai fōfuanga i pei o nei e mo mia. O atunga lunga o le whaamsinonga le temile nei mo lianga o tupulanga televou, o loo anga i pei lunga le whitawa o whai o le lātou mo li atu mai le se fulu tausanga e o le se fulu maleon tausanga le mātutua. E whaamaumonga o le lua fe se fulma le valu, e toa se lau fitu se fulma le lima i lātou na mō lia. Lua fe se fulma liva, e se lau valu se fulma le lua. Lua fe lua se fulu,
sa le mautu whaamaunga o na o le whaama e o COVID. Lua whelua sefulmalitasi se lau 5 sefulmaliwha. Lua whelua sefulmalua se lau 7 sefulmaliva. O le tausanga nei mai a Januari le masino unifa to amavae e to a lua sefulmalivalu i lantou na whaamawina. E iei ni so whaala puputonga whaakerisiano o lo lantou apo ina tupulanga talavou. O tupulanga mai a onga teitasi ina ia una ia leo langa whaaleanganga e pui puia pe lavea ina mai ai lantou mai soli ngātu la whono. O le vai aso newa sai ni e le whionga le minista wa onga ta longa maanga nu, le whionga se ula yoane tu au. E whaipa anga ele malo sa Mobile Company le Samsung i New Zealand, e visoswani una ia i whana wa onga i mata upol whaasai e nisi, matematika, whateknolosi mal whainsinia. O le whainga pa anga o se tasi leo matati a wa au sia le mtanga luenga wa onga ta longa maanga nu, Mamas with a weak bladder, here's how to keep your poise. When one laugh or sneeze means your poise can lose its peak. With protection even leading period liners can't provide, Poise regular liners are 4 times drier. To put the pee back in its place, it takes Poise.
se te pa ia le tūlai lima I le afia nei ona mai ane o tātou si fonga le mua ia toi fa malo ma toi fa talofa tu nei taimu le tātou ulanga ia ina tu ulanga lo mafuta mai ia le tautua si fonga le mua ia mo le nei vaenga o le fiafi ia na umai atu I fol toi fa se Kalesia o Talavou ha o ngā sa ia ia lātou pōr kalame o nei aso ia o nisi fo ia fo ia lātou pōr kalame nā nei ia manuia la fo ia pōr kalame o le awhenga I mautou ia o ngā sa o Talavou e misi fo I maftanga ainga ia I le awhiawhia nā nei ia wha asola tu le aso atai ao ia ngai fo I to tele mata ta alonga whanau ia I kalapu ia pea o nei ai Wellington o tai ao semi-finals ia kalapu nei Wellington ia pe o le semi-finals o le ipu fuele le Jubilee Cup ia le la ta alo ai le au malosi Johnsonville e ta alo mare au malosi mai oi Oris ia Oriento Rongotai ia le na ai ta alo ia le numero tasi le taimi le nei ia le au Paramata lea matou I nei polirua le sipito atu leo polirua ia o le ta alo ia mare au Old Boys University ia pe le semi-final na tai ao ia ona su e role ia o le final le vaiaso lea lona winga e umata alonga kalapu le vaiaso lea ia su e le finals wa semi-finals tai ao ia e whaaftai tele lava TALOFA ia seka ia le lei tele ia alo e whaise mea ia tamaiti whaise mea ia tamaiti na e le fale ia ma foi le mafuta lei ma tamare ainga mafuta lei ma tamaiti so ia le felwa ila fiafi se full ton minute e nei le tu la e fa le tautua si fonga la mo fa fianga le taimi ia ma pokala me o le foi fatini o to si le fia foi as friday uma taimi ane o pokala me o le foi fatini ia fatini foi le e una foi no le aso malo lo nei ia e fatini e foi le e ila tau sa nga lulu nei aso ia ai mai se foi ia o fuanga sa fianga ele tatu tinu ia le ngata I New Zealand nei ia so se vai ngol lang ia tatu wo nei musika o le fiafi ia ma tatu tala no atu ila foi se ma ul fa no ma ul fa li fa pe te fa li o tsau in le tion nei le mo ai se le foi le intanga te fa li fa le kuko o le fiafi ia ma vala automaiti o mai fa le lotu ia pe a ona nei tale ono wa o le mala ma tu nei Wellington e pori dua ia ma lo lava fa te tele lava le mafuta mai ia ma mai mo mai ia I le vai ngol tatu to le tautua le si fonga le mua ia mo le nei fiafi
Na le was 5 minuto te anele tu la fa. Ia fa malo to le pasi la wa taxi la wa loli ma au ave fa me mo pensin. Fa malo to le tamata ia seka ia lupo. Michael. Berry. Mama loja ipasi uma fore moteles la faini e no ama. Tu now atuali wa tua. Ya paso lo nei sa fata. Ai ngal tai. Le tua anda. So no per tua masanga. Ya mai tu malo uma je ta tu what do. Ave pasi uma malo milo. Talofa tu si tina matua ya la wina si umangele talofa tina ya. Tatono lo mau pe oil so fu manuia. Talofa te atu ia le nei vai ngole fiafi mania foi vai ngole vai aso. Ya fa malo joy foi ave pasi malama Wellington. Paso lo nei sa fata. Ai ngal tai. Le tua anda. So no per tua masanga. Ya mai tu malo uma je ta tu what do. Ave pasi malo milo. Ore ave pasi o matua kuma o kusa o sa ili mutara taupa ase tu yo mai le di pase se popo mai do no kau au ka pe o al me o na no dala pa more al kusal oki ai le malanga usu ma ole o sai ole pia fusu oki ai le malanga boy ya o ko pe o ngi cowboy ba ma ka sala mo mai be fai mai o ke al shawai Sole de lagi. Oki ai le malanga usu, ma ole o sai, ole pia fusu. Oki ai le malanga boy, ya o kope o ngi cowboy. Baba ka sala mo mai, be fai mai o ke alu shawai. Diwa boy fa kale o sole de lagi. Apai kia o nga aba ole pa de ko kongi a kope a e o ko e ke bi fole tax ale a ko ka mu. Fa aba ba se ale a ku. O e wa ka si fa ma The Honda Outdoors pump range includes portable water pumps, stationary pumps, trash pumps, firefighting pumps, high pressure pumps and chemical pumps. It's a pumperama.
Shopping starts when James says, I'm vegan now. edit your order with New World Online. Shopping starts here. Ia I tonu a inga nei taimi, ia I lau le tio whaalongolongo le tasi ono, tesi ma le tasi whamo. Ia whape foi la tolo mai mo mai, ia I tātou whaafiafianga, ia mo le Facebook ma le YouTube. Tai tuai, The sun comes up, it's a new day dawn. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Come on, sing it out. Oh, bless the Lord, oh my oh, we'll sing like never before. Oh, my soul, I worship your holy name. Come on, sing that verse again. The sun comes up, it's a new day dawn. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh,
praise unending. 10,000 years and then forevermore. Come on, sing it again on that day. And on that day, the end draws near and my time has come. Yet still my soul will sing your praise unending. Come on, sing it out. 10,000 years and then Shop for whatever you want. Gem Visa gives you 6 months interest-free on all purchases $250 and over. Anywhere Visa is accepted worldwide. Let's. Gem. Apply today. You should know what's up more. Boy, the good thing. Bây giờ thì kia để đi đâu cái bài có mày. Ủa xỉu. Này, có mày. Wafa'alafulafua li'awu Wale shavaliai omalele Wafa'alulu mamanu wale chungama Ichunanawu Simak maupe analengonga iloloto Tamatai lau mata me alofa I marapesena ia so ia leo na leanga tātou ina ua toi luas fulona minute ia ona tāno leo le tūlai lima ia manea tole manea voi la lewa mai ia manea voi la lewa amata mai sunga ya Nikola Ulu ia tātou score le tālonga le ulpeleki ia male au Afrika Saute
ia i le aso ataiao ia ae fia wala au mai e fai mela uskoa sole ia ona e pe te comment mai foi lunga tātou Facebook o le ale skoa ta longa Afrika i saute ia male au le o peleki taiao ia ae fia wala au mai ai wala au mai tolu wala limo o fatasi ia e mana o foi tope mai lunga tātou Facebook ia la utali pe o le sunga ya Nikola ulu ia na ia telefoni na wa a o le songa fua ma tu ti toyola ia tu al tato por karamelea ia ona mai tau mai lea o po ile sa ola na skoa luas fulfitu ia le peleki ile se fulu malefitu Afrika sa sole ilongo fia tangata la kapi te Nikola vai skoa luas fulfitu tato le peleki le se fulfitu Afrika sauti ilongo fia tangata sa alu la kapi aso lai ele sau asiko ma na ia la talata sko ia ai o le faingo fo vai aso ia ona nei taiao le sa ia o le a fai poi foi ia nisi foi matu fatasia le sakramenta le fai ponga o ai lava le a fai poi taiao mo le taimi mua ia boy foi la alu na fa alu taiao o ai la alu na fa tolu ia manuia lava o to aso fia taiao i fai ponga ia fa manuia le tua ia inga fou ia ma ia fa vai le tua ma ia lofa lesi ma lofa uma ia inga tama inga le tama a lofa uma fo ia inga tene a vili ma inga tene Samoa ia lafo il tupe a vili ma tama inga Samoa lafo il tupe a wana inga tene por inga tama lafo tupe manuia inga fou wai lava le fa ipoi taiao ia po ai fo ini fa manatunga le so taiao anniversaries ia o limas futau sanga manuia lava ia aso fia le so taiao ai mai se ai la tau o le atu fa tasia le sakramenta pa ia o le fa ipoi ponga TALOFA tu si o fina sana rope malozis ia manuia fo nga luenga ia o le nei fo ia fiafi pe fa pe ona fa nga luenga fa pe ona malolo ia manuia la fo ile fiafi ia le pesel nei ia e o lo fatu ai mo ila tau ia o le a fa ipoipo ia taiao manuia lava ia o to waso fia wa fa la fua le aru le chavalier o ma le wa fa lu mamanu le chungamba le chunanau se mai maupe ana lengona iloloto ma se e ofu lo ofu se e tofu longa e ma faina se e se vai tosho e vai lengongo sa fe mai una vai se tavi esse a tua ima ma tu watu e se manu ilo fatu lava ile wa fa mangalo atu ele todo i fa alu tama fasi manu Let's go for if I lose, I'm a fast man.
tasi e fo i le kangi le alofa ua monge le mangmalo ai le fili shungai ua la balea se uma whakawhea alo e o whaiwa puka ua iso se mea Tafe mai, una vai Se tafi e se atu ai mau Matu atu o e ai Te manu manu i lo fatu Ua lava i le Wa o fa manu atu E le tofo i fa alua tama fasi mai For visible results after first use, try new Nivea Cellular Lift Expert with Bioretinol Alternative. Slow down, flavor up with the new Starbucks flavored coffees with your Nespresso machine.
Samoa, my New Zealand.
fianga ma si ufonga mali lo pese le puni ala va ya ma pese mana na o fa lupe ele na umati ina ua toe 2 minute ya ona talo leo le tu la lima ya Samoa le tu pele ya o mai ala tatu tu le ya so muli atu le nga fa tele ya e tu sai o la utou mafuta mai e ala le tu si ufonga la mua ya ele ngata le ya so e me si fo o ne ba ya so ato le o fa wina mo manuia ya ona lo tau no fo talo pea ya mana tua me pele tatu tu ya tu talo sanga ya ele manatu sa fa mali ina ya tu finangalo ya ala i polklame ma la unanga le sifonga la mua i Wellington ya mo ne fo i yaso ya ai pangalea ya ila fo isasi la fa inga luenga ya ala i le ngata i polklame ya o upu fo ya mangangana fo ya ma tu te fa malu watu a wasala le ngana ia malu ave fale o tau finangalo stau tua foi wala fale wa wala fa ngaluenga ia ma tau te matua atu ia i lau to fa tupu fa tamali e manga lo ise fale tonu la fa ngaluenga ia manuia lava le anga ia tu fa ingola va yaso ma fu fuanga la fenga yeli tatu o tenu ma la fa fonga atala so i fu ile so fu le va yaso fo tatu to e felo ia ilungo pe unga ngalo le le tau tu se fonga la mu le tu la fitu le so fu ya mai le taimi mai le fionga le pule ma fa nga luenga ma to te alo fa tele mo tatu tino ya ma to fa tu mo le taimi manuia lava le fa unga le va yaso so i fu ya